Pakai nang bou nahi. Hichan kalhun theina. Ala hi piang pha hi background na, na sen. Piang pha. Jong le. Vai kun ding hi pute vin. Tarik nikho na ti piu. Tarik 13 na ti piu hi ho vai kun ding chu tuni hi. U le nao. Chengse. Alou thei lou cheng. Chi ko khom uva. Tulai chi diu hin. Jing le tu chao. U le nao cheng u. Jing a kim ding hi ve. Tuna hi alou thei lou a. Ipu ipa custom i ga tho diu ahi. Ipu diu, ikhum diu jouse chu tulai ho hon ibol diu. Jing le hin. Ipi jong le amaho vaisah dungjuia chu. Ichon diu ahi chun. Tua hi vaikun ni hi diu chun. Ipi jong le. Vaikun kun uva. Taona ikiman uva, ivaikun diu ahi chun. Khula chu abepa le atubulpa kin ngai hin. Alou thei lou seibe ding, ibe ding um le, insung min iseibe diu hin. Abepa thu ngai nei bou ve. Jouse hin a. Abepa na hin gona, na jouse chu, abepa hin sah sah chu isah diu. Lungkimna jong inei soh kei diu, lungkim louna jong inei soh kei diu. Abepan agon dungjuia chu ichon diu hin. Kei upa, kei naopa, khuti khuta, kei len, aneo heti athum lou. Bepa kin ahi a chu. Ta, amaho in lhun uva pat a chu, bepan phat ahin tol dungjuia chu, eihon asei thei chan isei diu ahi a chu. Tua hi, ivaikun kun uva chu, kin neo khat highlight kahin bol thu ahin. Ipi jong le, ivaikunna diuva chu, eiho lah a, lhasam dih dih jong le, eiho ikhailhah nau, inu ding kin taona man ding, mei jouse a, iche diu. Khulang le, abepa uvin ahin gon dungjuia chu, ichal diu ahi. U le nao, lungnop mo neng nei lou diu, alhing le le, aval e ti neng um lou le. Abepa u le atubulpa kin hi, tu chunga hi. Kana sei ding ana. Abepa un ahin sei a, ahoulim a, apo cheng aso a, kal a eiho, phat in piu le eiho idin le khat hin. Aman, asei jouse chu abepa khut a hi bou ve. Ibepa u chu. Ibepa u na. Ibepa u khut a hi. Hia chu. U Thangboi jong, kei mi upa hi kahi tina um talou. Kei jong mi upa kahi tina um talou. U Seingam jong um talou. Ipa uvin jong kei mi upa kahi tina um talou. Upa u Sei jong kei mi upa kahi tina um talou. Ahivangin aman jong hethem nan tin. Kal a introduce a nang pi jong le, ibepa uvin hethem hi jong le, U Thangboi ahin pe am, koi ahin pe am na. Va chu, mei jouse chu. Aman ahin pe pe a chu, eiho ichal diu ahi. Tu chunga hi, ibepa u na hi. Mei jouse chu na. Hia chu, kin kan highlight neo khat, ivaikun koma, houlim neo khat kahin bol hin tin. Ipi jong le, ipoh ding ichoi diu jouse u chu. Ive uvin, eihon, akim e ti thu hin, iputen isanpi lou thu, thil chu ahi. Alen e aneo e ti thil chu ahi. Ahivang eihon, neilou te, ngalou ten ikihon nau chu. Ikihon dungjui uva chu, isouvin ive uvin. Akim e ti thu hin na. Hijongle, ipi jongle, khulanga chu ibepa uvin. Pute mai uva chu an tah lang jou kei ding. Uva chu alhinlelna, alhahsamna, pute ho khut a mai bou ve, eiho chun. Inei kham kham uva ipoh thu hin, amahon, kasang e, kasang poi ti jong chu amaho khut a bou ve. Ima jouse chu. Ipi jongle. Jong jong kitou khom tauvin, ipi pau jong. Ima jouse sei ding jong. Abol ding, atoh ding jouse igongpi tauve. Ama khut a bou ve. Tun lha chu. Ipi jongle. Tun, ivaikun kun uvin. Eiho lah dinga, ikikhai nau, i u nu. Lhasam didi jongle, i u nu ni tin in, taona in man tin, thil poh diu, ichoi diu, jouse chu, ipoh uva, ipute khut a, igalut diu ahi chun, ipi jongle, tua hi, i u nu in, lhasam didi jongle, aneo e, aneo ne ti jong umlou ding, ate akhang e, am ne ti jong iti lou ding, eiho kikhaina, i u nu ni tin, taona in man ding, khulang le, ipate ho an pi jongle, aphat dungjuia chu, ipi apau na pi a chu, sa ding hi. Neo kan a highlight kan bol hin tin. Bol khel toh khel um jongle, kingaidam un tin. Ibol itoh jouse u chu. Eiho insunga hi ti chu. Ibon che kei uva. Ikilah diu va chu. Avel a kasei lou nom e. Tun, i u nu in, taona man le, ipoh ding chang ikipoh uva, ivaikun dungjuia. Chabial, umbial, ikipoh uva, iche diu ahi. Ti chu, kan sei lou nom e. Chu, keima pha iche hin tin, i u nu in taona man le, poh ding, ichoi diu, ikhai diu ho jouse chu, ikichoi uva, ipute u koma iche diu ahitai. Ti chu, kavaikun koma kasei lou ahi. Keima lhasam pen hijongle, iphat ho le, eiho jouseu, ichingtup pau Pathen koma taona, eiho jouse dingin hin nei inge katin, eiho jouse hung kigin taute. Lungsetna le ngailutna dimset, kikhel ti neilou hing jing ka Pathen. Nalungsetna iti kidan hitam Pakai, kalennau vannoi leiset hi. Boina le hahsatna, lungdon lungkhamna, tampi aumin hijongle. Hicheho jouse lah hin Pakai, ka insung uva kakivaihom nau. Ahiloule Pakai, katoh diu, katham diu, kabol diu ho. Ijakai ima jouse, gongdoh thei a eikoi u ka Pathen, nangma nahi jeh in, namin thangvahna koma kipa thu kasei nahi. Amen. Loupi ka Pathen, hing jing nachate ho hin hitin le phat jouse a. Nangma panpina ngai kahi jeh uvin, tunin jong Pakai, kaputeu in lam jona, kingailutna ho, ka custom te ho tho ding kahi jeh uvin. Kakisuh molphouna thei u, ahiloule, kakisuh jumna thei u. Alang alanga, ima jouse chu, chuho jouse chu nangin neiven doh peh uva. Kilungsetna le kingailutna ho, kipah thanom a, kakihoulim thei uva. Kaphatpi ho jouse kachai theina diu le, kache theina diu. Phat pha kamu theina diuva nangin phattheiboh dingin jong nahenga kataovin ahi. Lhasam lhinglel kahiuvin Pakai, hijongle kalhahsam nau, kalhinlel nauva. Pang jing nangma nahi jeh in tunin jong keiho jouse dingin Pakai. Hung pang kit in tin jong kataovin ahi. Go Pathen, hing jing, nachate ho hi. Bel ding neilou, nangma bel kahi jeh uvin Pakai. Tu kakipatdoh ding kon uvin jong napanpina le nakithopina ngaicha a, ka insung uva, kaboncha keiva thakhel a. Nahenga kataona hin kakhelna neingaidam a, kathum phattheiboh dingin hatchungnung ka Pakai Jesu min nahenga kataovin ahi. Amen. Witness nu. Hun hi la mi ve la ka ngam na vang, na thi na ka la du. Riang la ve shong de ki. Ka tu nu ka yo nu ye. Phat pat da langa chu introduction program chu na. Ken kan het soh lou dia nang kan share na kiging o. Amin na hai um khat. Nang pa ma mo wa hin he po ka ti. Na pa na ding nu ko nan hai kha ram ko. Manipur a mo si si wan si khen ve. Chu be pa. So so ni chu. Ti chi na ta, switch off, switch off, kitia. Camera ka pa tu la pa. Ka ti ya tu han tu. Ka ti ya han jao da. Stand ko kala. Hoilai to ding hi vale. Hilang to ding hi vale. Khat vei hung in o. Ei kat mama vin ti. Nei. Nei. Namu am? Oh, na wa se le. Kimchan. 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 Kelvin solo. Ha? Pamtah in, tute ho, pute ho, pute insunga, insung lut thei a, eikoi u tobang damna eipeh uva, Pau Pathen chu amasapen in thangvahna sangpen kahin pe in. Amen. Chujongle pute lang ho jouse, mi jong kahesoh in, nangho jouse, kangailut nau le kajanau, Pakai min in salam kahin pe. Hi Senpu in, dia nei nailou jeh a chu upa Thangboi toh kibe kahi hon in na. Ipi jongle ijakai hi Pathen houcheh hi jeh uva phat ho in patna diuva hin Pathen panpina thu mupi china dinga chun keiho langa kapaneo hung jao da man. Pa henga panpina thu khat nei, kila ban le phat chu, ana chal hale. Taona hin mang e. Vo loupi pen hingjing ka Pa theng, ka Pathen, na mi lungsetna, na ngailutna tuni chan gei hin ka chang uvin. Nangman leiset chunga nu le pa kicheng dinga na nasem te ho, tuni nikho hin ka chapa Senpu le chanu Nganga kichenna chungchanga pute ho koma vaikon thei le vaihung thei a nei koi a, kilimsah to thei a nei koi uva, pute ho insunga aphat bul tah ka din thei jeh uvin na koma kipa thu seina min kahin thangvah in ahi. Hingjing ka Pathen, tuni lah hin vannoi leiset a mihem hijat lah hin ama ama custom ana um in, ahinla keiho Kuki chate a dinga kingailutna custom hitabang chonpha nei koipeh jeh in jong na min loupi kahin thangvah in ahi. Hingjing ka Pathen, tuni lah hi ka custom dungjui uva ka vaikonna ho hin seilha ding kahiuvin, hin sollha ding kahiuvin. Hichea hi mihem lunggel le mihem ngaito a ka kah lah a Satan natoh thilbol theina ho toh nei chom kha uvin lang, nangman ka sei ding ka sah ding ho jouse hi nangma min loupina ahung hi a, keiho kikah a kingailutna hung pan joh theina ding ka lah uva nangma hung lha ding nangma kahin kouvin ahi. Ka kisuhkhom teng khat u Pa, tute hina jal in chati kahin kisem uvin. Hiche chati hi tuina na suhtheng sa hi henlang hijongle Pa, mihem khat tham ajao jeh in atheng lou ijat ham khat um ding ahi. Chu jouse mu thei louna lhagao khat a nei suhtheng peh uva, adon ho jouse a dinga tahsa adam theina, damnouna hung pan a, kingailutna cha hung pan joh theina dingin nangman phatthei nei bohpeh uvin na koma ka taovin ahi. Ka phat u hi apat apat ajona chan geiya na lhagao in nei dinpi ding ngaicha in, na suhhat lou ka taona lungsetna phatthei bohpeh dingin ka Pakai deitah Nazareth Jesu mina ka hung tao ahi. Amen. Masang jep ma chun, keiho jong hi, pute in a kalson ding dan hi kana kihoukhom uvin vei khat hi. Tuni nikhoa kalson ding pa ka kihoukhom u. Kei jong chu danpi langa lou ka vat le, gal gam kihi chun lou mun khat beh kivat lou le, thei lou ding ahi a chu. Tuni nikho hi, tun kal a chu kan dal ahi. Amun aphat tah hung lhung thei in kei jong, mi mang le mi thei jong leng, seithei le seimo jong leng, ka bepa a dinga chu Thangboi a dinga ka be kahi a chu, Sianpu a dinga chu, a upa a len pen pa Thangboi bepa kahi a chu, kahung ngai in, pute ho jong. Kipa um lheh in nangho jong, nana damsel uvin, dammo leisetna, thei tampi um jong le. Chuho jouse toh Pathen in eichon khan uva, tun lha khat kho thu suh thei dinga, um jeh uvin avel lang Pathen kathangvah kit in. Tun lha hin thusei them jong kahi pon, tampi hin sei jong leng kasei, kahin sei chap che mai thei hin tunia pute in a, kahung kalson nau, kahung kigin nau kichu le, pute a, angsunga, kum dinga, kahung kigot nau, kahin kigot ho chu hin phone doh in kating tubul pan aban ban hin la tin na. Aban a sei thei um nalai a jong le. Aban a um. Chu chu hin veng katin. Langa pute langa, dal khat koi in koi thei u le. Dah hian in, Amasa na. Amasa na. Tunia hi kan pu pute anga, pute masanga, in bo tia kan pu le dah khat ke hin a dah chun la kan pu lu pu hin, bial kang khat kan pu chu tu pu pan. Abana hi Shiva na, hi ti de hi Shiva ti de ham na. Shiva. Shiva ham na. Aban pen le Silmei khaya ding hin, Kipi chang na, kipi chang khat hi kan ti. Achutah le, maichang a ding hin pute anga hin. Kum ding hin, asum a hin dangka 50,000. Hicheng hi, pute hon, pute jana a, kachanu, kanunu, kangailut nu vetsahna pute jana dol a, hicheng hi, kahin boh thei sunu chu hin tin, pute kipan dol a nei sanpeh diu ham ti chu le, pute khutna hung tan tin na. Tun lha a, kahung kigot nau, Mankhum thudol kiti le na numei custom thudol a. Kahung kon nau, kahung kigot nau chu hicheng hi ahin. Hijongle hiche program hi kata, ahung kichai pi ngai le hin kin khat jong kanei lou nalai uvin na. Chuchu tun kikop le chun nom thei pu keiho le keiho le koma. Keiho le keiho phat kahung kipe kha u jongle, puten nei het thim uva. Avel a kahung tao masat hi. Hichan chu, kahung kalson nau. Kahung houlimna mo mo tang kihoulim jongle, hichan chu kahung houlim. Abana hi, ute ho, le pate ho jong amu soso uvin, kanu te ho jong amu soso uvin. Seinom sahnom mo nei um ahile, phat chom khat keiho kipe kati. Tuni, tuni khu a, Pathen in hitabang phat pha eipeh uva, keiho jong pute anga, masan be pan sel na hijongle, tahsa dama kanu teu, chutah le ka u teu, ka nao te ho toh, pute anga vaikun thei a kahung um uva. Tuni la tah jong hitabanga kivaisah thei a, eikoi pau Pathen masapen ka masan, chule kahung houlim masan in, chu jouse ngailutna jal a, in lamto pute amasapen in ngailutna salam kahin pe e. Kei hi Senpu a dingin apa neo kahitan, Thangboi te ho a dingin. Insunga hin tu le tu hin pa akiti le, ikeng lang Songjalang hun ka u pa neo amin. Ama khu le kei hi pa hina dinmun chu kahung hi tauvin. Hichea amaho jouse hi chate ho ahung hi tauvin. Ahinla, apung kaidoh lou hin, iphung sung uva, kaphung sung uva, ka u teu kiti hen lang hile, keiho a dinga kakingainau, ka u nu, ka upa um tapon, ka u nu apuipi pen chi, ni ho te lou hi. Hichun, ei u phat jongle, Thangboi in phongdoh nauvin tin. Chate hi hiche khu mun a hin aneo lai uva pat in ingaito ahile, hitabang hin khu mun veng mun hin sat uvin tin, hitin hung incheng uvin te ti hi ana kitahsan lou ahin. Apa hin mathim tah in adalhau in ahile, kachate ho hi inchen ding jeh hin, inchen ngailutna jeh hin, phailung phaivai a Thangboi hin anaote ho hin hoi hoi hi nasatah in, Meitei lah kom lang, asun ajan hin, inchen hin ngailutna jal hin ana lhei pi ne. Tuhin, hiche masang asun, hiche ka u Somthang le ka u Hatkhoneng hi, tuhin ka u hi adam nalai. Amani hi ahung kichen lhon a pat hin Pathen in ahe lhon in, Pathen a nasatah in, khorang houbung chu amani mopohna ana um, Pathen a nasatah ana kipe lhon a. Ahinla athi chan gei in jong Pathen sumil lou hel a ana umna chu, Pathen phattheibohna chu tuhin chate ho chunga ahung kilhon in ahile, hiche in um ta hijongle, ama jeh jal in Pathen kahin thangvah in, kachate chunga kipa thu kahin sei e, pute masanga. Hiche jeh hin, tuni nikho hin kangaito ahile, masang hinkho chun ana kimang hen lang le, hitabang khat bang hi kahin tho jou lou ding ahi. Ahinla tuhin khamkham in Pathen phattheibohna ahung chang uvin, dam lele in inchen ahin kisem uvin, inchen masa ahung um uvin ahile, tuhin pute ho masanga ding thei, um thei in kahung um uvin. Hiche jong hin Pathen kahin thangvah in. Hinla tuni nikho hin atam e alhom e neitipi hih uvin pute. Kamitmo nau jong tampi ana um inte, kachate chunga hin. Chujongle, nalunghan nau jong tampi ana um inte. Asei khel u, abol khel u jong tampi ana um inte. Ahinla, nachau nangailut jal uvin, kei cha jong ngailutna chun ana pang tha in. Hijeh chun tuni chan gei hin, tehse, kichem chem a kijom jom ti chu ina um uvin. Ahile, nangho ngailut jeh jal in tuni nikho hin, hitabang chan te ho hi hung kichang. Hijeh chun, pute ho, atam alhom jong neitipi hih uvin, kahin puhna chung uva neilunglhai uvin lang, neikipapi uvin lang, tiuvin ti hi, chomcha kahung houlim ahin. Hijeh chun, abul abal hung kisei hen lang hile, nangho keiho koma, naphunggui u, nachanggui u, suna hung nei um neiti kha uvin ati. Hiti chu hilou in, kan chu, kan kai goma hung um kahi. Hijeh chun, Thing lang, i lang jong le, chi ni ma mai jong le, i houlim nan tin tuni, ni lha a, chomcha, ka houlimna, ni pa khat hina, ka houlimna, sei hi lam mai, ngai, ti mai tin, chomcha ka houlimna chu chan chu ta te. Pute ho masanga, pute lam hung kalsong ho, kun chu tu lam, nei het nom ding na. Hiche ken long keiho insung hi, insung cha ka mu le ka hetsa, mi ngol ho te si le ka hetsa, chan ka het la na. Ka het lou um hi chun ka bepa Thangboi in jo. Keiho lang hi introduce in bol. Pute anga phondoh kha in nei le. Chu pa ka la kan ti. Kipa umin, hitabang phat hi, mi tamtah in amu nom a, mu theilou mi tampi aume ti hi ihe ve tunin jong. Atisa ga kisei kati henlang hile. Khatvei jong chu gal lai chun khatte hin ki-inlutna achenauva. Ichan gei khat atoh uvin na. Lamkah a thina manna ichan gei khat atoh uvin. Chong chu ihe soh kei uvin na. Ahinla, Pathen lungset jal in. Tuni hin. Phat sot tahpi in atoh mo. Henga le Senpu chungchanga, henga kisatha ding ti hi, ikineppi u na, itup u, eihon jong. Iti seidam, ikineppi dan dan u chu kati na. Keima, kei ji, man khum ding adang dang ho hilouvin. Henga le Senpu sa kitha ding hi, kihoi u siong ka nga la lou na. Ahinla, pate hon jong, angailut jiu chun, ana gong uvin ahile, phat chu ana kilem lem pon na. Ana kilem thei hin ahile, tu chung han gal lai tah in, min thi le man atoh lai tah in, eiho insunga tuni lha a. Hitabang khankho tho thei a in jiuvin, amasa penpen Pa Pathen ka thangvah in, chukit le, pute langa, nupate langa, bepa nahin, chukit le, insung mite ho jouse nahiuvin, chule, insung upate ho nahiuvin, abonchauva tun lha, hung kim ding la hung uva, hitabang kin, ibol thei jiuvin jong, Pathen ka thangvah in, nabonchauva chunga kipa thu kaseiyin, chukit le, ami chanchin chibai ni kiboh hijongle, amasapen ka janau salam kan bol ding na. Kei jong chu thusei them jong kahi pon hijongle, tunia, ajou phat le introduce jong chu khat hikit tan tin na. Tun lha chu insung mi upa hina dol a, kasei nom chu ahile. Henge. Nanghon neiteppi ho, sum le pai hihen lang, ahinla hi le da, adu da, hijongle na. Tampi chu ana um nante hijongle. Akilem theilou, keiho jong kagel uvin, ahinla akilem theilou chet chet um jeh chun. Hia chu, alou thei, kajo kham kham uva chu na. Custom chu kahin tho uva. Kisan gei hi kajo kham kham u chu kahin kipoh u hin tin chi hi. Hia hin ahoi e, ahoi poi, neiteppi hih uvin lang. Chi ngailut jal a kahin bol u hin, ngailut jal neisanpeh uvin ti toh. Pute lam koma na, kahung taona hikit in tin. Isei a le chun aumna chu tampi jong kipo nom in ahi. Na, ahoi hoi jong akibol nom in hijongle. Neilou, hahsat jeh jong chu, chan gei khat pute lunglhai louna kabol khah jong um maithei hi. Hijongle, chu, keihon jong kabol nom uvin, nahon neibolsah nom uvin hijongle. Kajo lou, ana um khah tah hijongle. Hichu chungchang a ding chun ngaidam kathum masa in na. Ahi, athupi pen a chu, ikingailut u, ikilungset u, ikingailut hi, chi hi sum le pai a, man khi le da ahilou le sum le sel a choh theilou na, ngailutna joh hi, athupi pen e ti ho chu, kaseidoh nom hin tin chukit le, nei ngailut nau hi, tun chan geiya natu nachate ho ngailut tah a nabol ho ding hin, hiche hi aman tam e, man tam tah in kala uve ti jong kakipah thu kahin seidoh in tin. Tuni lha a hung kalsong nute ho hi, aban ban in tun introduction bol. Amasapen in, henu nang. Ding ding. Ama hi hile ka u, che keiho jouse phung uva dinga ka upa te na. Keiho phung jouse, keiho insunga dinga na. Family form i sao ho jouse na ka upa te na. Chi Maphou dam haosapi ahin na. Lha a hilai kina hung da thei jin, hung da thei jin. Ama chunga jong Pathen kathangvah in ahi. Amin che le Nu Themcha, Nu Kho ahi. Abanin, Ko Nengtin. Ama hi, Ko Nu Nengtin, ama hi Kung Fu Master. Ama hi Ko Nu hi, kisonpi tah kani u na. Tua na jong sei tu, an keiho insunga dinga Lupheng laiya Sansong, Lupheng jouse ahipon na. Keiho Sansong sunga dinga na. Ka u nu, ka u pau chu um tapon. Keiho kakingainau. Ka u nu chu ama ahin na. Okay. Tin ahin na. Henu nang hung ding to. Chule, adang dang u chu khat tan tin kei le Senpu Pinna, Pinna mopa na, Pinna kanu ahin, cha pasal nga le numei ni anei na. So, kanu tuna henga tepi chu hi e. Tun, henu nang hung ding to kino. Ka pate hi pasal thum ahiuvin, pasal thum lah a alen pen pa kanu len, ka pa len loinu na, kanu len pen u hi. Amin chu Deingai, Deingai hi. Tun, Titing nang ding to kina. Ama hi, ding ko man tau. Ding ko man. Amani hi. Chi ka pa len u. Chi ka pa len pen ban uva, ka pa chunga ani channa, ka pa len chapa atah pen le, amounu, khat hi Chinkhoting ahin, khat hi Lhunthang ahin na. Chi keiho dinga tua hi, ka upa u ahi thotho in na. Na chu, ka upa pen chu, ajo khat hung ding doh nan tin na. Ama Lhunthang hin, chi, ka pa ani channa, achapa le amounu ahi e. Tun, abana, boinu. Boinu le boi na. Ama hi, tuna Senpu le henga na. Minpi, Senpu Pinpi, kei noiya chat. Pa le aloinu, Lalboi le Boinu. Amani hi, kei noiya chat, ka nao. Kei toh kisang chat. Pa ahin, abana aloinu ahin na. Abanin, ko din to asa da di tam ba. Mounu ka ve. Tin, sen nang toh hung din pha pe pe din. Tua hi, tunia, hung uva, Khanku custom hung honau hi, ka naonu, ka deipen u, na. Keiho insunga dinga jong, seidam, tulai khang ni se social worker hi na ma. Ka va hi na. Tu mo, ima, ama le amani hin na. Seidam, mi la, ngi se la alu, ahi hon na ma. Kiboi mama le amani hi. Ti a seicham le amani hi chan geiya, milai te ni na. Amani ahin, tuni mounu le mopa ahin, tunia, pate jouse le, pute jouse ho, pute, nute ho jouse in kaikhom man chu amani ahi ti chu na. Sei doh nom hin tin, pa e. Amin hon na sei di lo. Senpu le Henga. So, chu na le lo chu. Ajipa chu Senpu hi. Aloinu hi, Henga hi. Ahile, abanin. Lal, cha, cha, cha. Chi ka paneo pen u na. Ka paneo pen u, achapa, atah pen ahi na. Min Haolal ahi na. Abanin, apostle ni to pen u. Chi hi ka palin ahi kit in, ka palin tile, ka pa toh pengkhom chet chu ahipon na. Ka palin chapa atah pen ahi na. Amin Pausei ahi e. Tuhin, relief camp a aum e. Ama hi, khu hi, mei khu. Chu khu dang a pan a na. Aban tun, U Sei nahung ding to. Ama hi, ka palin leu a, palin leu pa, Pausei, anaonu na. Ji, ka palin nu mama ahin na. Ka palin nu, Cha omnu chu. Naonu, leu a cha hin omnu chu. Cha hin omnu chu Vahphai ahin amin jong na. Ama loinu, ama loipa hin, ama hi, Senpu tubul ahin na. Senpu tubul. Ani. Tu chunga kei bepa le Senpu tubul kan mat khom a. Na, amin Thangsei Lungdim ahi e. Tun, abanin, asei diu chu ama le ama introduce hung kibol tan na. Ama hi tu le tu hin pa hi, pa chu um sao sao na hijongle, pa tia ka kou thei u a, ka paneo chapa Haolal pa le na, ka pa Seithang le, hiche ka pa te ka, tua um chan ho na, ka pa Seithang, ka pa chate lah a na, ama hi atah pen, pa amin Chomsei ahi e, Chomsei Lupheng. Tun, abe hung ding to, tua hi. Abe pa hi, Let Khulal Khongsai ahin na. Ama hi, langkhat a sei ding chun, ka pu pa hi na. Ka pu pa chu ka nu Khongsai ahi chun na. Khongsai, ama hi ka nu hi Heni tin. Ama nu chu, mi sao mama hi kit in na. Ama jong Hepu ti, kei jong Hepu kati ding. Hepu ti le Hepu kati ding, Bhai ti le Bhai kati ding. Katu ti le Katu kati ding. Kei hi, ka reng hon hi kibang chet. Bhai ti le Bhai, ka be ti le ka be. Katu ti le, Katu. Hepu ti le, Hepu. Tia chu, ka neo pan a school kai khom kai hon ja chu na. A chu, Bhai ni, kimo be ta te, kati hon a na. Ngailu tah kahung kibe hon, ka be pa le kula na. Keima chu le. Keima chu le ne ko ke tam chu a Senpu pen pi la dinga tah pen pa, a u pa na. Insung. Okay. Hung sei ngam hung ding ta tro. As, ka mu lo, kho ta me to sa ni. Ama hi. Keiho la a dinga. Ka pa te la yo, ka nu le kan do sa tan na. In, ka palin chapa, atah pen na, ama hi chapa chang khat ahin, ama hi tu le tua hi keiho dinga ka u pa. Ahi ta jou a kan din doh sa ho jouse, dinga hung chu, ka nao keiho jouse na. Keiho jouse a dinga ka u pa. Ka u pa hi, ama hin, tua hi gollhang thah lih nalai hin. Pute hon lung nagel thei uva ahile ama ding jong hi neo khat gel thei uvin lang. Ama hi, ka u pa, ka u Seingam ahi na. Seingam. Chan chu tan tin kyo, kha tua introduce bol nauva, sei khel sei uva, ama le kingaidam u tin, isei kha ho, katin, katin bol tan. Ka kang kiphong nai lou. Ka mu lou. Chi vai le, chi, ka loinu, kei loinu he, kei loinu, ka loinu, ka loinu. Ama hi ka kang ahi na. Jouse amin tah chu Tinkholing ahi, jousen ka kang ka he na. Keima, kei loinu ahi. Tua, Dehel pai hausa pi he. Ba me. Sei khel sei uva kingaidam u te. Sit nei het. Ka ga kidoh le le kit u ahi. Hichan chu keiho lang phat chu hiding dan ahi. Ka ya kai jouse hi. Program a dinga chu, hiche Mankhum nge kin pa na, nu pa kin pa a dinga hi. Chupute ho langa joh chun na. Ni la pi na jo te na chun. Phat khat vang chun ho koma kan thum nalai hin na. Phat nin pi jong ti chupute koma kang tao na he. Dang sei ding nai na. Kipa min damsel a, nupa lang kitao te ni lha khat na. Nupa lang a kona na kivailhah na mo vang, hung vaikon u ti na hi in. Nupa lang a kona kivailhah na chu hile, hi chu hi, hung lhung hen lang, dah chu dah in hung lhung hen kiti hi na. Hitia chu na kivailhah u hi in, na hi in. Tuni ko hin, adah chu, adah in hung lhung tapon, hi chu hi hung lhung na. Adah chu adah in hung lhung tapon, ahi chu, eiho custom neite hiuvin, dah lheng in, na hin bol kit uvin le, tua hi, bepa, insung bepa hina in, thu jong sei thei mai thei deh pon, vetlhahna hi nei kating na. Kasanpeh diu ham, kasanpeh lou diu ham ti chu. Keiman amasapen hin velha jeng nge o. Chi hi last pen hin battery nge. Ngaipi le. Chi ho. Jong le kan tha de si ba. Na bai si kha. Ne, deu nia. Chi chu nang betro. Na pun nang ke, kin ke. Mi va a kho sa le biu. Kipa min, Selmei Khai ti ho chu nan bol uvin. Ka gel lam peh khel uvin, nang vaikun uvin, insung bepa hin en, ipa kilo dam. Lunglhai louna, insung mite, ka insung mite jong um mai thei. Ajeh chu insung mi, pati tah a kihoulha, kiseilha ahi na. Hichu dungjuia chu na kisei den u ahin, ahinla. Dah khel a, belkang ahin, anungjui na hin pouvin, Selmei Khai na hin bol uvin, kipa na hin, kipa jong ahin. Bepa hina in. Ka sanpeh uve, ti vetsahna hi jing in a. Chuchu ahin, insung a dinga, ipi hile, ka sanpeh tauvin. Lou phat le, insung mi upa ho jong hung houlim nan tin. Ipi le keiho phat hi jeh chun, insung a dinga, ka pau. Keiho jong hi koi chu koi kihi bam na. Tute lang bon introduce phatah a kibol le. Keiho hi thing thing a sei dan no tang ni thing ka Kei deh deh hi, in le lou a peh lou kahi, a school hi pui ti bang ti kahet lou lai tah deh hi na. Hia chu aman kapa hin, insung mipa hin ahin, introduce keiho hi, pun khat hin nei uvin tin, kapa hin introduce in bol chai, houlim nom le houlim in tin, introduce in bol chai chai le, insunga, chu keiho insunga dinga, ka upa in aphat ahin kilah ding tina. Chu, keima phat tante. Masan in tabang phat pha ho. Pi upa Pathen thangvahna pi masau. Nai. Ti chu, lum jang jang, pa jang jang. Agop la, keiho jang. Kim chu ka kim pu ni jang, tu ha a. Pute lam, u le nao chu la ka bin pu ho. Ti jang, ka na, to ha le, ti na le. Introduce ka ni bol ka ti. Ela man pe je ka ti, ama sa. Ko pu no lo. Ama hi, keiho, ka pa te ho, mi thum ahi. Mi thum lah chu aneopen pa chapa. Amin hi jang ko. Keiho hi a le. Keiho hi, Pathen lungset ni a din keiho, khai thum kahi ta na. Hiche khai thum lah chu amaho hi, upa pen khai bana amaho hi keiho abana, khai thum kahi. Hiche va chu ka upa u chu a le khai lai la a chu Jamchang kiti na. Ama chu tuna hung jao ding ahi. Adam mo in Guwahati langa kijan ni chang jao thei ta kon ja chu. Amani a u te ni te la chu ka u Janeo, Jamkhojang kiti na. Ama hi, ama hi loinu hi. Training. Ti. Ka u te ho hi na. Ale bani. Ama hi ale, kei dinga ka pen bompi la na. Alhumpen, pasal gup. Numei khat kai pen, numei khat lam tapon, pasal gup lang. Thumang tapon ka chung lang va. Ta mi thum kam hin. Ka upa khat chu, ama adam mo in ang jao jou pon, chung lang jao dan tin. Ama hi keiho la lhumpen e. Na, amin chu Dolin. Ai, ai, nang hi chu. Ama hi ale keiho, pasal gup la a tahpen pa cha. Ahin amin le, LV tu le tua keiho bo sung na. Ka kingap na. Letkhogin ahin amin le. Ale tu le tua keiho, ka kingap na chu ama ka upa na. Da chu set pu te ho, ka bo a kingap ta. Sina keiho a kingap chu mai. Mai. Ba ne, to na, to na. Ama hi ale, ka be pau. Insunga, tu, ina lang, ama hi, ka be pau hin. Chule, amin hi, Seitong na. Seitong ahin. Ama din doh la na, doh, aloi mi ho din doh na. Ama hi ka be nu hin, ama hi ka be pau hin. Aloi nu hi Chochong. Ati, kei hi atha ka, mi tha ka. Lamneichong. Lamneichong. Amin a sunga ka ya de chen na. Ni cham ha. Tu chunga ya mani mopohna hi. Ale ban. Hinei la. Ni ko ro bin na. Sama che. Na pa de che. Nu pa. Amani hi ahile, Christian sala a, atah kin, ai han na. Ama ka monu ahin. Ama ka loi pa hin, a loi pa hi le ko. Henga chunga hi na. Ai le, a ban a hi le, a ko ma ding kha na loi mo sing ni na. Ai hi. Ya, kei cha dinga cha mai ni atahpi na hi. Ka mo yang ka cha, ka tahpi na hi. Ba ni ro nang le chu yang na. Amani hi a le. Kan sung va. Tubul. Tucha tamtah um jong le abul kiti chu amani na. Amani tubul. Amani na. Biang gamla tah mai ang vanga chu. Ani jong le ta keiman hoi ta. Ka chia gari a ka ga pua na. Jou phat lang ka tha kit ding ahi. Jing lang ka la kit ding ahi. Ta. Ai le tun nang jo. Nang min na ti la, amin lou chu. Maru, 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 oi, mani ni bi. Ka min na sei lou chu ka min lou. Amin lou ka sei lou mo. Ama hi Dokhulun akiti in na. Alo nu hi Kimkholhing. Chule ho, amani Haokip. Haokip ahi na, ani. Tubul ahi na. Keini hi ahile. Senpu le Henga dinga chu, pem, Henga dinga anu le apa na. Kai hon ni. Hi jong kum 60 chu ka val phat tan na. Ama hi ahile. 59 ahin. Kei ka min ahile Jilthang. Kipgen ka hin na. Ama hi ahile Neikhoning. Neikhoning. Pu Tothang te chanu ahi. Ta Kipgen ahi ta. Amen. Adang hi insung um le phondoh ding hin. Samlam a chu na i het ma chu. Insung um sisi chu. Mang te hung lou na. Ang hung lou na. Cha chu tan te keu na. Ipa jong introduction bol tan na. Ipa min jong. Jong chu, tu chun kan he chin tai. Koi hi koi hi a, koi hi koi hi ham ti chu kan he chin tai. Tu le na hon jong le i het chin vel deu tan. Pa hi. Kan ja si ma bang ba. Insunga dia tu pa. Insunga mi pa ama hi. Alunghai na hen lang, lunghai lou na hen lang, akipa na, akipa lou na le na. Te ja dinga chu iphun phun di hi in. Seilhahna chu aman an nei ding, aman phat an nei chai a hile, kapa ve, insunga kapa le ti dil tan, tan tin, aman, kapa thuseina hen lang, chule keiho ba, phat keiho na, tua i phat keiho kum khan khat taona, an nang kai kai di hin ti. Ti chu phat kum khan a, an dai ta. Kum ba tiu ti. Tulai le gal lai, Sianpu le hela kin chungchang thu ga te tau te, kisat thana chungchang ahilou le ipi ham, ichanu pa kikah a man le mol kumna ahilou le khankho le dan khat a kihouna khat iga nei thei pau hi, mi jouse hi Pathen in, eiho deidan khat chu ga hi le, khamdan khat chu, tuni bang chu khamdan khat firing um le, ibol thei kit le, tu hen na, tabang ding chu um thei khat um hin. Hia chu, hiche ho jouse hin le lo chu Pathen ahi chu. Mi jouse hi natoh natham masangin Pathen geldoh ding khat um hin. Hia chu, amasapen in, hitabang phat phat le phat a eipeh Pathen chu thangvah masapen in ahi. Keiho hi tute kahiuvin, ahung gangkon te hi, tute ahiuve. Kisei hiu le hi, hiu le kan phondoh kit hin na. Hichea bana chun tuni in nang vaikon uvin, ahile pute in masanga nahung kon masat uva, in vailhahna pa chu, taute na. Hiche pa chu, ahina ding bangin nahung kon uvin, ahile, hilai hin pute masanga nahin kon na le keiho kakipah uve. Ahin keiho deidan vang chu hile vang chun, ahi jong chu ahi hen lang, adah jong chu adah hile vang chun na, deidan. Ahi chu ipi ham tile, sum kiti hi langkhat a chu jing le thai mang dei lou ve. Ahivang chu hi le dah kiti tile mi na chin thei khat ahi na chu na. Hiche pa chu kihol thu ahi bou ve. Ahile nahon a dah chu kamu jou pouve, ahi ti khat ti ti uva na, nahi jou lou. Keiho chu tenti kati thei thil ahi poi na. Hia chu nahin po chu kive in, san thei hi ta. Kisang hitan na. Hiche pa chu, kasanpi nau pa chu, kahin phondoh ahi. Hichea bana chun, pute in chu akisan ta ahile chun, ipi ham pute abol ding khat um kit. Ajeh chu ipi a kan seidoh ham tia le. Tuchanu pa kikah a hi khankho khat um hi. Khankho kiti chu itobang ham ti kingailutna hi. Mihem kiti chu ikihou thei teng le kingailutna um hin na. Ikihou thei teng lou le vang chu ngailutna bei hi lai ve le. Hiche pa chu hi. Tunin pute lunggel khat chu nahung suhbulhit ji uva chu. Ahilou le ipi ham. Puten asei khat chu nahung boldoh pau chu. Hiche pa a chu khankho gui chu hung kijop kit ding ahi na. Hiche pa a chu kahin seidoh ahi tin. Jing le, amdan khat chu puten kabol ding um ahi. Kachanu khat chu ajing nei ahile chun satha kabat ahi. Ahile, satha kabat uva ahile chun, samasa jong um in, nulam chot jong um in na. Kapa u. Ahile, hichea chung chun ang chu, puten, naopi toh nikoppi nati uva ahile, jong chu bol ding ahi. Ti pa chu, kahin phondoh ante, kahin phondohna chunga chu, hiche ho jouse chu, jing nikho le kaboldoh ahi, ti pa vang chu. Insunga mi upa hina kahin phondoh tin na. Ahile, khankho chungchang phan kaga houlim nom in na. Ingaima lou diu hi, hiche ipi ham tile. Numei khat le pasal khat hung kijon tua, amani chu hung kihou tua, agucha ngailutna hung kipeh tua ding le chun, phungchom le phungchom khat jong chu insung khat kihi na. Hichu ahi jeh chun, insung khat ihi teng le kingailutna um e. Kingailutna um teng le chun, ase vang seimo ahipoi. Hichu um kit na. Khatvei chun program igong uvin, ken nommo kasah khat chu. Pute hi iti min mi mo na ki, kapute khu, ami thei ang kati lou pi. Ami mo ang kati lou pi na. Hijongle ami theina, ami mona khu ken sei lou pi kahi. Ahile, program ni chun, kanaopa khat chu, langkhat a chu, ham na, ahilou le ipi ham, gachat val diu khat ni. Ahile, Pute insunga tute khat in. Kipute chu iti min na mi mo le na. Nan so. Hitia ga hou, ahilou le khut a ga bol ti khat chu amin. Hichepa chu hoitah a kavetna kahile vang chun. Pute hin iti ham, pute hi. Nusiat na ahilou le, nusiat tam khat kalai. Hichu chu tu kal ting le vang bol lou chu. Hiche nia chu ken kanaopa kakipho. Thim tah chun na. Pute chunga ima kasei lou. Kanaopa kakipho. Thim in kati. Ajeh chu ipi jeh ham tile, ama chu kapho lou a le thil hithei lou khat ahi. Tuni kaseidoh lou a kaile chu nidang le kaseina ding phat umlou a chu kahin sei thu ahi na. Tuchan nupa kiti chu, i nupa hi iti mi mi mong le janga. Ui e tabang hen lang, amdang ha chu bong e tabang hen le, tupa, nupa pa chu kati hen na. Salute kibol tete, ti khat ni a. Hichepa chu, kadei louna themkhat kahin sei thu bou. Tun jing le sa itha diu, sa chu vang chu, tu tiang chun, sa kitha chu nahin vet diu nalai hen na. Nalung hei lou, na complain thei nalai. Ti ta. Atu ding poi, amdang khat chu. Hichu naho thei tai na. Ahin tun lha nahin ken vang chu pute kalung thei ve. Pa vang chu kahin phon te. Kahin phon lou ahin tin. Kei hi, hitin kisei le, ipa khel a, mi upa khat kitu hin. Chapang chang ki, ikum hi. Ga kiti le, ta khan khu thu suh thei ahilou le. Sei thei ding dol kinai lou hi. Hi hon kisei hi. Ahi chu ipi ham tile, ichunga ithang a ta ting le chun alou thei lou sei thei thei ngai hi. Tunin ken kapa kanganse thei. Ama chu kapa nganse jong leng chun, kapa jong chun, kei inganse kit ding khat um hi, ahi chu ipi ham tin, khankho hi in na. Khankho chu achi lou a le chun, ahi, khat chu achi lou a chun, thil thei lou khat um hi a chu. Chu hung hi in. Ahile, Hiche bana chun themkhat gasei be kit leng. I kichapang hina thu jong hi pon tin. Ani het di khat. Sum le pai hi thil thupi ahi pon na. Ngailutna hi thil thupi. Tun, tute koma hin khankho hi ipi ham ti nadong, nahet lou mai thei. Ken kahet lou mai thei. Custom ipi ham ti le nahet lou mai thei. Hichu custom chu aduhdan nati kit diu ahi. Khankho chu aduhdan nati kit diu ahi. Ahivang chu chu hilou ahi. Hichu ipi ham ti le khankho kiti chu ngailutna ahin, custom kiti chu law ahi. Law ahi kikal le mihem chu mitthah teni nu ba ma sang ta le law ahi chu. Ahivang khankho kiti le ngailutna umna, ngailutna a pat na chu. Chanu pa kiti thei na, tabang chu. Chu tun lhah na nang khom kipah lheh. Chule tun lhah nang khum sese u hi, nahin kiken sese u ga kiti le. Goral hi kikhup ahin, bepa nan thal ahi na. An thal ta ahile chun insung in aphatsah tina ahi. Insung aphatsah pa chu jing nilhah ham khat le kihou in. Hiche hi, hijeh in kasanpeh uvin, ahilou le, ahi ti, akha ti, ati pa vang chu, a detail pa chu kati ahi na. Hichu, hipa chu kihou in. Kihou phat hoi ding ahi na. Kahin sei diu ahi tin. Hiche kah chu, nahon jong ngah ham ham a chu nane ngah diu. Ahile, ajing a program jong chu iman thotho diu ahi na, ini apha tu cha khom diu chu hung che thotho ding. Hiche ban chu hin tin. Hiche kalval lang chu, eijong isei ding bang um tapoi na. Hichu a thu tam sei ding um poi. Hichan chu hin tin, seikhel, seival um jongle, Pakai min a ipan diu ahi na. Ahile, seikhah chang khat um jongle, Pathen eiho kikah, tuchan nupa kikah, phattheina khat chu hihen, ti pa chu, kahin phondoh in, kakipah e. Kipa min Pathen lungsetna. Pute lang hen lang, pute lang hen lang. Man le mol chungchang a lai. Hitabang chungchang a hi mi khat khat hi mi kinah lou ahilou le, kithubou tama na. Kimil tama, kilupmo jong amin na. Hijongle Pathen lungsetna jal in eiho hi program hung chalha uvin, alang lang a hin achaina lang toh cheng hung tauve. Hijongle, kei hile, henga hi kanao e banga chu, kei hi thusei ding, lasa ding, thilbol ding chu kahi pon na. Hijongle, kapate ho, kapute ho chu ahin sei soso nei le. Ama sei dinga kilom lou. Ahilou le aman asei dinga lom lou, asei lou ngam lou ti ho ang. Thil deu khat khat aum na. Hichu ken kasei nom chu ahile. Tute lang ho hin, kiti hen lang le, nagel mei thei u ahi na. Iti a upa lam tin toh doh sa jeng in na. Henga hile insunga dia mi upa, mi unu pen ahi na. Ahile, adih tah chun kisei hen lang hile. Hiche ka upa u in na. In langa khu kibol ding ahi. Hiche chu nalungdonna khat hi mei thei inte tai, kan sei chu kikut ahi na. Adih tah chu akibol ding ahile chun chulai kibol lou ding ahi. Thu le la hilai kisei lou ding ahi. Adih tah chu ka upa u na. Ama in mun langa kibol ding ahi. Ahin khulang khu front line ahi tah jeh a chu. Keiho hin, mei jouse nang hin poro lang na. IPP chu hen lang nang mo kipu lang. Amun vang chu kilem chu lai hi ahi jeh chun lai bol u ti ta ka ga pun doh tho a. Ka upa u koma hi chu, cha ka dop mu a na. Kiti le hen ka dop mu a, ka thum doh tho aman. Amen i ti phat ma chu hiche langa hi. Keiho hi neo jo. Kihen lang hijongle, hiche lai mun a hin aman. Akhoh koi a lam thuboi le boi a chu lam chang chang a ibol diu ahi ta. Tia hi ka thum doh tho a ama hi. Hiche lang lou a hung ahi. Na, adih tah chu hung lou ding ama in jo ahi, i kikhop ti dan ahi na. Hiche pa chu, tute lang ahilou le hung kon na ho chu hetthem lou ding i ahi chu. Neo khat kahin sei doh ahi. Chu, hetthem lou kan sei in ka sei kit na man kingaidam u te chu. Ima kan sei doh nom ahi. Acha. Acha, mina jong dai tan. Kipa le tin, insunga mi upa phat kipe a chu kei ka jipchat chin. Jipchatna nasatah ka nei. Ajeh chu, isei le, ka inkote hi, ka inkote Kipgen te Magun hi, kei sang sang a han lang na ho, na ha het diu hi. Hiche lang Kipgen ho kati ahipoi. Khulang, Kangpokpi lang na. Thu ho hi, thu le la Manipur sung keu hi a Kuki sunga kithang hi. Na. Sei theng theng a sei dinga. Ichan gei a Kipgen ho, ichan gei a tu cha, nu pa pu ka, ichan gei a kithang ti het diu hi. Hia chu insunga ka upa u hung dindoh chu kati ja thim hi. Ajeh chu, injo neo khat kan sei na na. Na kon chu lolhing poi kati ahipoi. Akisei banga chu ahung lhun lou jeh khat aum in na. Abanga chu alhing le le ta kasei dih poi. Kipah tah kasan chu ahi thei, ka upa u chun kipana thu ahin sei in le ka kipah ka lungmong mama in. Leiset mihing ihiuvin, ipi hile, aphalam deilou koima um pouvin. Tute lang a kona na kipah nau mo? Apha e. Na kipah jeh in keiho ka kipah uvin. Hia chu, insunga ka pa uvin, ka palen uvin, kipa thuseina toh, keiho phat, tua i phat te ho chaina ahin nei le phat hi kichai da hitan, chua kona chu tute hon jana sei ma bang ma chu phat hi den nia che ding dinmun ahi jeh a chu, in jou phat le, hiche phat hi kum khat na ka palen a kona hung um intin, aban le tute hon phat ahin kilah diu, ipi ham, ipi thu ham, ipi program na neiu ham, ipi hung kigol ham ti chu na, step khat a che kit diu hintin na, phat khat chu, kin, tu chung i kin u, thupi pen a i nei u, eiho dinga, i custom ba dinga, i chepiu amang thei lou pen phat pa chu kum khat na, ka palen uva, kipa thuseina toh, thangvah tang chu ahin nei le, phat chu kichai ding aban le, tute hon phat kilah diu ahi te. Kipa um e. Phat pha eipeu chu Pathen ahin, Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Anina hin, tuni, tua mu hi. Ina sei tho sa hin, jouvin jong, insunga mi upa, ina sei na. Gal nei jeh uvin, ipi kigong jongle, aphat cha kilem lou le, akigong cha thei lou thei. Tunia hi, igot tong uva, chalhah thei ding kiti hi, Pathen phatna hi. Chule jong Pathen avelin thangvah uvin. Chule, ikho hung jongle, itute ti ding tan tin, tuni keiya dinga kahin sei hi. Dammo beisei nam, imo nam khat um le hung vaikun thei lou mei thei kit. Ahilou le, hilang jeng a jong chun nupate, themkhat chun, simpu jeng nam khat um khat le, ikiti vang vai thei kit. Choi jouse chu, Pathen jal le hin. Nangho jong, kisei mong ma nahung vaikun thei jeh uvin. Kipa thu kahin sei kit in. Chule hin akah lah khat hin jep in katin. Tuni hi lou thei lou a insung hiche lai dinmun a chate henga chungchang jeh a chu hiche lai a hi tucha nupa hina hi kile hi a imu ahi. Keiho khang a dinga hi sei kit na hi chun kei themkhat hung kisei lang. Tunia hung te hi kei dang ka pu te hi kei ne. Ka pen nu te chu, kei ka pen na nu hi Lupo ho ahi. Hia chu keiho insung in Lupo Lupeng mi sa hu te hi, hoilai a hi, kidam a, kimu le, pu te a sa kit. Hia chu, jo a, langa, Thongboi tai, koi tai. Mi upa pan, a be pa toh kikah thu asei dan a chu. A thil a chala chala le mun chom chom a mi lio a chu. He pu, khat hi jong ka tu, khat he pu, ka tu ti chu. Hitai um jing ahitai ti chu. Tin tin. Tuni chun adang dang chu he hi ang le ken jong ka pi joi le keiho kola ne kihe jing. Pi le pu a kana nei jing te ta, na ngai kisuto ve. Ken Kangpokpi a kan dalha am kati la mai la nu ken. Kei hi, Mukho langa pat na hung kilhon lhon a. Kangpokpi kan lha nai lang kan lha kit a. Kei ni ang kilhon sao loi ka ni. Themkhat, tunin, no vang si kino di. Kei ka nu chu ahile. Eiho hin hetphah tah ding, hetphah lou diu ham kahe pon no jeng in. Hiche Sitalhang lang, Keiphom lang, Maolhang lang, kiti a ho, ka nu chu, khulang mi ahi. Kei ka pu pa jong chu tu hin, ka nu sopi pa chu jong abei tan, ama, acha chu, tunin Lamka hin, ama jong, Pallel la pen hung la, lang a kimuto kit na. Ahi e, hichu ama hi Hempao kiti. Hempao no ka na kihet lou jong kahe pon. Ama chu pen lou lai se la chu ka nu sopi pa chu momo ka ni lang kit e. Hichu themcha khat pute hina kan sei hen na. Hichun langkhat a hiche lai jong hin chu kan pui sei jeu chun. Ka jil te ho hi keiho dingin tun, U Dousei kiti chu ama pa chu ahitan. Alen pen e, U Donthang aumin, chule U Totong aumin. Hicheng se chu kei dinga jong ka chunga hi kit tan. Anoiya hi, Mama Sukmang amin, Pajil ahin, Lolin ahi. Amaho chang ahi. Amaho sese pen na hi, pute ho chu, Sanchung ho na. Pute, Sanchung ahi kit lou. Hichun, amaho pen na nu jal a hi kei ka chena chan a, Sanlut Sanchung hi kikhen lou a, ani na he pi he pu kiti kit. Hichu khankho hin na, tamthei kihona hin. Hia chu amaho jong hin, kei nu pen na te, kei pen na te ka nu jal a chu no hi, alang khat a sei le, keiho khang a da ka pute. Hichu themcha khat ka ga sei hin tin na, chu. Hichan gei a chu kilungset tah a hin kumang khom te hi jing uve ti pa kan sei nom e. Hichun tunin hetphah lou hel a, chate ho jal a chu tunia hita hi, nangho jong la nahung so kit uve. Ka gel lai le chun, kipa um ka sa le. Keiho jong hi, mun chom chom a hung cheng thang kahi phat uvin. Iti ti kitam ti hi hetthei lou chu khatna chu, ka chennau Maokot gam a hi, phung le chang a gentheina hahsatna, lhahsamna jal a phat khat na hi ka hung doh uva, lei matang lang ka jot lou ahi. Hicha hi achangseh a pai le achang a kan dalha hi Ukhrul gam a hi. Hichu hung kipei pei a tu chung ga lai langa i suhtoh kit na hi. Mei hilou e ta e ka kikhen nom ahi. Adang se hin leimta ka jot nom le, na ka ga jin ka hung doh kit uvin, hiche Lamka vel a hi kithethang nan kai ta. Hiche khat chu um ahi. Chen doh lai sei le. Tunia chu hinge khankho chu chate a la tucha nupa a hi, i kihoulim hi. Mihem hina a pen doh la chen genthei hoi sei le kiho hi. Pathen jal a bu chu tunia hitai tektek nga thu kisei thei kahi le. Alhasam, alhasam te kahi lou, ka tia chu kasei nom in. Ahinla mi khat chu lhasam jeh a, abol thei jeh a, kija a, kinoise ni ahi dih pon na. Eiho chu kasam khankho nei te jeh a chu. Phat ahung lhin le. Khat chu khat koma kithol ding, khat chu khat koma kithol ding. Ti chu aum sai na. Ti chu ahi, tuni ni gel lai le. Chu jouse chu tuna i tho uva hin. I sei tauvin jong, abepa na phongdoh in, mi upa na phongdoh in, nang vaikon na pai. Kasang tauve ti chu, akisan la phai jeng in na, kei jong, pau hi jong le. Insunga, chate naote ahi dinga, alom a, sei dinga, kasang e, kasang, akisang e. Ama chu, kisang jong le ho chu kasam nei a men le, mol sei te jeh uva chu, jing le chun, hiti jong le, satha a chu, saba chunga chu hichu hung kisei dei tai, ti chu, um sa hi, din chu chun, langa bepa u toh, nangho lang bepa, na kihou me uva, langkhat a chu tu tah chun jing le, saba chunga tou dingin mi li, mi thum ti chu sei hih jong le, ana kijamet den lang jing le, lhacha hon saba ima sem ding teng le, bolkhel seikhel umlou na dingin, hichu chu Pathen be tenin na kisuhtoh hon in la. Saba chunga chun ipi jong le, hiche hitin na kibol e, keiho hi men le mol, sel jou hi at kai ve, ahinla hiti e kati e, ti chu amahon saba chunga na seipeh tauve. Ti chu toh khat hin tin na. Ti chu, hana kipa thu hi jong le. Apao khat hina, kahung dindoh jeh a chu themcha khat chu kasei be thu boi pen na. Hichu chu jing jong le. Hiding ahin chule, upa sei banga chu. Ipi jong le numei satha. Satha masa kiti chu. Nangho sa hin jing le. Nangho jong. Atha masa pata na kivet uva. Ipi chu jong le, hiding thotho hi na jong le, i ga chia khankho jeh a chu, kasam jeh a chu. Kadei sei le, kalung lhei sei le, nati teng u le, na tha uva, na sem uva, na bol uva phai. Hita chun chu chu, kanin tin, adang nang chai le, phat du ya, ya na sei ho, bana i chal be na ho, um nang le chu chu, ahi hi. Bang mai sei di uva hin, i kijon a, i kijon tu ngal le, tuni hin, kahet khel lou ahile hin, jani dungcha a kijam mang a kihe a thusei i tapouve na. Pathen lungsetna chate tute ho, ja nam um ta mai thei. Hichu jouse naopui jong, gop ding ti thim ho um mai jeh a chu. Tucha nupa hi kijon to ngal le, nung Kipgen te keiho, Misao te, Lupo te ti thu um talou hi. Ajeh chu nangho na mitmo jong le keiho da thu hahsa, keiho ka mitmo nangho da thu hahsa. Insung khat kiji ngai tai chu. Kingailu tah a, i panna ding lom a pan a. Akhoh jong le, alou thei lou a chu hoilam khat, i panna ding lom hi le. Kithopi in thei, kithopi le nai ti pa chu. Tunia hi, jo a, i sei ho hung kon dungjui a chu jing le, hilanga mi upa hin, pete hon. Pathen, sei uvin tin, ahi thei thei na chu, kilungset tah a kingailu tah a ban. I jom theina ding joh uva chu, thu ina jom diu ahi ti tu chun themkhat na. Kasei be hen lang, aban chal ding chu hi uvin jong le, Bepa na sei chu taona khat sia ding a chu min, mang tao te ti chu chen na. Hiche chu ken, a sei sao le aban sa di ji ven chin sin, sai in katin, Pathen henga taona khat nei ta. Van le leiset sem, keiho jong eisem uva, eingailu jing jing uva ka Pau thengtah ka Pathen. Nei lungsetna hi asangin agilin. Ajeh chu Hepa, mite hon hethem louvin, ju le va bangin tha chimit dingin eigo jong uleh, nangin nachate hi kamna mun tin uva nangin neipe uva. Tuni chana hinkho neipeh jiuva chu, tuni nikho a hiche kou muna hi, kachate katute ho jal a khankho nunkho kasutkhom thei jiuvin, Hallelujah tin nang kahin thangvah in ahi. Amen. Pakai kapu kapa teuvin, kasam khankho nanei un. Hiche ho chu, ju phunga nase ho tamtah jong kihon, hiche adih tapoi tin, ju bel ho kana leh mang tauvin. Ahin hiche khel chun, kingailutna jal in chatui hon kasei khom uvin. Amavang hiche kasam khankho ho, ahoi ho le apha ho jouse tunin, nakoma taona toh thoa hiche kajui jing thei jiuvin jong, nang kahin thangvah kit in. Tuni hin Hepa, achesa phatna, nangin kachate ho, nana janggop pa hi, nu le pa hina a nangman nana gon pa chu hiti chun ahung chal in, na phattheibohna ho jouse jal a tunia hi, hiche insung ngeiya hi Hepa, kile louhel a, phat ijat ham achen u hijongle, hiche katute ho chu hung vaikon uva tunia hi, hiche kasam thu kaseikhom uva, kachai thei kit ta ding jeh uvin jong nang kahin thangvah kit. Amaho hung kon ho hi, ahoi e apha e tin kasanpeh tauve. Jing nikho le hiche thu hi kasam neite kahi jeh uva chu, saba chunga chu thu sei ding kahi jeh uvin, hiche insung miten jong Pakai, saba chunga thutan ding pau hi, tute ho a dinga ngainom um, kipa um a chu atan uva. Kingailutna lhingsetna, alang alang a hi tucha nupa hina hi, damsung hinkhoa hi Pakai, nang kathangvah uva kavahchoi theina ding uvin, kakasam chepi pau hi, nalunglheina hi teitei din nakoma kataovin ahi. Hepa, jing nikho jong hiche kasam sutjom ding kahinau ka program ho jouse jong, nakhut a kahin koi e. Hepa, keiho dei jeng gu hile nang kasuhmil thei u ahi jeh in, nangma dei joh a chu kabol uva jing nikho le, ipi hijongle kabol ho jouse u nangma loupina nahung chan theina dingin, tujan in jong Pakai nachate ho jouse hi, kaumna mun cheh uva nangin damna neipeh uva, nangin neivenbit uva, jing nikho le hiche kin hi kachai thei teitei na diuva tia thangvah toh thua ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Pam langa jun tha e tha um jong le. Ahung akiman phat phat hung lut tan tin. Thu achom khat kan tat masangin, pute ho jouse chunga kakipa nau, lengpen khat chu kahung vaikon nau. Kipah tah a, nei lim uva nei sanpeh jal uvin pute ho jouse chunga kipana sangtah kahin phong e. Chu kan khum kha nung u hijongle chu kalunga cheng khat ahi a chu kahin sei e, kahin phondoh ahi. Chulang pa chu, abana pa chu, kan khu i tho diu pa chu jing dang le, i ti bang uva chu na, dang chu i nga diu hitan tin tua hi, pute ho koma kasei diu chu het jong chu het diu ahitan, asei di kithem hi jong le. Ahipi jong le, kama phondoh lou chu, hithei lou ahi a chu. Pathen phattheibohna, Pathen in gou lutah eipeh u, Pathen chu le henga kona, lai Gilgal hi, mi li lam mi nga lampi hi natute ho aum in. Chuho jouse hi Pathen a kona phattheibohna jal a, cha le nao kimu ahi ti chu, nabana chu pute ho koma hi phattheibohna ngaichatna chu, ti chu ham, naopui ti diu ham na. Pute ho koma, natute ho hi kahin pui u. Pute in phattheibohna hi anei a hin, damthei phattheina, vangphatna um ding ham ti ngaichatna hi na. Hijeh hin pute ho hi, nangho anga hi, atu hin um hih jong leu. Tua chu, dam lili a Pathen in tuchan geiya ahin venbit uva chu pute koma hi, phattheiboh i ga thum diu ahi ti hi kahung kihou nau khat ahi a chu. Tua chu, Ahi, amaho hiche chu memorial ti ding ham ahilou ahile, ti ham khat na chu, Godrej khat le blanket khat hi pute angsunga, hiche toh chu kan ga dop le le thei hilou jeh a pu dop le na. Blanket pen chu. Blanket pen beh chu na. Godrej khat hi hilou jeh a pen pen beh chu. Dop ko di pen, dop na khai di pen beh chu. Dop le han pa ti ho ya. Chabi ho chu la se. Chate ho damthei phatthei ding ngaichatna te anga, hiche hi pam lou jong le kin heng khat in ka ting na. Bepa, khat no, khat sa lai, nang na ni le be. Khat mu da ga dop thei hi pon na. Melchihna ti le ham. Wan le, thil pha wan ti ham na. Kan sa ba chu, kan bol. Chu pute anga kan. Piti lam dola nei gun, bol ti pha na chu taona nei man pi lon ti chu le. Program chu kin thei bit ta pon na. Ipi hi jong le, Pathen le insung mi hung kon ho le pute lang het thei dinga, o dinga kan kon doh chu hi ding. Sei ding tampi behseh jong ka he pon. Thu ka tam sei le, ipi ham, kigal jam a kipat in ka lung hi neo in. Ipi ham khat na, um kei in, ngai mama khat toh kisei doh khat le. Hung le nom mon te lou a le, lai subject te kitoh lou khat na. Hung kibol kha kit han lang. Ijakai, mol mol tah a, seithem mana kisei hung pon tin sei, akisei ho lah a chu. Alhinglel hipi ti hin sei le tia pute hon adeisah u tampi um ding ahi. Ahoi jep ding a, ahin chu jouse chu. Na gel bang uva chu aseidoh dan in, aphongdoh dan in nei lah pi un ti chu pute koma kahung taona khat ahi. Chan le kahung dingdoh a, avel a phat kan thumna, kahung houlimna, hichan chu tante ka kipah e. Arang asei na. Amen. Te, hinga, ang sunga, pa thuseina le ka lhinlel nau le, ka lhahsamna thu ho, neo kan sei ho nom in. Pute ho hin aphauvin, kingkah sei dingin, hoi, khang kiphasam te, pa up lou te kai in na. Pa som jong hi, ham na lou bia, no, gel dinga jong chu, kan pha lou mai thei u ahi. Hijongle, pute na phatna jal jeh uvin tuni hin, mi japi ang le, lhang sunga dinga kithang louva, nei koi jal jeh uvin, na chunga ka kipah e. Kan po jouseu, nang lunglhaisel a san jeh uvin. Kon khat in, nupa kipu kah ki-eng bol nam teng le, tute jong ajum in. Tun lhana thusei jouseu ka ngai le. Tahbeh a sia chu, i kiu kam poh thei. Ahivang chilom chu bol ponge. Na phatnau le, na hoina jal uvin, na tute na ngai, na chun hoi jeh uvin. Pathen in a, phatthei na boh jing uhen. Ti chu, kipana jal a ka seidoh nom ahi. Ipi hile, ahung kibol kitong jouse chu, keihon jong ahoi ding, apha ding ka dei uvin. Dah tang jong chu nan sei uvin ka kiphat lam tho uve. Mun tin gam tin kana dong uve. Ka pho uvin na. Ka mu jou lou phat phat chu kan bol jong le. U ten jong nei sanpeh uve. Ti chu na chanu keu na ngailu nai poi. Tute jong na ngailu uve ti chu kichen dan ka mu uve. Tunin vang pute ang sunga hin i nom nom kisei jong le, ima jong nei lo pouvin ti chu. Ding ta sia, hung kisei lit na hin na. Pute na phat jal jeh u ahi na. Nei ngailu mong mong uve. Nei chohoi mong mong uve ti chu. Avel a kan sei lou alom hin tin. Lhinlelna mihem chu alhinglel lou koima kimpoi. Na. Achamkim kei koima kimpoi. Ahin vangin, kingailutna pa chu, nangho nei ngailut jal jeh uvin. Keihon jong, pute chu, ngailut teitei ding tina ahitai na. Nangho nei ngailut masat jeh uva chu. Henga chu ka naonu hi jong le. Nei engbol jong le, henga chu ve louvin, keiho chu nei engbol lou chun. Koi a thu ding chu. Jenga jong thu ding, kei jong ka thu ding ahi na. Ahivang chu nei bol pouve, tuni chan gei in. Ahi tapa abul a pat a, ahung kihung jouse uva hin ho, na lunglet nau le na phat nau hi kan muto peh ahi na. Kipa thu na chung uva ka vel in ka sei. Hichun akibol kitong jouse hi. Nahon, keiho a nei vet lou uva, nangho khankho jal a chu keiho hing lile kahi uve ti chu avel a ka sei lou nom ahi. Nangho na khankho them jeh uva chu keiho jong na noi uva hing lile a hing kahi uve ti chu avel a ka sei lou nom in tin. Ipi jongle tu akibol kitong jouse u, ahung kipo jouse u hi. Ahoi apha hijongle, nahon ahoi e natiu le, se didi jongle ahoi a na la jiu chun, jouse. Tute alolhing in, pute aphai ti chu tunia hi avel a ka sei lou nom ahi na. Hichun, ipi jongle, tu akibol kitong jouse chunga hin, nahon, keiho ka vaikun kun uva chu, na diu va hin nangho kinei jeh chun taona khat in nei vailhah uvin lang na, lha ding chun na. Kipa thu chu iti kisei jongle, ka kipah e ti kalval a chu, asei ding jong umlou ahitai na. Akibol kitong jouse nahon, na lunglhai jeh u chun, na hoi uvin na pha uve ti chu, na hoi nau le na phat nau, na tahlang u ahi jeh chun, keihon jong ka dop sang diu va, masa na tao uva ahi ti chu, na vel a ka sei lou nom in tin, sei khel sei val um jongle kingaidam un tin, akibol, akitong jouse hi, nangho phatna jal le, nangho hoina jal a chu, yes ahi jeh in, na hoi uve, na pha uve, pute apha in, pute ahoi e ti chu, avel a ka sei lou nom in tin, chan chu tante. Ahile, phat cha sot ta. Chule veng gamla tah tah hung, atam jo. Phat cha hung sot ding. Hijeh chun, anu le pa, naopi na kin na. Pute lang in akigel in ahile. Kinei jal khat kei jongle. Nan bol ba ahile chun. Akham kham in na. Nakibolpi tante ti chu kan phondoh ahi. Ahin tute, chate nahi. Kan cha, item thil dang dang banga. Lungthim me. Lungthim po ti ho vang chu naseipi hih uvin lang na. Hichun, nulom chop jong kivom ding ahi jeh chun. Hiche chun, ihet sao jong la vel phondoh kati pa chu. Agoma na. Amdan chu, chanu lhahna. Program chule, tute vang thumpina na. Program chu gom ahi ta. Hichun program dungjuia cha diu ding le keiho jong tute ho chu phatthei bohna kanei diu, Pathen a na. Vang thumpina kanei diu ti ka chu kan hetsah un. Chule, jing nikho hi ahithei a le, nangho lang tucha ho jong na. Be te, na be ho jong. Jing le nai thei le, kimapet u te ti chu ahi na. Chu keiho lang jong kihung jong kati, kimapet u te ti ta chu kan ba. Ahile. Sei ding tamtah chu man lang ya le sei sei kom ding na. Ya, naopa na a sei ma chun alang alang i kipah soh kei pen. Keiho ka kipah pen ahi, ahi. Tute ho jong. Pem. Akisei ding dia. Na jo chan a nan bol ho hi na. Pute na ngailut na ve tin ka la. Kipah ve ding uvin. Keima. Lhasam pi ni jong leng. Phat nu chai ni taona mang jeng kati na. Bonchan Pathen vel na te vang. Ka hinnau le ka damnau vannoi ka Pa Pathen, na lungsetna nei chan pen Pakai. Tuni lhah tah jong Pakai nangman ka pu le ka pi le i dan hona na gop bangin Pakai. Ka chapau Sianpu ahin, henga ahin nangman na jang gop in. Amani a konin tucha nupa ka hung doh thei uvin. Pakai tun lhah a. Hiche jouse a la chu ka toukhom uva keiho custom ni a. Tabang kihoulimna ho phat. Phat neipeh uva, ka phat ho jona neipeh jal in ka kipah, mai lo pen thangvah uvin ahi. Hichun Pakai ngailut na dim, Hiche chung chona chun nangman vang naboh kit in, gou la gou lupen chapa hoitah nga napeh kit in Pakai. Hiche jal chun amahon jong pute vang thumna ngaicha kit uvin, tun hiche kin jong chun bol kit uvin. Hiche kin jong chu nangma jal a jona kanei thei jal in kakipah in, nalopi kathangvah in ahi. Pakai ni chun tun keiho kahung kikhen diu ahitan. Ahin jing nikho program abana kanei kit nalai uvin. Hiche ka program te ho khu Pakai, nangma lungsetna jal a, bitkei le hoikei a, nangma thu le lhagao thu toh kitoh a kahin boldoh thei uva, keiho dinga kingailutna ahung pun be theina ding jong nangman kalungthim cheh uva nangman neitilkhou na phatthei neiboh kit tin naphatpi nangaicha kataovin. Pakai, hiche jouse a chun achesa jong phatthei neiboh ho jong kipa thu kasei uvin. Ahung lhung kit dinga jong hiche sanga hoi jo le pha jo a kamalampi uva phatthei neiboh kit ding hijeh jouse chun ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa min in kataovin kahi. Amen. Pa Senpu. Pa Senpu. Kipa me, nabol hoi mong mong e. Lungsan eipui ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a ei ching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsang aneitu in nei kaihoi le, golse changse ho ko nei ching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon ei vengbit a Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Ka hatna se a ka jo ding ima umlou. Ka phatna se a ka chan ding ima umlou. Ipi ka him o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, hichan chan a neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, kanlou phatthei nei chansah jal un. Thil kibolna kitong jouse, Pakai jal in alolhing thei, haosatna chihna le thepna, Pakai panna chul lou ding. Lansang e nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, Phattheina ho sim jong thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Hinna a neite ding hile, lhing jou louna vang boh chang dia, insunga nei phattheina ho, mu louva ka houpa nang sa. Lan sangin nei vang boh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Lan sangin nei vang boh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal un. Nute sopi hi, chule mi upa ahung gamkon langa ti ding hitan tin, nangho chengse, chulanga touna nakidohpi uvin. Chulanga in hung tou leu chun phan tin. Alaiya hi Pa Senpu ahin, chule chate ho chengse, alaiya hi toupi uvin lang. In neite ho chulanga hi bench khat a in hung toupi leu chun phan tin. Pa Pu Zilthang ahin, apa Len ahin, chulanga hin hung toupi leu chun phan tin. Haosapi, nu nang jong chulanga hin hung tou le chun phan tin. Lai na tou chu. A upa u toh. Hung gamkon langa mi upa ti ding hitan tin. Langa kon hung toupi uvin lang. Eima touna diu dol cheh kilou hitin. Tin ho, ana pan ta leu hen, phan tin. Touna, chulanga jong hin ong nalai jin. In mai langa touna chang lou ho, in jong le sung langa hi hung lut thei nalai hi. Ale. Amasa in, i kin gon ho panthei te dinga Pathen in damna le phat pha eipeuvin, amasapen in tabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna sangpen ana peu hite. Tunia hiche kin gona hung kalsonga mun chom choma hung ho jouse jong, local council, parish, ahilouleh insung mite thalheng in lemna kahin peuvin ahi. Program te ho ina pat diu hitan, chanu sathana le tute vang thumpina, kin gon, Nu Hatneingah Lupheng, Minister, Reverend Father Thangchon, BCL Deilhenphai Local Pastor, hung hi ding ahin tin. Tuni program diu hi ni ichi kop diu ahin. Chanu lhahna ahin, chule tute vang thumpina, hiche program ichi kop diu ahi jin. Ti jouse ipat masang uvin, tunia i program ho achoi lou jong ana um khau hitin, hijeh chun ikimanchahna diu ho achomlam thei pen in phondohna ana nei masa u hitin. Chanu Hatneingah Kipgen, kisathana le tute vang thumpina kin gon. Amun, L. Deilhenphai Pa Zilthang in, anikho 14 September, December 2024 Saturday. Aphat hi 10:30 AM kiti in hijongle 11:30 a ina pat thei diu in aum tan. Phat gop di chu keima kahung hitan. Chulai a hin phat ho jouse ipat masang uvin, nungah Ngainu in vahchoi la khat eisahpeh diu hintin. Aman ahin sah chai le phat jouse lhandohna taona Pa Jamkhojang Apalen in eipeh diu hintin. Chuchong kichai chai le houlimna phat hi ahung konte phat hintin. Aban le insung mite phat hung hi ding hintin. Chung kichai le vahchoi la khat, Golhang Kamminthang ama kona na ngai diu hintin. Aban houlimna phat hi nulam ho phat, bina hi, henga pute phat hintin. Aban le maicham luina, inneinu, Nu Neikhoning, insung minu a kona maicham luidohna um intin. Aban le special number, nungah Ngainu a kona Pathen vahchoi la ina ngai diu hintin. Chuchong kichai le tunia kin thempu a eipanpi diu Reverend Father Thangchon, ama phat hung hi ding hintin. Hiche chu chanu lhahna khat hung hi ding hintin. Aban le puten tute vangthumpina program khat ina man pei kit diu ahin. Chung kichai le vahchoi la, Golhang Kamminthang a kona na ngai u hitin. Chung kichai chai le puten tute vangthumpina phat hi Pa Somang aman kigong intin. Aban le insung bepa phat, Pa Seitom Guite, ama kona phat ina ngai diu hintin. Phat khum kha taona le ankong taona hi, Pa Paocha Houbung Treasurer ama hung thei talou jeh in, jou le phat dungjuiya ina gon diu hitan tin. Hijongle tuna i program u hi pung 10 akhai hijongle aphat hi ahung kino jep tan, hiche laiya phat mang ding ho jouse in themcha khat, kitup diuva ina man uva ina chelhah diu jong hi iga khehsah u hintin, tuhin, Pathen vahchoi la khat ana ngai utin, nungah Ngainun ina sahpeh uvin tin, ahin sah chai le thangvah taona, Pa Jamkhojang Apalen a kona ina nei diu hinte. Hello. Pathen vahchoina dingin kipa nikho hijeh in kataona sang jing Pakai ti la sa. Hello, hello. Kataona sang jing Pakai, namin loupi kathangvah e. Keima ima hilou kahi, nei ngailutna hi simsen lou. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun, tuni chanpha hi kachan dia lom lou ahi. Kalung he jing ka Pathen, kangaito khel lama nei puina. Hi kam in kasei jou nadem, namin loupi kathangvah e. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun, tuni chanpha hi kachan dia lom lou ahi. Pakai na golo dinga, nei hol na gam theng no adi. Lom tah in nei simbu lhing ta. Hallelujah, loupi Pakai. Ka hina bangin ka chunga huhhingna na sun, tunin chan pha hi ka chan dia lom lou ahi. Na gam nom ka ngai Pakai, iti le ka lhung dem Pakai. Seraphim te toh tonsot na Pakai vahchoina ta lou ding. Ka hina bangin ka chunga huhhingna na sun, tuni chan pha hi ka chan dia lom lou ahi. Loupina Pathen chan tahen, ka kipah e. I program u hi sotthim atosa jong imu uvin, ito be nalai diu ahi jeh in, ibonchan hah jongle dingkhom u hitin taona hin nei inge kati. Hung ding uvin lang chomcha hin Pathen henga taona hin nei inge. Ka kipah uve Pakai, nei lungset uvin, nei ngailu uvin, nei gelkhoh uvin, lhasam le lhinglel tah hijongleng, insung miten ka ngaito uva, taona toh thoh a ka galdot jing u le ka kigot nau, tuni phat tah ahi, gamsung boina ho toh nei chom khan uva, khosung vengsung boina ho toh nei chom khan uva, kigotna banga program ho pan thei tah a nei koi jeh uvin, na koma kipa thu seiyin na min theng loupi tah kahin thangvah in ahi. Ka bol ka toh ho jouse hi nangma loupina a bol dingin nei dei un. Tunin jong Pakai, hijeh chun na chate ho na henga ka hung tao uvin, hitabanga ka chanu ka ngaitah u, ana kingneina a, nangin phattheina boh a, tunia hi Amazon te ho toh insung mi kihoutoh a, Pakai dama bitna ahung uva, chikon muna bol dinga lom ho, kasam khankho a kanei ho jouse hi hin tol pan thei tina tam jeh uvin jong, amaho jal in nang kahin thangvah kit in ahi. He Pa, ka bol ho hi nangma ka suhmil diu ahi tia um kasah in, hijeh chun pu le pa te chondan a kasam hi ti ving ting, numei satha kilhahna man le mol thu tin ijakai seikhom jongle, nangma sumil louhel a ka bol ho jouse hi nangma loupina dinga ka bol uva, tunia jong tabanga na anga thangvahna, vahchoina, hitabang kin kanei ding pau hi abul a pat achaichan geiya hi nangin lhagao a nei lhatkhompi uva, eisuboi thei ding ho jouse toh nei chom khan uva, vaihom tuh ding pa nangin na manchah a, asunga kimangcha ding ho jouse nang na dinpi a, adeh a na lhacha pu jong Pakai nangin tia chu, nidanga na manchah banga tunia na hin manchah kit a, tuni insung miten kingaito, ka lunggel ngaito ho hi ka ngaito sang uva hoijo le phajo a ka chai thei teitei na ding uvin, ka program abul a pat achaichan gei hi nangin nei lhatkhompi uvin tia panpi ngaiya thangvah toh thu a, ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Ka thum ahi. Amen. Tou taute. Ale, lungmon um tah taona ahin, Pathen vahchoi la isah piu, nungah ngainu ahin, amani chunga jong kipa thu ana sei kit u hitin, tuhin aban in sa kit diu hitan, houlimna phat hi A, B a hung khat in, akhatna chu ahung kon te phat, anina chu insung mite phat hung kiti in, tuhin ahung gamkon lou ho phat mang dingin phat ana pe taute. Amasapen in gamkon te, hung kon te phat in ti uva le, insunga gamkon te la bepa hina in ken phat in masa kating. Ipi jongle tuni nikho a pute in muna tabang phat loupi tah ho damna hin pe uva, eimansah thei uva, i Pau Pathen, Hatchungnung Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pe in. Janhi chu sei ding chang chu pute le tute kikah a chu kana sei u chu ahitan. Sei ding dang hi kahe behseh pon. Ipi hijongle, kipa thu neo khat ding kahin sei nom khat chu. Keiho, kisong lal tah a hung vaikon hi, pute lang hon. Phatecha a, eina lem uva, kipah tah a, kakigot nau sanga hoi jo le kha jo a, ngailutna jal a, angailutna eichan u jal uvin pute ho jouse chunga kakipa nau sangtah kahin phong masa uvin. Chule tuni nikho a, Minister pu, chujongle houlhacha, adang dang ho, haosa upa ho, chule kel le pang a u le nao, pi le pu, nu le pa, uncle song ho jouse, Pakai min in kaja nau, kangailut nau salam kahin bol cheh uve. Kipa um tah khat chu, pute hin chan hoi tah khat, man tamtah khat nanei uvin, keiho kana chan uvin, chapa tamtah eihin pe uvin ahi. Chujal in avel vel in, pute chunga kipana hi, hiche kahin sei le, keiho lang sese, aumna mun mun uva kona hung nu uvin, kipa neo pau deh deh. Seithem ana kasei hipon, tun chapa li langa lang hin hin thei, chanu hoi tah khat nanei jal uvin. Nangho jal in Pathen kathangvah e. Sei ding tampi jong kahe behseh pon, tuni nikho hin, hilanga hi ipi ti uvem, thilpha bol ati uvem. Kipana jal a pon silpeh nom hi pute lang ho hi kanei nom uvin, kipah joh hin lang le, kati ahin. Lunghat lou ti hi na lekha kivet lou a le chun, hung kihei mil kit ding ahi. Tua hi pute lang ho kahin min phah phah hi lungset tah in hung dindoh peh uvin lang, keiho langa henga, kanaonu henga le koi toh koi toh kithu ding ham, kabe koi toh kithu ding ham. Chongneo. Chongneo hoiya um e? Chongneo le henga mama chu kithu kanin, ken amani chun pun cha ban ban, ken a Jesu in sim a kati. Hiche kin chun nei lang, kati ahi. Amasa hin kipana jal a pon silpeh dinga kahin gon ho hi pate lang ho ahin kan kati. Amasa hi Pa Sumang a palen. Lungset tah in hung dindoh peh uvin lang. Camera maiya kiti. Abana hi, eivang kijih dungjui a hi kana sim ding ahi. Pa Jilthang apenna pa. Lungset tah in hung dingdoh peh uve. Abana dingin Pa Dolin, apaneo. Aban bana hung kitol ding hin sim lhang kati na. Abana hi Pa Jamkhothang, Pa Jamkhoyang, Pa Jamkhohao, Pa Jamkhoyang na. Ale Pa Jamkhohao. Aban le Pa Jilkhongam. Pa Jamkhongam hung te, Pa Jamkhokam ati o he. Jilkhong, Pa Jilkhongam. Jaona Pa Jilkhongam. Abana chu Jamkhokam jo na na. Khat khat nin mo lo te na, ano pa kigo e. Hichu Pa Jilkhongam na. Pa Jamkhokam i sei ti to chu na. Aban le Pa Thangkhunpao. Ijemtia hung lou ahi jongle ana thei na, insung mi khat. Hung lou tin. Chang chu pate ho langa hin tin tua hi nute ho. Khatna hi Nu Neilam anu Neo, anu Len. Chule Nu Lamkhoting anu Len. Mani chu Nu Neilam anu Len. Mai. Hung e, hung e. Abana hi Nu Lamkhoting anu Neo, anu Len. Umai. Nu Lamkhoting, umai mo, am lou ai. Na ding dan kai pe yo abana hi Nu Neikhoning apenna nu. Nu Chochong, anu Len. Nu Chochong nai mo. Nu Chochong, am lou ahi jongle insung mi lah ding kei uva le, hung lah tu tin. Ma. Oh, oh, oh. Ama le. Amin pa kijih le het thei ding. Abana, Nu Nengkhonei, anu Neo. Abana hi Nu Nemjangai. Nu Nemjangai. Abana hi Nu Lhaineng. Amainu, Nu Lhaineng. Nute ho langa chu, hichan chu nahi kit un tin tua hi, sopi pasal ho. Khatna hi, Letkhogin mi upa. Noma le si kan langa, kan langa. Nina hi Letkhou. Thumna hi Mangminthang. Sopi pasal ho hi, Mangminthang. Amainu. Abana, Letgoulen. Letgoulen. Abana Stephen Thanggoulen. Stephen Thanggoulen. Amainu. Thanggoulen, umlou ham o, Stephen Thanggoulen. Umlou vai la na thei khat na. Thanggoulen. Abana Gouminlun. Gouminlun um ai. Umlou a la pai pai jong na. Sopi pasal ho a chu hichan chu hi kit in. Moute ho hi hin kou ta nge a. Moute ho Lamneikim na. Lamneikim moute langa. Abana Lhingnei. Lhingnei mai. Lhingnei bana, moute langa hi Niamnunchan. Niamnunchan na. Moute hi mi thum. Bana hin. Chua hin nute lang chu na dalha lou lou, i hei mi lou ka chu ka na Nu Lamneiting um ai. Nu Lamneiting. Umlou ha. Umlou a, ala thei khat na. Nu Lamneiting. Tua hi sopi numei ho. Khatna hi Ningneiting. Ningneiting um ai, Ningneiting. Abana Lhingneining. Phalneichong. Um lou hai Phalneichong. Ama um lou na. Kuna la ti da de. Oh, le, le, le. Phalneichong na, Phalneichong Hatkimchan. Hatkimchan ham na le. Ama, ama. Ala ko. Oh, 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 oh. Sopi, nei ho a te chan chu hung hi kit un tin tua hi ni te ho. Ni Hatkhonem. Mai. Ni Hatkhonem. Abana ni Neilei. Na bu san hong leng lang. Ni Neilei. Abana ni Lamneihoi. Ama ni Lamneihoi. Ni Lamneihoi. Ana thei khat hung la ko ta um lou ko chu na. Ni Lamneihoi na. Abana hin aum nalai in, Bepa le Benu, Pa Seitong le Nu Lamneichong. Ani hon hung doh le hon o. An dan hin ani hin nupa hon le chun akilom in, an bol dan hin. Abenu hi kei chanu hi kit na. Lom na kilom hon ni halin tu gel gel hon amani hi. Sun jong ama um hon e amani hi. Abana Tubul teni Pa Dolun le Nu Kimlhing. Amani hon ani ni hon hung doh je hon o. Min hi akichom khen lou hi Tubul teni hon nupa hon le kilom in. Nani hon hung doh je hon o. Tubul Pa Dolun le Nu Kimlhing. Tua hi achaina penpen a hi Khun Upa Pu Letkhoyang. Tumai mo Pu Letkhoyang. Pu Letkhoyang lungset tah in hung ding doh in lang, lang pon kasim kit nom uvin. Pu Letkhoyang hung lou ham? Insung mite khatvei in pha lou hai. Oh. Amen. Isai lal ke na hung tam thim. Ipi hijongle, hung gam kun te phat nei pi na va chu. Hung gam kun te langa bepa hina a chu bol ding a kilom ding ham, chu phat nin kile le phat ding ham ta, kan kile le kipa thu, kan sei na to. Ka kigut nau kin ho, ka bol na kipa, na ya la pon sin pi phat ni kan nei nau chu. Hichan chu hin tin, sei khel, bol khel. Seikhel, bolkhel, doh dinga, seidoh dinga kilom, i seidoh lou ho, um pha jongle. Hung kikhom mipi ho la, ite lang hon. Athil seh bana nei gel diu hin tin ipi hijongle. Tute ho hi, jan ha kipat na chu. Tu chan dia kipah pah nalai kahi ve ti chu. Avel a kan seidoh tu hin tin, keima phat ni la na, hichan kan ti kati pai. Ale, kipa me. Hung gam kun ho a kunin, ute la thil phabolna iti diu ham. Amaho pan eimanpi uvin. Hitobang ho hi aumlou ahile, kilolhing lou, kilom lou ahin, kilom tah a. Tute hon pute langa thilpha ibol tina chung uva, amaho chunga jong kipa thu nasei utin, ahile abana chal kit tau hite, tuhin, insung mite phat ana piu hitin, amang thei ding pen in phat hung kilah kilou tin phat te. Pang thei jengin, tuni, Pathen in lungset uvin, vannoi leiset boina hahsatna jat chom chom ahilouleh, hoijing hoisatna jat chom chom um jongle, hilai muna, hung kikhom, amasapen in ga kisei le, khosunga, hou lamkai lang ga kiti le pastor pa hi in, chule, houbung sunga chairman secretary hi in, chule, khosunga u le nao, sopi sanggam tamtah in, hilai muna henga, kisathana kin gon, ahilouleh naopui toh kigoma kahin bolna uva nahung lhah thei jing in, amasapen tah in, nabonchauva chung uva kakipanau salam kahin bol in ahi. Hitiang ga kisei kit le, totna tong hung kilou mai thei hin, ajeh chu ipi jeh a chu kahin sei ham, iti ahile. Insunga hi mi upa kihi, ipa um ta hin jongle, ipa khel a chu idin ngai hin. Til chun, ipa ten in khel jin ahile, eiho hin gelngetna khat in kinei. Ahin tuhin, dinmun tahtah khat chu ihin donsah uve. Thih khu kigou in, kigou ang penga kikhen, kikhen a. Tui lah a kitui tabang khu ihin tui uvin ahile kei ding hin hahsa lheh e. Kipa thusei dan u hi kithem lou mai thei, ahilouleh sei lhing la long tamtah hung mai thei hin chong chu, hung kikhom mi tuan ngai them diu hin tin. Tuni, kachanu, kanaonu, ale, ama hi henga, hat nei nga ahi. Til hin ken jong kana gel in. Khanpu kiti hi ipu ipa khanga pat a hung che hi. Khanpu chu ipi ti hung che ham tile, kapa in kanu neo man chu ana nei dia chu, kei sunga chu man lamkai chu hung che hi. Na, hitabang khat dinmun chu. Ahile, insung nei le neilou hahsat gam thei jeh hin, akigel lungdong jin ahinla. Ei chu, ana kihahsat, ana kigenthei le le. Inaote hin ei beh jou kit in na. Hiche pa jal hin tuni hin, i program u hi ahung lolhing thei in. Hiche jeh in jong kanaote ho, ahilouleh insung mite jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunin henga hi, nidang chun, akilhahdoh masang chun kati hi na. Keiho insung mi nalai, najiu nachau hi jong kati. Tunia pat a vang hi chu, kipia na kona chu hang mi dihchat chu hung hi ding ahitai na. Hiche hi jeh chun keihon jong hin hoitah a gel le, a u, a sopi, a penkhompi hon jong, ama chunga hin gimna thei, ahilouleh semna thei, boipina thei, hahsatna thei, ichan gei khat na boipi uve. Kei jong hin, Ipi ham khat te hi bol ding akiti ahile. Puipa ten. Nga khun ham nge kati le, tuin kakam ahu e ati tabang khat ahi. Chijeh chun, ei jong hin. Inei louna chunga hin imacha kibol jou pon. Hichun hi nga hin jong chu hi. Ka upa in hichan chan gei in imacha ibol lou jou ti poi kipa. Lhasetna le ahilou le ipi ham, muisetna vang ana nei hih in tin upa in koma kahon tao nom in ahi. Chu hin tin. Chule, kei hi, hitin kisei le houlim thim jong kahi pon. Ahin, mihem hina chu, langkhat na chu, khankho hi teng le chun, einun eidam lou. Itoh ding khat chu toh teitei hung ngai ji ahi. Hiche pa jeh chu lai tun jin mana hung kiding ahi in. Tuni in, ipi ham, tute jong hi jan lhah pan hin, namai so i kan vel ahi. Ka kipah uve ti na phon masang uva jong chu keiho hin namai so hi kahin vet u ahi. Ajeh chu ipi ham tile, hichu sappao a sei le psychology kiti ahi na. Psychology kiti chu mi mai vet le chu lunglhai, lunglhai lou ham ti chu kihe jeng ahi. Jan lhah pan in, namai so dan u kahin ve u nai le, na kipah uve ti khat vang chu kahin kamu e. Ahile, tuni hin ipi ham, pute langa kona katoh thim lou u tile, gancha chung hihen lang, ahilou le ipi ham, um jongle, nasei thei nalai hen na. Ahin katoh lhing uva, ahijongle, nei kipapi uvin, pa, kahin seidoh nom kit in ahi. Chu hin tin, ajosa isei ma bang chun, kei hi houlim them lou kahi in, sei them lou kahi in, ajosa kahin sei. Thi kikhenga tui la kitui tabang chu kahung hi nalai ahi jeh chun, sei lhinglel lou um jongle, ikingaidam ding hin tin, kasei kanom khat um nalai in hichu ipi ham tile. Tute in, phat hi kipana thu dan a chu kahin sei hin tin kei hin. Tu hin, seikhel um jongle, keima kipana thu seina chu ngai kati hi na. Seikhel um jongle, kingaidam ding hin tin tua, bepa jong chu, hoilanga um ham ama chu hung in tin, ama chun, ipi ham, nangho in silpi khat nanei uva le chun keiho jong silpi khat chu kale thu kit ngai ahi na. Hichepa chu, bepa hoilanga um ham aman, aphat hung kilu le, kipa um inte. Bete ni phat na hi hung hanu. Hello. Kipa min, tuni khoa, ginchat khel lampi a, sopi u le nao hung kalsong, pi jat ni. Nangho jal a program te lolhing e ti, kilangin, hijeh in chung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Keihon jong insung mi tia kona thilpeh neocha cha kanei nom uvin. Kipa thilpeh, na phat keiho kahin lah ding tin phat themkhat hung sao jongle, hei na ngaithem uvin lang. Insung mi a kona kipa thilpeh peh ding ho chu. Ahung gam kon langa, pasal numei, atum tum in phon lhah nei ning katin. Hichu kahin phon lhah le, Benu in ahin lahdoh le, mi u nu insunga dia ama in ahin silpeh ding tin kahin kou kou hi, namna mun cheh uva kona, nahung uva, hiche lang mun hi nahin jot ding hin kahin temin ahi. Pasal lang hin pan ing kating. Pasal langa Seingam mi upa lang mun hin jot peh uvo. Ahung gam kon langa kona Seingam mi upa. Tute langa kona ti ding tan tin. Seingam mi upa. Benu in silpeh in lang hi o. Aban, Thangboi, tuchung, kin neipa ti ding tan tin, Senpu a dinga a upa, hung dindoh peh le phante. Tuchung kin neipa dinga hi a upa pen pau ahi e. Tuin Lalboi, kin neipa dinga a upa mama ahi e, ama hung le kipa min te. Aban, Senpu, Moupa, aban Boilin, in David ko jeng kating. Aban Lulun, ani ke ko ngo. Lulun anaopa. Boilin anaopa. Aban Lulun hung lou na. Hung lou la Boilin. Bepa. A bepa au. Ti taute. Tute lang bepa. Tubul pa jong kigong pai pai o. Amin hi kana het man lou vai ti. Tubul pa, ahung gamkol langa, tubul pa, Thangsei. Na kikouna hin ja le, lang mun a hin khatvei hung dindoh pi uvin lang hi o. Hello. Pa Thangsei. Tute langa kona tubul pa, Pa Thangsei. Lang mun khatvei hin jot pi vo. Tubul pa man ta ahile. Chuti, loinu, ai nge. Loinu jong hi mo poi. Thunthang. Thunthang. Abana Seijamang jong lang mun jon pai pai o. Seijamang. Seijamang. Um lou a la loinu hung kit jeng o. Seithang. Apa neo pa Seithang. Seikhothang. Chomsei. Pa Chomsei. Hichan chu pasal lang hi ana hi in. Numei lang kan kou pai kit di hi in. Namna mun cheh uva kona, lang mun nan jot kit di hin tin. Dingngai, nu Dingngai. Dingngai, nu Dingngai. Anu Lin. Nu Dingngai he. Ilang hung atong he no. Ilang hung. Paten tu ilang be. Nemjakhol, Nu Nemjakhol. Nu Nemjakhol. Um lou a le mounu hung kit jeng o. Aban Nu Kakang. Mi u nu. Hung gamkol langa dinga mi u nu, Nu Kakang. Nu Boinu. Nu Boinu. Ama chu pai pai ji mana. Nu Chongboi. A u nu. Nu Chongboi. A u nu. Senpu u nu, Nu Chongboi. An hon lang am ham alo le, Jingben, no mam, hung, hung. Nu Nene, anaonu. Okay. Ka jih khel he. A unu mama hi. Nu Nene, a unu. Nu Nene hung lou a leu Chongboi nang mama na choi kit thei tam. Nu Chongneo, anaonu. Nu Binu. Oh, Benu ah. Okay. Benu, lang hin jono. Tubul nu jong. Tubul nu jong. Benu. Hong gam kun langa Benu. Um hon lou ham, um lou a la ni jin te kop jing o, aman. Hoi cho. Tubul nu. Nu Chinkhoting. Nu Chinkhoting. Nu Chinkhoting. Nu Mary. Nu Phalphat. Nu Hatkhoning. Apenna nu, Senpu penna nu ahi. Henga Tehpi, Tehpi. Henga a dinga Tehpi, Senpu a dinga penna nu mong mong hi e. Nu Henga mounu. Tuchung kin neinu, Nu Henga. Ahung gamkon langa dinga, kipa thilpeh, insung mite a kona kanei nau, hichan chu ahi in, chujongle, insung mite a dinga, ngailut thilpeh a peh ding, um nalaiyin, khatna a Father Thangchon, ihung dindoh peh le pa minte. Aban, Thangboi, Haosapu, hung dindoh peh le kipa minte. Letminching. Hung dindoh peh le kipa minte. A upa Letminching. Inneipa dinga a upa. Letminching umlou a le, a inneipi. Hechin, hung lahpeh o. Hechin. Letminching umlou a le, Hechin in hung lahpeh o. Aumlou le, aumlou ahitai. Letminlun. Um lou le koi doh kit hung tu. Mangneo Thangsei. Pa Thangsei. Letminlun ham, ma hu. Anu ma pha e, anu chu, i anu. Letminlun hi ma hi. Thangsei, Pa Thangsei. Pu Thangsei. Pu Thangsei. Jongle, neo khat gasei be leng. Tu chung kina dinga artist a hung panpi u nungah Ngainu ahin, gollhang Kaminthang ahin. Amani jong thilpeh neocha cha kanei nom ahin, kanei nom uvin. Kinei jou henlang le thilpeh lentah tah bolpeh ding kanom uvin. Hinlah, kajo kham uvin, neo khat kapeh nom uvin, amasa nungah Ngainu hung dingdoh peh uvin lang. Hung sanpeh leu kipa min te. Aban, gollhang Kaminthang. Chuchu hintin, hichan chu insung mite in ngailut thilpeh a kapeh ho chan chu hichan chu hitan tin, tua hi. Nu lam lang ho phat hung hi ding, ipa in, insung mipa in, aman phat hung kile tan ti. Amasan tabang phat pha eipeh uva. Hijongle, hitabang phat pha ho imu uva. Tu chunga u le nao, insung mi, gol le pai, tute chate ho, nangho nahung jeh uva hi ka program u hi lolhing ahin. Hijeh chun nangho jal in nachung uva kipa thu kaphong in, chule nangho jal in hitabang phat pha eipeh u Pa Pathen kathangvah e. Ahin takin, program kan lah ding hi, tunia ilhahnu, ichanu, inaonu, mi keh khat dinga chanu, mi keh khat dinga anaonu, hithei nei. Hiche kei dinga kacha lah anina hin henga hin. Ama hi chapang hichan aphatna hi, kei le anu kakikhenna kanu lou ho koma hi um ahin. Kei le anu hi, anu apa kahen vangin kakisin kha tapon. Ama hi Pathen in lungsetna jal a chu kanu lom hovin in simpi uva, lekha henlang ipi jongle, school kaina jongle, amahon in boipi uva, ahi jal a chu ama hi hung khanglen a, ji nei theina, cha nei theina anei hi. Hia chu, hoi hi jongle, kipa thilpeh peng a ti chu kanu lom ho. U Jangkholun, hung dingdoh lang chu van. Theineo. Jang, nang, hung dingdoh Theineo. Theineo. Hia chu, kanu lom pa hi ma, Pathen lungsetna ma service ana hina le ang. Hijeh chun amahon ingailu uvin. Keiho mi hahsa te kahi uvin. Hia chu, aneo kum 5 phatna hi ama toh ngai kakoi hi. Aji nei toh ka ana. Aji neina ding kum 2 kum 3 vahna hi. Ama anu neo in ahin simpi te. Hitabang hi nai la. Tuna keini hi anu apa kahen vangin. Gim jong kan gimpi ham lou. Amaho jal a hi. Ji nei thei, cha nei thei. Na. Lekha akham kisim a ji nei thei, cha nei thei a, hung um a tunia hi. Kei apa ken jong lhahna kinei kabol thei pi ahi. Ti chu kan phongdoh ahin tin. Hijeh chun, hoi hi jongle, thilpha tamtah, aman tam jong kagel in. Ahivangin, dal lai tol lai hi din. Imama hi akihing jou tapon. Nulam tenin, hoi hi jong le, anu le kin ngailutna jal a, henga nasin a nagenthei na u chu. Ipi ham, kipa thu jong kana sei u ahi. Hiche jouse ama jong le, nei ngaidam un lang, hiche hoi hi jong le kathilpeh jong kipa tah in, nei hung sanpeh un nante, kanti ma hin, chutoh kilhon chun, ta kanu lampa jong hi ama hi, mipi hetthei khat ahin, Tengnoupal CMO, Chief Medical Officer, Tengnoupal ahin, tuhin Lamka transfer hung tan, Lamka District Hospital a transfer hung tan, mipi dinga kineppi ta ti kan phondoh nom in, chibai kibol ning kati, kaloinu hoi jong le, inpen tin kipa tah in sanpeh un ti chu kan ti. Ama hi anu neo ahin, ama ni, anu teni hin ahin sin o hi. Kanu lampa toh kitho uva. Hichu kan phondoh ahin tin. Thusei thei jong akipon hi jong le. Keiho insung mite phatna kipa thilpeh kan bolna uva na. Hichan chu hin tin. Abana lamkai ho. Program abanin amaho pedoh taute. Tunia ka u nu kin a ihung lhahpi ho jouse chungin nachung cheh uvin kipa thu kahin phongin, tunia ken sei ding thu tampi jong hipon ka u hi keiho hi numei pengkhom mong mong henga kahiuvin. Nga lah a hi tunia ilhah nu, sa itha nu, ka u nu hi alen pen ahin, anaote jouse in jong kalhaset niu henlang kakipa niu hijongle, kanu sangsang hi lunggel lhotna ahilouleh kipana lhasetna seina a kanei u ahin, chujeh a chu tunia hi anaote numei, apenkhompi numei sese in kangailutna u le kakipana u vetsahna a chu imacha hi jongle kanei khamkham uva chu pon phat neo khat cha jongle kahin gonpeh uvin, chuchu ka u in hung lahpeh u ahi. Hon ve hin pe in lang, keiho ucha numei li lah hin, numei nga lah hin, Pathen jalin artist khat kanei uvin, kanaovin, ka u khang lhahna ti ding ham, ka u lhahna in vahchoila khat hin sahpeh u hen lang chu keiho phatchaina hitante. Hello, hello. Amasapen pen in hitabanga phat pha le phat hoi eipeuva Pathen kahin thangvah in, hitabang phat le nikho te ho hi ahung lhung ding hi ana kingah jingin, ana kingah lalin, tuni in Pathen mapuina jalin hichan hi akilhung thei tan, anikho le aphat te ho akilhung thei in, keiho ucha mi nga kahiuvin, ucha mi nga lah hin ka u nun ahin sei bangin, alenpen nu hi kakinepnau, kanu banchan a kanei u ahin, ama kanei jal uvin jong Pathen kathangvah in, chule upa phatah kanei u, ka u Senpu, ama chunga jong kipa thu kasei uvin, ama jalin jong Pathen kathangvah uvin. Hijeh chun, tuni hin ponve khat chu kahin penauvin hijongle, Pathen la phatthei kachan nau khat nahi jeh in, Pathen vahchoina ding, O Pakai nei phatthei nahi ti chu hin sah inge. O Pakai nei phatthei nahi, lunggil in kasim ji. Kahinkhoa nei pui dan ho hi, kei ding a chamkim e. Tahsa hinkhoa kadam theina le, lhagao a kahinna lang. O Pakai namin hi kavahchoi e. Kamit na kamu thei kathangvah e, chule tunia kilha ka u ama jong Pathen in mapui intin, minu lolhing hung hintin, achate a dinga kineppi minu hung hintin, aji a dinga lungmonpi tah minu hung hita hen ti chu kavailhahna ahi, kakipah e. Ale, kipa me. Pathen vahchoi la ahin. Chule insung mite a kona jong ibol diuva lom ho, aban neichan in chelha uvin. Tuhin, phat aban achal kit u hitin. Houlimna phat hi, nulam ho phat ana pe utin. Nulam ho hung kichai le, golhang Kamminthang. Hichu nulam ho toh, henga pute ho phat kikah hin, golhang Kamminthang vahchoi la sa dingin kigong in lang, tuhin, nulam ho phat mang dingin ana kou tau hite. Hello, hello. Amasapen in, chulai muna kading thei jeh in, Pa Pathen kathangvah in, keiho hi kahiule, lamnoi lang nulam kiloikhom themkhat kahiuvin, microphone maiya ding lam jong kaum hiuvin. Ana, ana chu kahung kisot tutu le kei kahung changin. Sei ding kathei pon, kin neite, ka inkote chunga jong kipa thu kahin seiuvin. Tunia kin kimanpi, ka unu le ka upau jeh in jong kakipah uvin, hijeh chun thilpeh neokhat kanei nom uvin keiho hin. Thilpha kabolnauva sum themkhat khat hin toh ho, kasopi ho chung jouse chunga jong kipa thu kaseijin, tuin, lim jong kikap ding kating. Ka u teni ko henga le, a inneipu jong chu hung dingdoh intin, kipa thilpeh neokhat hin pe ding. Kikol bo. Lim hung kikap ta ding nge. Ready? Amen. Hena toh keini hi, Jang Kudan in nulam group thum ahin kajao lon in, hijeh a chu tua chu group khat ahin. Tua hi group ni a hi phat kahin man khom ding ahin. Salbung langa jong nulam kakiphutdoh uvin, chua jong kajao lhon in, ajole Ebenezer le Kanan Veng a jong nulam chanu te Kipgen chanu ho na, mi kitam ahin. Mi get na mi ko a khat chu kiloikhomna khat aum in, hiche jong chu group khat na kajao kit lhon in. Jang Kudan dan a chu mun jouse a kajao phah lhon ahin. Hijeh a chu tuni hi kipa um in henga in kinan man hi nulam ho jong, akihelou ho jong akiheto in, anulam ho jong achom khom in ahile henga chunga jong kipa thu isei uvin. Tua chu Salbung langa ho hi ka phone le, dammona le, ahilou le insung boina jat chom chom jeh in khatcha hung thei hih uvin, hijeh chun thing umlouna go kimang e ti dan ding chun, kei hi phat mang ding in ngaisih nei le kan kop pai pai ding hin tin, tu hin, ka loite ho hung doh un lang, thilpeh, henga, kipa thilpeh neocha cha kan nei nom uvin, chu kan pe diu hin tin. Salbung a hi, keiho hi kakipah tilou hin, hiti chun sum hi themkhat khat kana dong khom uvin, hiti chun themkhat khat kana dong khom, kum ijat ham khat kahin chepi uvin. Ahile chu themkhat hung pi lhen phat na chun, hiti hin kin khat, nulam sunga kipana hihen lang, lhasetna hijongle hiti chun, Resolution kana kipass ding jeh chun sum hi 2000 tin kana kithopi jin. Hijeh a chu Salbung langa hi keiho in blanket khat kan cho uvin hiche Salbung mina, Salbung a nu lam ho mina kahin pe diu ahin. Chuteng le Kanan Veng le Ebenezer a kigong khom nu lam ho chun dinner set khat kan lah pi uvin hiche hi. Hihenga in, tuni a kin a kipa vetsahna jal a chu nu lam ho in kan bolpeh uvin tin. Tuhin kaloi teni chung bou in lang kipa thilpeh chu kahin pe diu ahin, hihenga in lang kipa tah in neisan peh ding ti chu kahin seinom ahi. Masapen pen in, hitabang phat pha, phat hoi eimusah uva, Pa Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Nulam phat hijeh chun keiho nulam tile group ijat ham khat na thilpehna jong chu ahung kinei chai tan. Tua hi keiho nulam hi keima hetdol a, tile insung mi mong mong, sung khat peng ti dam lang panga nulam kahiuvin, hijeh chun keihon jong tuni nikho a pute in hitabang kanulam teni chunga kin loupi tah eimanpeh nau chunga nulam hina jal a keimahon jong kakipapi nau vetsahna thil neokhat kapeh nom uvin, kanulam teni jong thil chu hin choi uvin lang, kipah tah a kanulam teni langa hung doh hon a, kipah tah a nei hung sanpeh diuvin, temna le hetsahna kanei e. Tua thil hung kipe hi keiho sung khat peng mong mong chu kahi pouvin, keiho insung Pu Senglin Kailhah chan ho, jinei doh ho sese, mun dang a um, gam dang a um henlang hijongle, insung chan ho mong mong in kapeh u ahi e, tua kahin peh u chu. Le, kipa ume. Nalung ho a konin phat kitup tah ina selhah uvin, nongkai lou helin ina selhah in, nalung ho jouse chunga kipa thu ana sei utin. Iphat u hi ana ngah lal pou tin kipan nalai hijeh in, tuhin Golhang Kaminthang in Pathen vahchoi la khat eisahpeh uvin tin, ana sah chai le, henga pute phat mang dingin gonsa na um leu chun phante. Le. Amasan hitobang phat pha, hilai muna ka unu kilhahna kasei thei dinga ka um jeh in Pathen kathangvah in. Hilai program a ding hin, kaloinu Kimchan in program a nahung lhat tei ding ahi tin. Mun dang dang a midang program a iche a le isopi kiti le ineo a pat a iumkhompi, ichenkhompi, insung mi program a chu iti kilhat da diam tia hi kana kigel ahi. La nasah ding ahi ti le, kilhah nia la sah ding chu kagel le sah ding kahepoi. Chanu lhahna nasah ding aume. Hiti sa kithana sah ding chu kagel le kagel lou lou hi. Ahile Pathen thangvahna la ti le eiho lah hin Pathen thangvahna la sangin pengthahna la ti ho man atam jo hi. La sah ding chu kahin gel mo jel ahin. Hijongle, Pathen kei din Pakai aphai ti la sa dingin kahung kigon in, chula chun sangin Pathen min loupi ding. Kahinkho kavete, lunglhai ahahsa nge. Hahsatna le boina ho hi, nitin nei um kit. jing, na phuto da, na thil bol sei jing. Kihepi ding neilou keima, Pakai na lam tave. Nangma bou nahi, ka deichat nei vahchu. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka he jing, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a ding Pakai apha pen e. Nang lam a pang te ho, humbit lou bang jongle, Satan te ho, na musah chun, na umpi na kilang. O Pakai, ching ka dei pen, na keng bul a um e. Hinvang hiche hi alu pen ka gel. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka he jing, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a ding Pakai apha pen e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei ding apha pen e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka he jing, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a ding Pakai apha pen e. Hiche ka he jing, ei umpi jing ding, ei ngailu pen ahi, o kei a ding Pakai apha pen. Loupina Pathen chungchang ka kipa. Le, Golhang Kaminthang a konin Pathen vahchoi la ngaitah eisahpeh uvin, ama chunga kipa thu ana sei utin, abana hin, henga pute phat kitin, pute hon phat eina manpeh dingin, kan kouvin, chuchu hung kichai chai le, maicham luidohna, inneinu a kona, inei pei kit diu hintin, tuhin pute ho phat ana kilah dingin kou ute. Kipa umin tuni ilenau, ichennau, van leiset gal le tol kichaina in. Hijongle Pathen phat pha eipeuvin, tuni a tunu satha kihna le thahna kiti ho, eiho Kuki custom a dinga kin ding tin tah mang thei dinga Pathen in eikoi jeh uvin, amasapen pen in Pathen thangvahna eipeh u ahi. Tua kei hi masan introduce kibol ing katin. Keiho insunga hi upa pen kiti le, tua henga pute insung langa kona hi. Tunia hi adol tah chu Mangneo hung ding ahi. Mangneo chu chahsahna um hin, ahung thei talou jeh in, Hepa nangman nei khel ding ahi, tia jeh a chu hiche upa thulhuhna dungjuia chu kahung ahi. Lungkhomang pa toh khun kei hi khangkhat kahin pa, uson, kihon uson le kati u ahi. Hijeh chun keiho insunga dinga hi, kei hi le, apa te lah uva dinga aneo pen chu kahi tan ahi. Tehse hon sa o hina ti. Hijeh chun, henga jeng jong hin ihet lou ding ahi, tuni jeng jong hin. Hijeh chun kachennau hi gamvang lah ahin, kei khat Churachandpur a kicheng, kei khat Chandel, Moreh, gam a kicheng ti chun, hiti chu themkhat neo kaseidoh nom in. Tuni a hi kaseidoh nom pen chu thu tampi sei ding jong umpoi. Hitabanga custom dungjuia, cholna lhumpi chena dungjuia, titah a hung cholna ho hi apute uvin kakipapi uvin, kalung alhai in, Pathen in phatthei boh jing tahen ti jong chu iseidoh nom in. Hichun apute in thilpeh ding neokhat kanei nom in. Amen. Pastor chu kahi poi, Pastor pan jong hin taopi nan tin, insung jong hin taopi nan tin, ken ama teni hi thu tamtah seilou in taona manpi un ti, ti chu kipa thu kaseina le, thil kapehna ho hingsel in neilah peh un ti Pakai mina kahin seidoh nom ahi. Hung mit sing un lang, ken tuteni taona hin manpi kate. Tao te. O Pathen hatchungnung, kalen nau van le leiset hahsatna tamtah lah jong nangman tabang phat pha neipeuvin, tengle tunin jong henga hin, loipa hin, chate ho, anei ho, tute ho hin damsel a, nanpui a, nanvah khang a, inchen louchen, khochen vengchen kimanchah ijakai kisuhsatna nankoi hi, amani jal ahipon, nangma jal hin, nangma thangvahna kahin pe ahi. Tuma ban jongle O Pathen, tute hi nang ken bolpeh thei jong kanei pon, seipeh thei jong kanei pon. Kei a kona kilah doh ding le imacha aumpoi. Hijongle nanga kona phattheiboh chan ding hi kadeisah le, amaho dingin kahin taopeh ahi. Ijakai Pakai nangma in ahin khulhum teuva, nangman inchen khosah hen lang, lou lho thu khu hen lang, hou thu hen lang, ijakai nangman ma hin puiya phatthei hin boh a, lamkai peh ding tin, hichanga ding chun kipa thu seina min loupi kathangvah ahi. Amen. Tengle, anu le pa jong, Pa Jilthang jong hitabang inchen khosah a ahin bol lhon a, tunia jong apute jong hetpihna kanei ho hi, amani chunga jong seijou lou kipa thu kaseiyin, amani jal in Pathen kathangvah in, amani jong Pathen in umpi jing tin, phatthei boh jing tahen ti thu achaina kasei nom in, kakipah e. Le, pute a konin vangthumpehna titi tan tin. Ina chiu toh kilhonin tuhin, abana chal kit u hitin, maicham luidohna, inneinu, Nu Neikhoning, insung minu a konin neipeh uvin tin, hiche toh kilhon chun, kin thempu phat ahi masang hin nungah ngainu in Pathen vahchoi la khat toh in sahpeh uvin tin, ahin sah chai le, kin thempu Reverend Father Thangsun, aman phat in lahpeh diu hin tin, maicham luidohna toh in neipeh uvin tin tun, nungah ngainu, Pathen vahchoi la. Sorry. Maicham luidoh nu, Nu Neikhoning in jong maicham asem lona, chang khat chang ni hin sei than tin na. Phat chomkhat hi mang in tin, aman chai le, la chu na ngai diu hin te. Pathen in gamsung u kigen ding tin, tuni nikho jong, LD Lhenphai khosung mite ho ahin, tuni ang khom changse ho ahiuvin, Pathen lungsetna ichan uvin, hitobang phat te ho imu thei in ahile, damna eipeu, ipi ham, hinkho tuimei tobang ichin kit u, Pa Pathen kahin thangvah in ahi e. Hiche hin tin ahile, chuban gam a jong, Tunia kachanu henga sathana, kin program ti ho kan uva, u le nao, ni hung han kia kan ko hu lu si dam sela. Hitabanga kin te ho mang dinga na hung kalsun suh thei diuvin alen aneo bonchauvin, ngailut chibai kan bol suh thei uvin. Hiche hin le Pathen in, kin te ho, kanei pon uva taona kanei ho. Ahile panpina kathum te ho phatthei eiboh uva damsel a, aphat le hun ho, alha ani ahapta ani khu anchalsah a, tuni nikho a damsel a Pathen, phat te ho damsel eipeh jing ding jong Pathen kan thangvah kit in kipana jal in ken jong hiche naosa hi hiche Sanga toh hiche, satha kin ahi jeh chun, ham, maicham kahin sem in, kipana maicham, Pathen in damsel a kin te ho achan hahsah a, kin te ho damsel a kin te la le ba kipana maicham ken hi kan hi hi. Keima sei ni hichan chu tante, kakipah e. Hello, hello. Thohlhung dinga kouna kachan ti la sang. Jatam a thi chang dia lei hin, hinglel numei kahi Pakai. Esther banga sun ding neilou, kanei cha sun lunga Christa. Thohlhung dinga kouna kachan, kamolso le paloupina. Thohlhung louva kaum khah le, missionary losam kahi. Kei lungholna kahin kum ko, mol le jong le chol lou kisa. Kaji a dia munpi ngai um, kahina chu Pathen solna. Thohlhung dinga kouna kachan, kamolso le paloupina. Thohlhung louva kaum khah le, missionary losam kahi. Thilun kum le tao jing inting, genthei jeh in lhanai pole. Musitna khel lama ngailu, kalheng jo e kaji a ding. Thohlhung dinga kouna kachan, kamolso le paloupina. Thohlhung louva kaum khah le, missionary losam kahi. Chunnu khel a ka nei thei u, sopa khel a ka bel ka ji. Sopi khel a ka ji insung, Pakai thilpeh loupi ka sa. Tolhum dinga kona ka chan, ka molso le Pa loupina. Tolhum louva ka um kha le, missionary losam ka hi. Ale, kipa um e. Nungah ngainu, a konin Pathen vahchoi la, ani channa, ana ngailha tauvin, tuhin, Kimthempu phat ahi ding hitan, maicham ho ahin. Chule samaicham ahin, hung kitoh ho jouse. Chule Pathen thu a, chomcha hijongle, houlimna einei peh diu. Reverend Father Thangchon, ama phat ana pe taute. Phat kipa um tah eipeuva, nikho loupi tah eimusah uva hingjing Pakai Pathen chu amasapen pen in thangvahna le chawihoina kahin pen ahi. Chuteng le tunia chanu, naonu, henga sathana, teng le vangthu, tute vangthu pehna kin gon. Hichea kei jong ding thei a kahung um jeh in deisah kachanna chunga ding thei a kaum jeh in amasapen in damna eipeh Pakai Pathen thangvahna kapen. Chule tunia hiche lai muna insung mite henga ngailu a hung ho jouse, Pakai jal a jana chang, hou lamkai ho hihen lang, hou lhacha ho hihen lang, politician ho hihen lang, haosa upa hihen lang, chuteng le medical langa hihen lang, chuteng le hilang langa hijong le, nabonchauvin nu le pa, pi le pu, u le nao jouse kangailutna le kajalnau Christa jal in salam kahin pe. Pung hi kavetna ahile pung 1 ahitai. Hijeh chun itounau jong sot thim tan, sautah jong hin lah dang kati. Ajeh chu abana jong session hi ni tabang kikhen ahi jeh in, sautah jong hin la lou ding kahung kigel in. Iham khat tia kahin sao lah kha jongle, an neh phat vah jep nalai ahi, ti nagel u hitin. Tuni hin, eiho custom dungjuiya thil hung kibol ho hi kavetna ahile, loupi kasa mama jengin. Hitabanga custom inei ho hi Pathen in eipeh u ahi. Kuki Zo chaten hitabang custom inei ho hi kol le vai hon anei lou beh u ahi. Hiche hi kakithangatpi na lentah ahi kei. Kuki chapa kahina, kakithangat na hiche ahi. Kolgam, vaigam a hiche ahile, hiche ho hi umlou chu. Meitei lah in kum tampi Pathen na kahin tongin, kamudoh khat chu ipi ham itile, ahung kinauvin, khosunga. Ahung kijep touvin, thikai nengnu in achungthu iti ahin sei ding o katile, kichai jeng, athu umlou. Khosunga upa hon ahin kaikhomin, nakoi khat naboi a roi, koi leikai amatani, eiho khosung khat ihiuvin, kina thei hipouve, kingaidam un, eila le ti o ati le, eila le ati le, kichai e. Numei khat jong chu minsetna la sangtah kiso, ichan hung gei bep tade o kiti le, eisoi re ati le, kichai e. Custom umlou ahi chu. Eiho custom hi ipi ham iti ahile, khosung khat na chu, nathi khat chu khat khetdoh jongle salam asa chu, tol atheh ngai chu. Nutong bantong um jong ahile custom in achai chu. Hoi a hoi custom nei ho. Pute le tute kikal a custom in nei ho. Tin le numei ji le numei kijonna chungchang a custom in nei ho hi. Ahoina lom lom e, aloupina lom lom e. Hijeh chun hitabang custom hoitah eipeh u hi Pathen in avel in thangvahna kape kit in ahi. Tunin jong hiche lai insunga Pa Jilthang le insung mite hung kithuto chet uva. Tute ho hitabangin kin gon peh u ti ta hung ahin bol ho jong hi custom hi sena ichonna ho, ipohdoh ho. Aloupin Pathen in jong hin ve le kipah inte tin kangaito na hi. Thu tampi kasei gu ding chet kit tan. Hin la chom gong kating. Ipi hijongle tunia maicham hung kilui hi taona kimang nai hijongle maicham hung kilui hi Pakai anga Bible chang toh kahin simdoh nom e. Taona chu ahi naipon, hijongle insunga minu in maicham, kipana maicham ho ahin gon, ahin luidoh ahitah jeh in, hiche Bible chang hi kahin sim nom in ahi. Thuphon bung 8-na. Chujouvin gimnamtui halna sana bom choiya vantil khat ahungin, maicham a chun ahung dingin, laltouna maiya sana maicham chunga chu mitheng ho jouse taona abelap peh dingin gimnamtui tamtah apeuvin ahi. Hichun mitheng ho taona toh thakhat in vantil khat chunga kon chun gimnamtui khu chu Pathen angsung geiyin akikhodoh tan ahi. Pathen loupina chan hen. Taona mana kichai jeng thei hinapi jongle, tunia hitabang kin gon loupi tah igon u ahi jeh in chomcha khat hung houlim inge kating. Semtilbu 24-na a chun, ka naonu u, mihem asang asang som hin nun pangin lang, nachilhah ten amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen. Pathen in athutheng phatthei abohsa jongle athah in tunia dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Chanu, ji nei thei, cha nei thei, keng nei thei, nei kiti hi Pathen vangbohna ahi. Tunin jong hiche lai insunga jong kaven ahi ahile, henga ahi chanute lah a, mi nga lah a, alen pen momo um pouvin ahi. Numei ho jong mi momo ahi pouvin ahi. Pathen phattheibohna Pa Jilthang le a inneipi hitabang achang lhon in. Tunin jong hiche laiya umlou Chongboi jong Singapore a um in. Hilaiya Chachan jong artist khat in ong ngeitah Pathen in ape in. Houbung a dinga jong kalimpi mama u khat kanei uvin, kakithang-atpi mama jeng uvin ahi amaho insung hi. Hitabanga chanu atah pen tunia lhahna. Langkhat a iga sei le tuni chun puten certificate eipe tauvin. Certificate eipe uve katina lou chu ipi ham tile, masanga chu henga jong chu Hangmi insunga chun kahitai ti jongle certificate amu nailou ahin. Tunia certificate amu ahitai. Langkhat a ngaito ahile, Tunia pute certificate eipeh thei nau jong hi pute chunga kipa thu seilou thei ahipoi. Pute in masang laiya chun, chanute ana ngaiya kho uva, ana vailhah jiu. Huicheng tampi ana um in hijongle, tampi lah a chun cheng khat cheng ni kahin seidoh nom e. Nidang laiya pute pate gollui lai ti ding ham a chun, chanute ho hi ana kinei doh teng le, ipi ti ana sei ji uvem ti ahile, napa in van hin sal hen, ti hi ana sei jiu chu. Napa in van hin sal hen ti chu ipi ham tile, nachenna nangma min chu kithang hen lang chuteng le, mi jouse a dingin kipana, ahilou le vah bangin hung vah in tina chu miten a dingin hamphatna hung hin tina tabang ahi. Hiche chu gollui lai hon ahin sei jiu, napa in van hin sal hen. Ocheng ngei tah gil a gil ahi, hoi tah ngai. Tulai pao hin akisei ji tapon. Hung vangphan lang, hung hamphan lang, kiti mo ti jing ahi. Gollui pao hi, hijong akihe behseh tapon. Tulai khangthah lang ho loi hin. Aman a chun ipi asei kit em tile, najung in noimi gam hin suhen, ati kit u chu. Najung in noimi gam hin suhen ati kit chu. Aloupi dan dan i ngaito ahile tehse ho pao cheng lou hi. Najung chu thingjung jong khu akikho tho chana khu ahin hoi ahi. Thingjung achung kadang a hung jam popo chu ahin hoi lou ahi. Aga jong hoi jou lou ahi. Huipi hung nun jong ahile lhupai ahi. Ahivanga ajung thu tah jam a chu ahin hoi teitei. Huipi gopi hung nung jongle hiche chun mo lhuh lou ahi. Hijeh chun nachenna a, namajonna a, mite a dingin pangdet in lang, hamphat vangphatna chu nanga kona tampi naga chu pung hen lang. Mi tampin namajonte insung langan hin nepha hen tina hi chu. Ngaito ahile, tehse ho vang, apao hi, tulai a seisei ding um in, tulai hi gil jou talou chu. Najung in noimi gam hin suhen, noimi lang gam gei. Det chen in hung pang in tin, tunin jong, nao henga jong hi katilkhouna nom chu ahile. Tunin nangma, Hangmi insunga nachenna, acheng det mong nahitai ti ni chu tuni approve ahitan ahi. Hijeh chun chapa nga set chan geiya Pathen in damna ahin peh a, chapa nga ahin hinna tunia puten hitabang sathana nanei. Masang laiyin, tehse hon, kachanu tuni sa katha diu ahi ti asei popo ahile, tute kigot ding jeng ready. Hiche chu seilouva, man le mol chin an po ding khuti khati umlou ahi. Tuni chanu sa katha diu ahi tile, understood hi jeng ahi na. Hiche jong chu tulai eiti lou hin kihe kit lou ta chu, chanu sa katha ding tile, imacha bon hin po u kiti louva, ipi kiput ham u kiti mai thei chu. Keiho loi tabang hi. Khangthah lang kihin tin chu kihethem behseh lou. Ahivanga pute chun sa katha diu ahi tile adang sese chu eima ikiken dinga lom ho chu ana um hi. Chu jouse chu. Chuteng le, henga in jong tunia hitabanga, najung in noimi gam asuh a, det chena panga namajonna dinga, chate a dinga le insung mi namajonte a dinga, kineppi um minu nahung hi a, seiphat um kineppi um nahung hi a, nanungsangte a dinga jong, o kachanu, hitabangin ama hi, o kakisonpi ve, kamunpi ve ti thei dingin, nadin det dingin Pakai min temna kahin nei in ahi. Athumna, tehse hon ana seina a chun, intingpi te jong ana tekah jiuvin ahi. Intingpi, intingpi khu ipi ham tile, insun ho adang dang ho jouse kingapna ahi. Hia chu intingpi khu kingapna, adang dang ho inchung a roofing ho hung theina dinga chu kingapna ahi jeh chun, intingpi bangin nang jong hung hi in ti e. Hijeh chun tuni in mi tamtah kingaina, kingapna thei ding, minu pha, minu dihtah hung hi dingin, chate a dinga jong, majonte a dinga jong hitabang kinepna, kingaina thei minu hung hin ti hi tuni a hin kaga vailhah nom in ahi. Phattheina kathumpeh na hin tin. Tengle tute jong hin, pute koma hi vang hi apoimo kit e. Mi pute hin masang laiya tute chu chanu kiang neidoh, chanu chun nao ahin nei nei ahile, ipi ana hol ji uvem iti ahile, amaho chun apa ana hol ji uve tiu chu. Apa. Tulai apa hung kihe behseh, apa khun hung kija behseh tapon. Muntina um pon. Ahinla apa chu ipi ana hol u ham ti ahile, katupa, katunu hi, katu hi, apa bang, apa kho chi a chi nge ti ni. Kei sa na sei ji kana jan kanu na sei. Asa ma ko apa cha toh kibahsah e. Apa cha toh kibahsah e ti. Kol langa kana um lai, Kol boundary langa kana um lai in. Hilanga chu apa tam ahin. Apa um e ti anou kai chu ahung doi ta i dela ma di ti le. Ipi ti hitam, hoila akisel u ahile, thingna neocha khat noi akisel kimu talou e. Iphet a kimu talou e. Hilai a um nge nge le kiti, iphet jong le kimu lou. Kisel thet dan, achi dan dan chu. Mo ma thei lou e apa hi. Hia chun katute hi apa bangin hung ching u hen tin. Apa ana hol jiuvin. Hiche chu ipi a hol ham itile nao anpui teng ule. Hiche nao anpui ni teng u chu anpui diu chu la hetsa hia chun pute chun apa nel khu hi pe ding, o pe ding ti ahi chu. Hia chu apa nel chu o pe teng ahile chun, o, tute chu hamphat vangphatna ana kithang-at jiuve tiu chu. Ei vang chu la ki, ei koi na, ana kibol kha la ki, ei kha talou. Athu a chu kaja ahi. Hia chun tute hi puten angailut dan, agelkhoh dan hi. Nasa hi ama insunga kigelkhoh sanga tute agelkhohna hi sangin imu ding ahi. Hia chun tuni in jong, pute anga tute naopuina kin jong umin, hiche chu second session na chu hung hi ding hijongle, puten vang thum pe ding hijongle, athil umdan pa chu kaga sei ahin. Hia chun pute in, tehson ana sei kana jah chu, pute koma vang kithum in ana ti jin chu. Pute koma vang kithum hi Pathen ahi jeng lou vang uva chu, ipute, ikonna ipute chun phatthei eiboh ahile chu, kivangpha teitei ati ahi. Hiche chu tahsanna hi ana um ahi. Hihen ken jong katahsan jin kapu te koma khun, phat khat khat le kache jin, He pu, taona neiman peh in, phatthei neiboh in kaga ti ji. Hiche khu ken jong katahsan ahi. Ajeh chu iputen tute chu aset igel naisai lou ahi. Puten tute aphatna ding bou agel ahi jeh a chu. Hia chu puten phatthei eiboh ahile, lolhing teitei ding ti hi. Tuten jong pute hi ja teitei ngai ahi. Inupa te hi ja teitei ngai ahi. Jabol tabol, noise tah kibol chu phattheina kichang lou ahi ti ahi. Hia chu pute jabol hi hamphat vangphatna, Pathen thu toh kitoh ahi. Hijeh chun tuni in hitobang kin gon loupi tah iman ho hi aloupi in, custom lhingset a ibol ho na chunga, ichanu, inaonu henga jong kingneina Pathen in phatthei boh hen lang. Minu lhingset, jungkho det tah mi tamtah seiphat le kineppi um hi dingin Pakai Pathen in umpi jing tahen. Taona ina man diu ahin, taona man masangin Bible chang hi mun ni tabang kahin simdoh nomin. Pakai lekhabu theng hin simdoh ing kating. Kahin sim jou tengle taona amin alut diu hintin, taona ahin nei jou tengle Hiche chu keima phat kachaina jong hung hin tin. Bible a chun hitin akisun e, Isaiah bung 58 na a. Pakaiyin nangma tanglouvin napui le jingin tin. Nadeichat thil apha apha navahva ding ahi. Chujongle naguh nachang jouse thahatsah intin, tui kichapnou jing honlei nabah ding, atuiput jong kanglou hel ding, tuinah phung tobang nahi ding ahiye. Khangdon laiya chapa kihing hi galhatpan akhutna thalchang akichoi tobang ahi. Tunin chanu naonu ngah hi. Pathen in chapa nga apetan, chapa tampi khangdon laiya kinei jong hi galhatpan akhutna thalchang kichoi tobang ahi. Tunin ivangphatnau hi kangaito ahile, kagel gel ahile, hitobang gal le tol inei sung uva, hitobang kin loupi iboldoh ho hi mi hampha, ahung gamkonte tute jong mi vangpha, pute jong mi vangpha, ani gel a ivangpha uvin. Gal le tol in ichan gei ham khat eilhun den hen lang, hilai mun hung lhung tale, tunia hitobang kin gon kigong gong hen lang, kum ijat ham masanga ana kigong hen lang, ijat ham masanga ana kigel gel pa chu tunia lhung jou lou ding ahin, Pathen phattheiboh ichan ho hi athabeh a geldoh kit u hite ti hi kaga temna nom hi hen lang. Tun insung mite, ahung gamkonte, hilanga taona kahin nei ding ahin, naote ho jouse jong hi, chilanga tou ho sese, tan langa chate ho ahin, hilanga henga ahin, chuteng le a inneipu, Senpu ahin. Tunin, chilaiya hung kikhom ho jousen jong, ilungthim cheh uvin, tunia chanu sathana le vangthumpehna kin gon ahin, eimahon jong iumnau cheh ilunggil cheh in, chanu naonu a din taona nei u hitin, Pathen a kon hamphat vangphat achan a, chuteng le khonung teng jongle mi tamtah kingaina mi nung hi a, amajamte a dinga jong kineppi um ahung hi jing theina dinga, damtheina le hiselna anei theina ding taopeh diu hintin, chuna dinga chun ana kigong u hitin, keiman phattheibohna thucheng hin samin kating, chuteng le taona ina nei diu ahi e. Chanu naonu henga le inneipu ahin, chuteng le Pathen in eipeh u Laigil ga chate ho jouse hin, nabonchauvin Pakaiyin nachunga amai vah salvah jing hen. Nangma dingin alungset long louvin koi jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, chule nangma chamna nape hen lang, nakeng neina a Pathen in phatthei naboh jing tahen. Pathen nacha hina, Pathen phattheina, tucheng kaga sapna hi hen lang, tuni bonchauvin namit singin, lungthim giltah uva taona nanei u hitin, keiman asun taona hin nei ing kate. Hatchungnung pen, thengchungnung pen Pakai Pathen, van le leiset le asunga thil um jouse chunga vaihom a, thanei chungnung pen nangma nahi jeh in namin theng kahin thangvah u ahi. Tunin jong Pakai, Hepa, hiche lai muna kachanu, kanaonu henga hi, Anungsanga apenna apa, anu, asopite chengin, tunin chanu keng neidoh ahitai. Chuteng le ama hitabanga nangman phattheina napeh a, tunia custom neipeh ho juia chanu sathana custom kanei ho jong, Pakai Pathen, gongdoh thei a insung nangman neikoi jeh u namin kathangvah u ahi. Hiche na chunga hin insung miten Pakai chanu phattheibohna ding hi nasatah in Pakai ana gel nau, tunin nangman namolso peh jeh in jong Pakai avelin namin loupi kathangvah u ahi. Hitoh kilhon a chun Pakai nalhacha keima jong ima kahipon, phattheina tampi kaboh nomin, ahinla keia kona um theilou jeh in, phattheina namkim hung kondohna chung Pathen in tunin chanu henga ahi. Pakai, naphattheina gohong banga chunga nangman najuhsah dingin naphattheina kathumpeh in ahi. Akeng neina Pakai, hepa, pu le pate hon najungin noi migam hin pha hen atia, phatthei ana boh uvin, tunin ama jong Pakai, achenna ama jona jung khodet a pat a, aji a dinga jong Pakai monpi umtah, chate a dinga jong kinep umtah, chuteng le Pakai insung mi tamtah a dinga jong kineppi um le kingaina dihtah hung hitheina dingin Pakai nangman phattheina hinpe dingin naphattheina kathumpeh in ahi. A in neipu toh kingailu tah a chenkhom jing lhon a, kilunghethem tah a Pakai nangma kinabol jing lhon theina dingin jong, lhagao hinkhoa jong Pakai pilhinna nangman phattheina pe dingin kataovin ahi. Chuteng le Pakai tahsa mi ahi jeh in, Pakai inchenna, akeng neina Pakai insunga hamphat vangphat a ama jal a achan uva, chuteng le Pakai ama jal a chate jong Pakai phatthei ahung chan uva, Pakai hitia chu insung aji achate toh kipah le thanom a lungmong a nangma kinabol uva, tahsa jong Pakai mite ahin phah jou theina dingin, tahsa ngaichat sum le pai, sana dangka, in le lou a jong nangman phatthei boh dingin kathumin ahi. Pakai Pathen, chate naote ho amani a kona pengdoh, nangman napeh lai gilgal a phatthei boh chate ho jouse jong nangman phatthei boh in lang, chihna le themna, hetthem theina, nu le pa kinepna banga hung hicheh thei uva, insung kipah le thanom, insung nom, insung lolhing ahi theina dingin nangman phatthei boh in tin henga kataovin ahi. Chuteng le Pakai insung mite a kona maicham hung kisem, Pakai kipana maicham, nangman tuni chan a Pakai phat sotpi a kigonna ho nalolhinpeh jal a maicham hung kisem, Pakai nangman gimnamtui a amaicham nangman nasanpeh dingin nakhut a kahin lhan in ahi. Chuteng le custom dungjuia chanu sathana kin kibol thei a, nangman insung damna bitna neipeh uva, hitia sum le pai holna nangman phattheina peh jeh a, sate ho jong Pakai, ganchate ho mipite toh Pakai sokhom dinga ganchate ho thah thei a aum jeh uva Pakai sa maicham hung kiluidoh jong nangman phatthei boh in kati nakoma kataovin ahi. Hisanga hoijo le phajo insung miten phat kit kit a abol jou theina dingin Pakai nangman lolhinna, chuteng le pai sanga bol jou theina thahatna lolhing tah nangman pe dingin jong Pakai hiche sa maicham jong nakhut a kahin lhan in ahi. Ikim loupina le choina jouse nangma hin pen, athisan manlou a eilhatdoh hing jing Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Kei pha chu ichan chung hin tin conduct pa na phan kila ti ta. Le, kipa umin. Kin thempu a konin maicham lhandohna hin, chule taona, Pathen koma taopehna kin ho lolhing tah a i thei jeh uvin, Father pu chunga jong kipa thu ana sei kit u hitin. Session khat kichai tan tua hi, puten tute vangthumpina phat, hiche hi ina che jom kit diu ahin tin. Tuhin Pathen vahchoi la, gollhang Kamminthang khat in asahpeh diu ahin tin. Aban asah sung sese a chu, tute ho koi tabang ham, taona a vangthumpina pang ding ho jouse jong, insung mite hon gontoh sahna na koi uvin lang, tichung kichai chai ahile, pute, tute vangthumpina hi Pa Sumang aman eilahpeh diu hintin, hiche masang chun Pathen vahchoi la khat, gollhang Kamminthang a kon in ngailhau te. Hello, hello. Pathen min loupina dingin Lhagao malsomna kachan ho hi, tilai in sang. Kisim banga kagel lai hin, o, agil dan kin muchin lou, kalunggil a achan phat hin, kei ding mong ahi, Jesu ahung hi. Lhagao malsomna kachan ho hi, hahsatna min jong kadong pah e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai kabol poi, kathangvah e. Ai, ahi kahe, o, kasim lou phat chu apam e, hamsam thubu kahet chen chun, Pakai a dingin tekah kangah lal. Lhagao malsomna kachan ho hi, tahsanna min jong kadong pah e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai kabol poi, kathangvah e. Hung jong le song in dan banga tahsan kanei dan, Golching kahi, leiset a hin tonsot inpi Jesu ajou a. Lhagao malsomna kachan ho hi, tahsanna min jong kadong pah e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai kalom poi, kathangvah e. Nei vangbohna, kei thi tading sa, nei huhdoh in, lhasam lengvai amang tasa, hichan eipui hi, kei ding aloupi. Hallelujah. Amen. Lhagao malsomna kachan ho hi, tahsanna min jong kadong pah e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai kalom poi, kathangvah e. Camera sialna. Kathangvah e. Gollhang Kamminthang a kon in Pathen vahchoi la i ngai lheh u toh lhon in, abana che kit tau hitin, phat hi ahung majep thou nalai jin, jongle Tuhin tute vangthumpina kinchihna man diu hintin, chulai hi Pa Somang aman phat eilahpi diu hintin. Tute ho jong, taopi dinga lom ho jong, gonsa i um vai jong le pha in, tuhin pute phat pe taute. Amasapen in, tabang phat pha a, tuchan a in pui u Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in kahi. Abana, hitabang kin lolhin theina dinga, keiho hi, tuni seh seh kipa thu seina jong in bei jouse hi. Ading lou jousen kipa thu chang khat chang ni beh chu, mipi chunga hi kisei lou in. Avel vel in asei tauve tin jong ngel ngel hi vin lang. Tute chunga vangthumpina kanei masang un, kipa thu seina chang khat chang ni kanei nom in ajeh chu, tunia seilou chu seilou ahitai. Hiti chun, tuni kin gon kanaote ni, hitabanga chanu tahpen, aji neina sot ahitan, ahivangin lhahdohna hi insunga kimang khalou ahi jeh chun. Tuni nikho a goldoh hon jin, amani chunga kipa thu kaseiyin, amani hin, chule ka insung val, ka u atahpen pa chapa, ajou langa kipa thu seipa chu. Amaho hung kitho vai tahi. Tuni nikho kin gon ho hi, hung kigondoh ahi. Hiche alolhinsah thei dinga, minister in charge, minister kin in, hung lahpiu, Reverend Father Thanchun, local pastor, L. Deihenthai, chule. Hiche na dinga hi, tha le jung hin pan a, tiam, abol thei chan hin bol a, L. Deihenthai houbung ho. Minu mipa chule nungah gon ho jouse. Chule, hiche kin gon a dinga, kouna o ham ahilou le, ipi ham, hiche thu ana he a, in lhahpi ho jouse, pi le pu te, nu le pa te, chule, loi le pai, u le nao, tu le cha te ho. Nangho jouse jal a hiche kin gon hi, lolhinga chai thei dinga um ahi ti. Ahi jeh chun, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule, tu chunga neh le chah iboipi ho, houbung langa ho hin, chule insung langa tute, tucha ho ahiuvin, hiti ho jouse, ima jouse lolhin theina dinga panhil ho, tucha ho jouse chunga jong, kipa thu kahin seiyin, nabonchauva chunga, Pakai Jesu minin kipa thu kahin seiyin, Pathen in nabonchauvin phattheina bohsoh peh tauhen. Hichu tu makai tabang a chomcha kahin seiyin tin. Ahile, Pastor pa in maicham sem jong chu lhingset a jeng e lam chana chu. Pu ahinla, eiho, ichina ngaidam kiti dam, pu tucha nupa hina kah chu, pute mong mong in, kamchang khat beh a phatthei aboh ham, ataopi ham chu, hijeng chu, angaicha iti chu. Pute hina kihou kam ding ahi. Hijongle pastor pan asei jong chu, lhingset jeng ahi, lam chana chu. Hiti chu ahi. Thu tampi sei tapong ting, tuhin, keiho insung chomkhat ga jot be leng. Keiho insung kei hi tunia hilai a hi, tute vangthumpi dinga hi, ding thei kahi naipoi, katina chu. Ka u te ho jong chu tampi um nalai hin ahivang, amaho hin aphat chang lou a eidalhah ta diu hin. Keiho hi pasal gup kahiuvin. Kei hi alina kahi. Achunga hi pasal thum umlou ahitai. Angana chu, Hatneingah pa hi. Agupna chu, Doulen ahi. Chuti hin. Keiho thum bou hi aneo jo lang hi um, neo jo la chu kei hi, tam, A u pen khat ka hi kha nai. Hia chu tunia hi chi kin hi kin. Bol thei hing tin, bol mo jong leng ka bol ding a ka ka. Ahi a chu kang din do hing tin. Ipi jong le. Tampi sei dang ka ting, program ho chu, tute chungchang a, vangthumpina, kin ho chu nei jing u tin. Thupi tah a, ahilou le pem khat kidang leuva, achom pe a bol ding a um poi. Ahivangin, pute mong mong in taona, tute amanpi kiti hi, pastor pan jong sei ta, kiti hi, agilna khat. Tute dia, lungmonna khat, phatthei channa khat ahi. Ti ahi a chu kahung dingdoh in tin. Tun, tute ho jouse chu, number 1 a chu Thanglengam, Thanglensang, Houminlen, Thanglenlal, Thunminhao. Ata pin, ban. Hiche hi, kan seibe nom khat chu, pute, tunia hilai a hung dingdoh ho hi katu ahi, ti insung mi pute ahung ho jouse chu, ajou phat le, ibonchauva kei le le katao lou ding, ibonchauva itute hi, taona manpi diu, achaina chu ken, tao khum khan a kan bol ding tin. Ti chu, pute ho jouse insung mi, nangho jong chu taona dingin ana kihung san na nung uvin. Hiche alen pen hi Thanglengam ahin, abana hi Thanglensang ahin, abana hi Houminlen ahin, abana hi nanga hi Thanglenlal ahin. Aneo pen hi le Lunminhao. Hi pute ho min ahi. Solo, solo. Mihing hin, itute vangin mihing hin phatthei kiboh thei poi, phatthei ti chu. Eihon iboh nauve ahivangin, phatthei in, damthei in, chingthei in, bil in, hang in, han in, chu iti nauve ahivangin. Phatthei in pi tahtah ding chu Pathen ahipoi. Hichun, hiche a chu kei seh seh jong taolou a, insung mi tute ho jouse chu, hilanga hung doh uvin lang, hiche itute uva dingin, itao diu, hiche chu achaina gel kabol le, hiche chu, tute vangthumpina phat chu achaina hi den tai. Hung uvin lang, insung mi, pate ho jouse, hung uvin lang. Eima tahsan cheh hi tute uva ding ahi tao. Pute tina chun, Dolin. Dolin hon lang, Kampu jong in lang. Lam hong ro na. Kampu lam lo. Hoilang langa namu ta mo, insung mite hong loi vo. Tuni hin apa chu Palen tile apu chapa ho dingin apute ho chu lhasam lheh jongleng ahin seidoh in. Tua chu pute ho phattheibohna dinga taona tipa chun keiho sin oginga taona kahin manpeh diu hin tin. Phattheiboh ding chu Pathen ahi, ama koma itao diu hin tin. Mipi hon jong lungset tah in namna mun cheh uva eina kiginpeh uva, eina mitsinpeh uva, tunia hi hiche kin chu iga lah ding hin ti tia chu themkhat kasei hin tin, Pu Somang in asei bangin achaina chai lam a, ngansena chan bangin, bol le pante, sui bon chan taona manpeh u te. Nangin neipeh uva hin, ka taona neingaipeh uva. Na phatthei ho na jal a chate neipeh lah uva. Ka chanu dinga hi. Nangin neipeh uva. Tunia, neina muna Pakai. Neina banga cha ho. Sun le phat nei uva hin. Nangin phatthei naboh jeh a. Tunia hi. Na phatthei Gamsung, namsung a dinga pasal pha, pasal hangsan, thilbol thei hung hi ti. Hiche ka tute ho Pakai, tuni nikho hin nangma lhagao Pakai, nangma salva hiti chun nu le pa thu ngai hi uva, sopi le sopi kingailutna ni cha nei uva, hitabanga chu Pakai, tahsa le lhagao a, hinkho man nau Pakai, thilbol thei ho, nu le pa sei ngai hi uva, khat le, chate ho ding, chapa ho ding, mancha te, le mipa ding se, ka tute ho hi Pakai, keiho ni masa ka bol, nanga kona phattheina chu ka ngaisang hi Pakai. Anu le apa jong, chate ho, nangin lungthim chihna, hetna, bol theina, le Pakai, nangma deilam a ko ka thim le lungthim ding. O lungsetna dimset ding jing ka Pau Pathen, tuni dan phat tah hin hiche ka tuteu, pasal nga ho hi, hepa, nang chunga aputen ka thei khamkham u le, ka het khamkham uva nangma angsunga phatthei boh in tia ka hung taona ho hi Pakai, nangin na jasoh kei in, ka tute ho jong hitabanga chu, anu apa dia kinepna ga pha soh uva, chule amaho jong kilungset tah a kingailut a hinkho man uva, chule atoh atham nau, lekha simna hen lang, ipi abol nau hijongle, nangin atahsa u damtheina pea, lolhinna, pachatna, chihna, themna hung pe dingin nang ka tao kit u ahi. Hiti chun Pakai, nangin tute ho hi khat cheh a nangin vangboh a, khat cheh a phatthei boh a, sum le pai, neh le chah, nangin sehna nangin phatthei boh dingin, tute hon ka taona ho, thinglet le lhasam tah hijongleng Pakai, nangin ka taona ho, nei lolhinpi uva, ka tute ho chunga phattheina, hin bung lha dingin, hijan a chu chonset le thina kam dai tauva, thisan manlu tah in hetdoh u ka Pakai u, Nazareth Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Hichan chu puten bol thei kham kham kiti le, tonna toh kilou nai vangin, tute jong vang kithumpi khalou be ahi. Amasapen apatna hi. Ipi jongle, hichan chu puten tute vang kithumpina phat chu, hichan chu tante, bol kit lam kingaidam ute. Pute ho chunga jong kipa thu ana sei kit u hitin, phat u hi gel sangin, in hung chal tauvin tuhin, henga nute ho langa phat ahin thum uvin, amaho phat hung kilah uvin tin, aman chai le insung bepa a kona jong houlimna nei kit diu hin tin tuhin, nute ho langa konin phat mang dingin kou taute. Hallelujah. Pathen phatna ichang uvin tuni program Bible te hi, Bible in mihing in alunggel a thilgon tampi anei jin alolhin ding chu Pakai lunggel ngaito chu bou ahi tia. Tuni a ithilgon te ho Pathen in eilolhinpi jeh uvin Pathen loupina chang hen lang. Kei hi nute langsah a henga sopi kahi in. Keiho, kanute ho hi apeng khom hi numei ko ahi in. Gal le tol jeh in, gal jam in mun chom chom a aum uvin ahile. Tunin nute ho hi ni le thum bou aum uvin. Kei nu hi tua dinga adam sun a dinga hi atah pen ahi in. Hijeh chun nahung dingin atiuva kahung ding ahi in. Tuni a naote ni insunga, kanu le kapa jong ahi in. Chanu sathana, ahilou le tute vang phumpina ahin. Asopi ho, ahilou le anute ho hin kakipapi mama uvin. Ngailutna thilpeh khat beh kipe le ti hi kana ngaito uvin, kanute ho, kanute apeng khom ho ti mai kati, kapute ho hi mi thum ahiuvin. Keiho penna pu hi atah pen ahi in. Tunin kapi neo jong ahung in, kanute ho sese le achanu tah pen ho sese hin, themkhat khat dong khom u hitin amani ipi ham adei chu, chopiu te katiu le ama in, pon khuina khol ati in. Keiho hin alen khat bolpeh ding katiu le ama in, pon khuina khol kadei pen e ti jeh chun ama dei pen kahin chohpeh u ahi in, hiti chu avon chu hoi, avon hi langa aum in na. Hiti chu kanaote ni athua kahin pehdoh u hi hen lang. Kanute ho le kapi jong hung ding hen lang. Kanaote ho um sunsun hung ding u hen lang. Memorial in lim hung kila uving kating, hiti chu keiho phat chaina hitante, kapa neo jong. Kapa neo jong Guwahati a kona ahin gal ahi. Ama jong, kanu neo jong damlou Guwahati a kijan ahi in, ama hung le ama jong hung pang in tin. Seinom tampi um jongle ichan chu hin tin Pathen in, naote ni le chate ho jouse phattheiboh in amau pui jing tahen o. Nang gam chom a um ho mu ding a kahung kilah u ahi. Ale, bana chal kit tau hitin. Tuhin, insung bepa phat kiti, umlou ha. Insung bepa, Pa Seito. Ama phat mang ding ana kou hite. Sei ding um thim tah, um kit in. Kipa thusei keu keu hilouvin, kipa thusei, asei seh seh hilouva, kipa thilpeh kabol nom jong um nalai jin, hijeh chun, tuni nikho a, chulai ikin gon uva, bu le me ti tau tin, an me lang hen lang, bu lang hijongle eiboipiu tu cha ho, sese, insung mite a kona thilpeh neocha cha kanei nom uvin. Hiche jong chu phat atum beh a, hin kilah da tan tin, ka phat hin gom jeng tauvin kati. Tute ho, amin kan phah sese hi. Hiche lang muna nahung diu hin tin, hangtah in, ana ngai uvin lang. An hunna langa um ho, lhacha ho, ti di tan tin, tuni nikho a kimangcha, an me hun, hen lang, bu hun jongle, kan min phah ho sese lang mun hin hung jotpeh diu. Min kahin tem uvin, umlou ma hile, asang thei khat in hung san ding tin. Tucha ho thilpeh kanei nom jeh uvin, chicken hi hin kichai doh phat ding kati. Hin kou pai jing kati. Nu Nengnu, Nu Nengnu le Pa Jangkholen. Lang mun in jon un, Nu Nengnu le Pa Jangkholen. Come fastly. Nu Nengnu le Pa Jangkholen. Nu Nengnu le Pa Jangkholen, na man lam. Nu Tinnu le Pa Paocha. Nu Tinnu le Pa Paocha. Nu Nengnu le Pa Jangkholen, Nu Tinnu le Pa Paocha. Nu Nengnu le Pa Jangkholen, na van hon e. Nu Nengnu le Pa Jangkholen, na van hon e. Nu Nenem le Pa Lenminthang, nangni jong lang mun in jon un o. Nu Nengchong le Pa Paongam jong. An hun la langa um ho, tucha ho. Hoitah in na ngai uvin lang ka kou lou, hina ja val lang mun hi aga na thei chan in, hin del tho jeng uvo. Nu Nenem le Pa Lenminthang. Pa Lenminthang um lou ham? Um lou jong le nu chu choisah jeng lang. Ai. Nu Nengchong, Pa Paongam. Nu Nengchong le Pa Paongam. Nu Nengboi le Pa Thanglal. Nu Nengboi le Pa Thanglal. Nu Nengboi le Pa Thanglal. Nu Hatkim le Pa Soson. Nu Nengboi le Pa Soson um lou ham? Hiche hi kan sei khen jep hi in, ngai them uvin lang hiche hi insung hung gamkon langa kona ahipon, insung mi a kona tucha ho thilpehna phat ahi in, hijeh a chu insung langa kona kimin phah cheng cheng tucha ho sese, nahung kikou u hi in, ahithei a gangchel chel a nahung ding uvin ikihetsah ding. Nengboi le Thanglal. Hatneilhing le Thanglen. Hatneilhing le Thanglen. Hatneilhing, Nu Hatneilhing le Thanglen na um lou ham? Kipa thilpeh sang dinga ana kikou hin ajah phah lou tam. Hatneilhing le Pa Thanglal. Nu Hatneilhing. Pa. Kahin min phah phah chun hung lendoh thuthu ding hi, kiphalam le la, hung lendoh thuthu ding hi. Nu Sineo le Jangkhosat, Pa Jangkhosat. Sineo le Jangkhosat umlou ham? Boinu le Ngangam. Boinu le Ngangam. Naman lang hai thon je ko. Boinu le Ngangam. Umlou na. Kikim le Seiminthang. Nu Kikim le Seiminthang, Simun kot. Hung hai tho jeng hon o. Nu Kikim le Seiminthang. Kimsi le Seiminlal. Jong men nom hon ani hon o. Kimsi le Seiminlal. Kimsi le Seiminlal. Kimsi le Seiminlal. Ningchonghai le Kamjathang. Ningchonghai le Kamjathang. Ai, a um um chu. Insung mite lah a kona kiminpha tute ho a um jouse kigingsan nom bou. Benjamin le Lamlhing. Pa Benjamin le Nu Lamlhing. Pa Benjamin le Nu Lamlhing. Naja an lang hai thon jeng u nangni jong. Pa Seithang le Nu Neikhohat. Nangni jong hai thon jeng u. Pa Kampu, nang jong hung hai jeng o. Pa Sema, Pa Kampu. Paulun le Lhingneo. Paulun le Lhingneo. Paulun le Lhingneo. Aum um, kigingsan anam vo. Paulun le Lhingneo. Ung, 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 ung. Hekim le Nanao. Hekim le Nanao jong hon o. Hatneikim le Thangminlen jong hon o. Hatneikim le Thangminlen. Tineithem le Satminlun jong hon o, Tineithem le Satminlun. Tineithem le Satminlun. Tineithem le Satminlun nom hon lam. Nom hon a lang hai hon o. Lhingnu le Jangkhongam jong, Lhingnu le Jangkhongam. Lhingnu le Jangkhongam. Aum le, sol loi bou, Lhingnu le Jangkhongam. Nung ai, nung hai cheng cheng jing in. Aphai. Lhingneo. Nom le hung langa hung o. Lhingneo. Nu Lhingneo. Nu Lhingneo na ja pha lou ham? Aja pha lou le kilupin na kho pu in. Hiche kan bol lou nau chu, insung miten, mipi lah a, mipi ana pe ding, deisah jeh a tua phat kahin lah u ahin, kipah um tah khat chu, tuni khu a, meisa, isa khu a, deu louva an eibolpeh um ho jal ahi jeh a chu kipa thilpeh aneo khat khat kahin nei u ahin, mitbit a dia jong imacha hipon, hijongle tuni kho a amaho jal a hi, ipi hile, an neh te ho hi, ahina bang tah a ineh thei ding um uvin, hijeh a chu tuni kho a tute ho amaho jal a, akilom tah a, an neh ho ahin, bu ho ahin, neh thei ding aum tah jeh a chung uva kipa vetsahna thilpeh kahin nei u ahin. Ahin, kiminphah lou tute ho jong tampi aumin, ajeh chu min kihelou na tampi um ahin, um ding ahin. Akihesoh lou a, kiminphah lou ho jong kiphat lou ding, jou phat le kijahto diu ahin, kipa thilpeh a kiminphah a hung kalsong, hung doh lou, tijat lou a, kiminphah lou jong tampi um nalai ahin, jou phat le kijamat utin, jou phat le nin hetsah uvin lang chu, peh dia lom chu kapeh thotho ding ahive, ti chu kahin phondoh ahin, chujongle tuni kho a, hiche lai kin a hung lhatpeh u, ute, nute, pite, pute ni hin, tu le chate ho hiuvin, ibonchauva keiva, koimacha kamhei louva, kile umlou hela, kiphalam lou hela, ankong ni umkhompi sohkei ding uva ikitep u hintin, kipa um tah khat chu nangho jal a program te ho lolhing ahi. Nangho hung lou leu chun, program hi lolhing lou hel ding, jachat um tah program hung hi ding ahin, ahin nangho jal a program lolhing ahin, hijeh chun nangho hung jouse chunga kipana, kakipanau insung miten kahin phon u ahin, hijeh a chu, koima an neh lou hela, kile um lou hela, ankong ni umpi sohkei ding uva kahin tem u ahin, mi na bol khel toh khel sei linglel ahiloule, akisei vang jong um nom jin, chu jouse alinglel umlou vang le, ahiloule bol khel ho jong, in jou phat le kisei peh utin, alinglel tampi aum din chu jouse, kihe tou hite, ti chu ahin, tuin, special diuva bol ding khat um kit in na. Special diuva bol ding khat um e kati pa chu, kipa thilpeh peh ding hi special last gift ahi te. Hijeh a chu na ngah lel hih uvin lang. Tua tuni khu a program eilamkai pau, houbung a dia hung sei dinga, chulai Deilenphai khosung a dia secretary pu ahin, ama hi Pa Thangminlal ahin, ama hi kipa thilpeh neo khat kanei nom uvin, hia chu ama hi langa hung dingdoh peh un lang. Hung sanpeh u le, insunga kanu, minu in aman ponsil pehna hin neipeh le, chu keima phat tan, isan chu tan anei dei ta. Phat te ho hi, gel sangin, ina che hoi uvin. Pung 2 minute 13 chana hin program ahung kichai jin. Kala a, houlimna nom ahilou le, sei dinga, khoh ho, isei hei kha ho, ibol hei kha ho, um kha dem ti hi ahin. Um kha jongle, phat chomcha khat ina hon thei diu hin tin, um talou vai jongle, tunia dinga iphat te ho, kum kha na ina nei diu hita jeh chun. Kin neinu tunia nu henga ahin, ama kin ahi toh lhonin, ama phat chomkhat na piu hitin na. Houlimna, kipa thu seina hen lang, ipi jongle ama phat na piu hitin, ama nan man chai le, phat kum kha taona le an neh khomna a dingin, local pastor in taona inei piu le, tunia dinga, iphat u kum kha na hung hi dei tan, chi masang chun, nu henga ama phat chomcha jong na piu hite. Masan, tabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Sei houlim jong kathem poi. Tunia kasei ding hi ahile, kakipah e tilou, adang sei ding hi kanei poi. Tuni, nu le pa te, insung kanu sangte nin gonpi jong le, tabang kin loupi tah a, nu le pa, u le nao, sah le lhanga, loi le pai te ho jouse, ahung kalsong ho jouse chunga masatah in, kipa thu kahin sei e. Chujongle, ka pu te lang sah ho ahin, Thilpeh hoi tah tah nei nei uvin, chujongle kanu lamte ho jouse jong ahin, a group ma group ma hin. Tuni hi kakipah in ahivangin amel u kamu kim poi. Hijongle boina jat chom chom inei jeh a chu hung lou hitan tin, Saldung nulam kiloikhom ho chunga jong kakipah in, Tuithapang area nulam kiloikhom ho chunga jong kakipah in, Ebenezer Kanan Veng nulam kiloikhom ho chunga jong kakipah in, chujongle insung chanute ho jouse chunga jong kakipah in, kanu lam chankhompi ho, pute ho ahin, houbung mipite ho ahin, chujongle khanglaite ho jouse ahin. Tuni kin a, chulai kin a, kipah tah a ihung jaopi ho jouse avel vel in kakipah e ti chu kasei nom tin hin tin sei be ding jong kathei poi. Chikal val a kasei a le kakipah e ti jong chu hung ngai lou ding hi chan ti chai. Phat chaina lang igei tauvin. Hijeh chun itounau jong asot tan. Khatvei itou ana kansah u hitin, khatvei ana ding cheh u tin ken taona hin nei leng. Ankong lang ijot diu hung ngai ding ahi nante. Bonchauvin Pakai jana ana ding khom soh kei u hite. Keimani bonchau thalheng in kipa thu hin sei inge. O loupi pen, Hallelujah, hing jing Emmanuel Pathen. Na umpina neichan jal un tuni kin gon kilom tah hung kigong gal ho Pakai, nangman neilolhit peh uva. Khankho nunkho, tute le pute kikal a kiguijopna nangman neisuhkhou peh jeh un namin kathangvah u ahi. Khonung teng jong le hiche kiguijopna hi Pakai nangman neisuhdet peh jing diuvin jong napanpina kathum u ahi. Pakai Pathen, naiya gamla hung kalsong pu le pi, u le nao tamtah, lamkal tuikal a boina le hahsatna umlou a hilai mun a hin puilhung bangin, tun jong Pakai kaphat ho kachai nung uvin, Pakai kile ding jong um intin, gamla tah a che ding jong um intin, gari engine mangcha che ding henlang kenga kalsong ding hijongle kabonchauva na Lhagao Theng in khatcheh a neilhonpi diuvin nakoma katao u ahi. Tuni kakin gon ho mihem hina a Pakai, phante tia kabol u kasei ho, nangma douna le Pakai, ngaida thei tampi kaseidoh um jongle lungset a eingaidam ding nangaidamna kathum u ahi. Amavang tunia kibol ho jouse kingailutna, Pakai nangma neisuhdet peh jing uva, kalah uva, Pakai kingailutna le kihepina hi nangma neisuhpung peh diuvin nakoma katao u ahi. Chuteng le adeh a Pakai tunia Henga ahin, aji ahin, achate ho jouse a dinga, pute, chuteng le Pakai, kabonchauva phattheina kathum peh ho hi athona nangman kilesah lou dingin jong nalungsetna kangeh kit u ahi. Chuteng le tunia mipi a dinga Pakai neh le don insung miten ahin bol u hin hona, meisa lah a Pakai hin hon ho jong nethei ta dinga, ahin hondoh jeh in amaho jal in namin kathangvah u ahi. Pakai amaho jong nangman phatthei boh in, mi tamtah chunga thilpha bol jou jing thei dingin phattheina boh in tin jong kataopeh u ahi. Ikim loupina le choina jouse nangma hin pen. Athisan manlua eihung lhatdoh u, athisan a eichohdoh u Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Tuchan eipui kabel Pakai nang bou nahi. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a tuchan na Phatna le neikhohtona aloupi nge. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Molcham molsa aneitu in neikai-hoi le, golse changse ho ko neiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit a Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Kahatna se agajo ding ima umlou. Kaphatna se agachan ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, hichan chan a neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho. Ka gel dan in ipi thu seipeh diu ta na. Saba jong, sa jong chu ilang hin buldoh min lang na. Jole, ipi tu ding ibol le ta. Ale, iti bol iti ba. Na deu mam. Pai. Bu ta thu lo ha. Ai, chi chu ka sei le. Bu ko ju, bu la me ko ju, chu chunga chu na. Ai, chi chu ka ti le. Bol la ne le ta na. Ai, chu ka ti le, langa he kigot dan hi, chi chum lo la bu. La bu. La ngai di chu la na. Saba khat di ding na. Ha. Sa hon di di. Ha. Ai, wa chu sa chu sa pa. Oh, sa pu ding a. Amo ku chu thum thum. Na sa sa pa ding sa. Oh, sa pu chu saba khat chu chan sa de ti ding a na. Amo, china chu tiu la. Sa ding ta. Ne, ne, ding ta. Na chu saba. Hiti chu, lang lang a, hung kou ding lang. Kin chomcha ho ding khat hin ding kati na. Eiho hi, ipi jongle tunia, na hung lo nau ti le hen, ka chanu, sathana kina dinga chu, jani nikho a na kihou nau jong umin, phat masapeh a jong, nahon na vaikun nau jong umin. Hiche jouse hi, ijat hin bol vang uva chu, pute langa kona dinga hi achaina tuni hi, tua isei diu pau hi, ama jouse hena hung hi chu hi. Hitabanga Pathen in, eipui uva tua achaina chan geiya, ipi ham thukhina ho, khat le khat kiheto thei ding ahi jeh uvin, Pathen thangvahna kanei masapen in, tua hi khat cha hile, kasei nom kit chu keiho hi Ukhrul gam kon kahi uve, ti chu nei he uve. Hiche kasei lona chu, chondan khandan hi, themkhat kikhe thei ahi, ati chu. Keiho, phai a kahung um pa, keima momo hi phai a hi kum 48 tung kahung um pa, Meitei gal a hung doh kahi. Akah lah hin kabol kit u chu ahile, saba hi alang la saba kakichei jeng uva, saba chunga thu katan jeng u jongle, kichepi kom ahi bouve. Ahivang chu, khankhat chun area khat chun, tu chahon chahon le saba kilheh kit jong chu bol kit in, na hichang hi tunia chu ibol diu ahitai ti nahi. Ahin, hilanga chu ijem tile, tunia ahung vai kona, tute lamkai a chu, nidang laiya nachena uva, nangho chepi jong chu ijem ti akikhel jong themkhat um mai thei. Umna jongle, athu achaina ihe ding pau bou chu, thupin koi u tin na. Hiche hi, pu le pa te chondan a chu khankho kasam heta ibol u ahi jeh chun, hiche tuna ibol ding hinte ti chu ahi. Tunia hi, mi upa alang alanga til te na. Atouvin bebul tubul aume. Insung mipa um na tai mi li li iu le. Haosapu hi, khosung haosapu hi, lhangpi a sei dingin, akhosung, akhotol a thil khat soh a chu ama hin, ikihouna ho, amaho jouse ama jong hin, ahetua isaba chung uva hi, tunia hi ama itousah uve tia ilah diu hitante o. Hiche chu thu themkhat ilah sei u hihen lang. Hiche chunga chun, tuni hin, Jole, abepa le abepa chu hung to. Mi upa le mi upa chu kitoh in hung kipeto dingin na. Bebul le bebul, tubul le tubul na. Tua hi to hi le mi insunga mi upa teni na. Kitoh ahitai na. Chule bebul teni, tubul teni na. Chule insunga alang alanga, mipa teni tina hi o. Kei jong chu langa kanaote ho aum tho uvin. Jong le amahon, ipi ham. Tunia hi aum lah dinga henpin kai ta la chu. Thu jong hin sen lang, nang hi sa pang in eitiu le. Kahung pan jeng hin tin, hijong chu lang khat a, ei lai lah nau chunga kipa thu kan sei na. Lang khat a tuni hin, pai chu inaote jong le ama mi pumong hin atoh jong le ipi ra ipi kisei dam na, khoh lou hi. Mamang toh jong le khoh lou hin jong le. Hiche chu, hiding hitante, tunia chu kei kapan ding tante ti chu hin tin. Hiche chun, mun khat khat a hin, man le mol thu kiseina hin, bol dan a jat chom kit na. Hijong le tunia hi ken lhangpi kan sei jeng katin, Pathen laitan hi mei in tin, kachanu chu phat khat in, kum sot thimpi masanga chu, nangho insunga cha le mo a jia na neo chu ahi. Hiche chun chondan khat ahi jeh chun, Ukhrul gampi a chun, kasei khel lou ahile, nana vaikon tauve. Na, gamla tah hijong le, nahon jong ngailutna. Khohsahna mong mong a chu, alou thei lou a kasam nana jui uva. Hilanga chu nana vaikon uva, lutom lai sui hihen lang. Ipi hang le nabol dan thei khat khat u chu nabol u ahitai. Chu kihon jong kasumil poi ti chu, jan lhan jong isei tauvin na, imu uve. Ahinla phat hung chal in tunin, dam tauvin tin, tumel mu thei a kamu uva, tupa jong nga kamu nung uva hi. Tunia hiche khankho ban ijop thei hi, gel a hi thil kidang tah hi. Akah la gal ijat um a, na, tol ijat mi thina man na ijat um a, mi soi sia le chun. Hitabang hi kibol, kimin iho hi kimuto da jong tahsan umlou, ahivang Pathen jal a tunia hiche jong thei. Ti gel lai le, kipa um lheh jengin, hichun nangho jong janin, bol thei toh min, jo thei chan in hung vaikon uvin. Jani chun, insunga jong, ijakai hi, kasanpeh tauve ti chu ana kisei tai. Hiche chun, tuni hin, ken, tunung teng jongle, idam uva ahile leiset chunga chu, tucha nupa ihinkho hi, ijat gei tuna henga teni chunga, isei uva jong hi, ijem tile abana hi, eiho tute ho khanga jong chu, ihung kichon to kit uva, aban bana jong na, che thei hi. Che ta ta. Hiche chu hung che jom thei thei. Ilang, ima hin suboi thei bou na. Ai sa le len sa thei bou. Che thu kisei na hi adang ho. Ala lo, hichu, ima suboi lo, ipi ma. Kati pia. Kati na kati hi chu, thu hi ahi nai ta na. Numei chapang hita en mi ho chu. Melset be chu mai bol lou lou chu. Tang hen hen ni ti se. Hichun keiho hi, ka pute, ka pate uva pat chun keiho hi man le mol thua hin. Seljou gate te kahi ve. Ti hi mi abang jou 10 aum in, abang jou sagi aum in. Ka seikhel lou ahile, jou sagi a kiti te ho hi aga ahi, ana kiti e. Kei het chan ahin. Ipi aga ham tile, jou a lhom vanga, akeng ding cheh cheh anan pok le, kitina te ho aum in. Jou 10 ho ang kiti teng le, khito khupto na jui e tin kan he. Hia chu chondan hi agam gam a kikhel mei thei katina chu um ahi na. Ahin, jou gate te ho hi alhangpi a chu common. Hah behseh jong lou, anom jong hilou a. Nomtah a chepi thei khat chu kana jui u ahi. Hiche chu ahi jeh chun, jou 10 te nahi leng u chun, khito khupto kati diu hin nang vaikon pi diu. Lutom laisui, khupto, khito, na. Ti ho chu kana sei diu ve, hiche chu ana kisei pon khi khat da khat kiti na hi, jou gate te kahi diu ve. Ti pa chu themkhat kasei nom ahin. Hiche chun, jou gate te kahi vang uvin. Nangho hi avangpha nei ve, kalah ding khat chu. Tunin kei kanao Jilthang hi aji kalah uva hin. Henga dinga anu hi kalah uva hin. Ama hi, aman hi ichan geiya nachenpi khat chu ana um tan ahile. Thusim khat ahi phat chun, henga insunga chanu alenpen ahi phat na chu, anu man na poh ding ti hi keihon kadalpha sah ahi. Hiche jeh chun, henga anu hi kana lah uva chun, sel keng dingin, sel mong mong a kana kailut phat uvin, pute ho chun, ana kipah behseh, ana lunglhai uvin ahile. Hichun, amau jong chanu kote hiu chu. Ahivang ama chu chanu lenpen jong hilou. Alai lah, aneo lang thim bon in kahe. Ahivanga chu kaputeu chun, sel keng ding mong mong a kana khum jeh u chun, ana lunglhai uvin ahile, ana kipah uvin. Ipi hijongle, hiche hi tunin, khi le khi, dah le dah ti ho, lutom laisui ho chu alhangpi in achondan a chun aum tan. Man le mol thua chun, sel pa hin, sel keng ding thua hin aman jong eina lunglhaipi jeh u chun, hiche sel keng dinga kikhum pa hin, ima jouse akichai tai, tun damlou sel bou na beh beh, ina ti khah u chu. Aban hi kakhum be lou ta chu. Hia chu tuna hi henga jong hi, chanu lenpen ahi jeh a chu anu man apoh ding tai ti chu kakilona uve. Hichun tuni hin, tute hon ti tange tuni. Nahung vaikon nauva hin, sum le pai tamtah nahin pouve. Lutom laisui napouvin, dah khen in jong bia nahin pouvin, kasam uvin, khi jong nahin pouvin, amei khai ding jong nakoi uve. Asum jong tamtah nahin khum uve. Hijongle, ahipa kilo dam, tehse hon min, humpi kama lutsa ti dan diuva chu. Nupate koma nahung vaikon ho hi keihon jong kagel uvin, insung kakihou uvin. Ipi hijongle anu man poh ding ahitah jeh chun, ahung kikhum ho jouse hi isanu toh kilhon in, aman hi kichai tai tai lah diu ahi tai kati jeh u ahi. Hijeh chun man lamkai hin, hijeh chun hiche ding ti kakhen talou diu ahi katina ahi kasei dan ahi. Nidanga adang ikijon to khah lou vang chun, sel keng dingin 10000 hi a, na, 40,000 ham, 50,000 kati ding u. Khi le khi, dah le dah, amei khai jong chu sel khat kati uva kakhi ding u. Tuna hi sathin chunga hi kah nauva, gate chu kah nauva, kahe diu ahi tan na. Kahe uva, kahe uva, kahe mong mong u chu, bepa koma kapeh uva, hia ni na be ni, kati diu ahi tan. Tuni hin ipi hijongle, chuti lom lom a hah dei lou jeh chu. Kadoh le, hilanga jong hin, chutin sathin jong chu, aki-at tapon na. Chuchu lhangpi in he jong chu, haosapu jong, phamo sa hih in lang. Kasei nom khat chu na. Adan tah chu, hiti chu na jongle, tuna hi sathin chu um hen lang. Hi ana khat le le na kipe u jongle, kilom mo ahipoi. Jongle chang chu, isei bang uvin, kabol lou jeh uvin jong phamo sa hih in na. Athun hitin, hetu jeng u hitin, Seljou gate te kahiuvin, hijem tam mi hon napute, napite sei mo, man le mol iti mo, ati jongle. Amau chu jou gate te ahiuvin, hijongle kapu ho jouse hi, abonin eikaipeh uvin, damlou sel khat vang eivetsah uve ti chu, nahon jong, ani chu nakinungpoh diu tante. Ti chu tunai kasei nom u ahin, hijeh chun ipi hijongle, hiche sei jouse hi, kahe nai tia, nung le jem tia, man le mol thua kinel bou tam nang um khah le. Kei kahe mong mong e, tubul kahi, abebul kahi, Kei mi upa kahi na. Ahilou le kei mipa kahi, hiche ba chu hitin kisei mong mong bou ti hi, tunai hon le khang kiji be lou ta ya chu. Man le mol thu hi lungthim vai hon ya pau i chin diu ta ya chu. Tunai ho jouse he ja tu hi diu, he tu hi diu tai ti. Hetna ding chun tu hin na. Tu cha hi na in, sakhon chu non pute nan pi uva, pute langin jong saba ji kihe tu jeng uva. Hiche saba chunga hi thu hita kitan ahitai ti pa hi, i sei uva. Alang khat a chu sei saba i neh pa hi thu hi kineh lut tina hi na. Chai don lut pa hi thu hi kidon lut. Hia chu thu hi amang talou ding hiche chan in ahitai tina hin. Tuni chun akhankho chun i don theng le don nam hite na. Ahin asa lom lom chu le ani kisem lou ji uvin. Sagum thet ni uvin ti vang sei ta ponge. Akhankho pa vang chu tho din tu hin na. I kilheh to uva hile. I kilheh to jou jou le kin taona kaman le kichai talou da. Ole, i pe va diu mang. Itiam, ya gel bin na, ti chu, hiche, i sim na chai nei de. Hiche pa chu hi ding ahin na. Jou phat le. Haosapa chu jong le, saba khat chun, hitabang thutan. Hiche chu hi sao hitin na, taona i man u le i chai diu kati hin na. Achuti le, hiche khat nei ti het tu ding u chu no. Thu i tan pau hiche tai ti pa hetna ding na. Thil kan ding chu jou hen lang kon na phong man te. Thil kan tu kan ding le niam sa ja pe pa ni. A phong jou kin taona mang. Hi sai na. Mipi anga pon ding jong chu hoi nan. Tulai hi mipi anga so be se. A phat mo na chan um ji na. Ya chu ka gel dan a chu mipi anga pon na te ti le. Phamo sa chu thakhat nom kin. Mi mi na chu lunggel nom kibang lou nan tin na. Nang le chu chu kingai them tin ahin ahet dinga, luchi na. Mopohna ding chi ti tau tin insung mi upa hin, ahile, bebul, tubul na. Haosapu i kikim ve. Mi ho jouse jah dinga, pute in tute ka ken pe ho thil ho jouse chu khat ve hin pun ha ni a. Number 1 na chu, thingtouna set khat na. Number 2 na, thingtouna set khat. Number 4 na, armoury, steel armoury khat na. Longkai khat, tucha khat, nam khat, bengkong khat, kongbo khat, belkang khap som khat, pon khoina khol ho khat na. Bright ni, belkang li, akhap kiti lou na, belkang pa. Li, basket thum, basket han, basket ni kiji in basket thum, thum le li, kiji in glass set ni, tinkong ni, chahopna khat, chini kg 3, moukham pon ve sagi. Hijeh chu, pute lah a kona thil ka ken peh cheng seu hi jong ka hi sin te. Hiche bana chun na, ka hin sei ding katin. Hiche laiya kisei ho lah hin, adang dang chu, deisah a la, kigonpi bou hin tin, longkai ahin na, kongvo, tucha, ti, kasama pa chu, hiche vang chu na, kasama mong mong tunia hi, kigonpi ahin, achung chun chun, abeh teni hin, phai gam a hi langa hi, i hin lou hi vam gai pon jou le, sahap, na, sahap toh, salang chu beh teni na kivet hon le na, nang kon nau sahap ma hin, sakong ahin, akigong ho um in, chule, hiche laiya bel khat kiti pa hi sum kan bel talou da. Na, hijong chu hite ti toh, kan lhe khan ahi o, hiche lah a li sei vang a chu. Hiche lah a kongvo ho lah a, longkai ho lah a, bel khat chu sum kan bel hi ding tai. Ti toh chun, ana he hitin, chule, sahap pu pon khat a chun gonpi in. Thangnang pon cha hi lamdan chu na. Sahap pu pon um in tin, nidang lai le sahap pu na chu kong khat chu jao mei thei na le chu langa, ipi ham hetna thei thei ni hang ta na. Ti a chu, eiho jouse official a kihet tu na hi na, neo cha cha la vat kha le chu kihet thei mu te ti hi. Kasama pa vang chu sum kan bel lang chu jao tai na. Ti pa chu kan mat. Kasei hin na, kasei be kin. Chule, jou phat le. Adih a chu eiho se kikhen jong le, be teni jouse chu. Pathen chan hen lou kibol ani. Ito kasei nom na. Napu diuva lou mo ipi pi akigong um de. Hiva isei lou lou. Sa ho than khat chu tamtah um den so chu. Non. Kagel dan in sa jong chu lhingsetna nagonpi le vang chu kati ahitan na. Agon ho chu lhingsetna kalah dan ahitai ti chu kahin sei nom in tin na. Nge a. Tute tate ho lam in la din chu. Tuni hin sai thum a kithat. Achu nao pu nai. Eiho, pu pa ka tham ba sa thum vei tha. Hichu hin le sa tha pi, nalom chop chop kichai tan na. Tua hi kihol ju khat ka. Sa tha khat ding na, sa nu khat ka pe. Hiche chu, kihol pan ta kati neo le na. Kan tha ju. Kum ja lhai ja chi lam ti le na. Nangho vang chu na kin na kichai ta. Damlou se mi mi na pe. Kihol sa tha khat ka pe. Sa khat na. Hichu het thim tho na hi la na. Ka sama chu pu ten satha thum a lhit ding pa chu. Khat chu ahile tuni numei satha na. Sum kum sa. Ani na chu ahile nu lam chom mai ta. Thum hi sanom kiti pa um ahin na. Hichu man le mol thu se nom ta a. Ne khom ning kiti khat um ahin. Ta chi ho chu man adih ta chu nidang lai te son man hian hum jou ji lou chu ana vai sa na. Ta chu kiha bol ta na jou khat aga khum le sa tha chi ho. Tua eiho chu ahile na khum chai bet nuai tan. Ahivanga chu damlou sil pa chu a chu mai ta ja chu. Sanom pa hi bet khat vang ka nei ve. Pu ten ti chu ahi. Hichu chu nikho Pathen pha isah uva, na i dam uva ahile chun. Ei khang jong hi mai thei, chate khang jong ta mai thei na. Na bol uva ahile. Pu ten, ei, bial hung uvin, na. Satha khat ka bat chu thapi ta vinge ati le non. Tucha jui man a kigol uva na chiu le kichai tai. Sil khum ding uva um tapoi. Ti chu ahi o. Ti chu hin tin, ipi hijongle na. Sei bang in, tulai hin atamjo, keiho jong ka pa te ho, ei dalha gam ta. Ka pa te ho a kona thu ka lah diu hi, bei ahi ta. Akah lah keiho hi, ka kikhel cha ve kit na chom chom in ka mun na ka gal in tin ka kithei tang le. Chondan khandan jong hi, agam agam a kikhi a. Chule ahelou beh ang kamu ta chu. Chuchu hita, hichun tuna kibol ho hi. Akhankhoa chu ibol u hin, ipi hijongle. Kasam pa chu alou thei lai sei, ahina chunga chu alolhin sah le. Ikingailut nauva, damsunga henga chu, nahon jong nalungset nauva, tunia kilhadoh mong mong ta iti vang uva chu, nahon jong kami mong mong hita, mi chom bol a bol talouva. Phatah a, nakisin uva, mitmo na le, mitthei na le, nahon nakivet diu ahitai. Tute hon dam thei uvin tin, pha thei uvin tin. Nikhat teng le, tute ho jal a jong chu, aban ban a kilui ma thei nalai uve ti jong chu. Thangphat isei nom u ahin. Ijakai alolhinna pen chu Pathen ahi jeh chun na. Pathen henga taona, achaina khat chu keiman bang ta kati o. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, hatchungnung Pathen, loupi chungnung, Emmanuel ka Pathen, Pa. Lhasam pum a kiphat lam tah a, tute ho hung toso ding hi. Pute hina jong, ijakai hi iti tem tah a hinga katao u ahi. Hiti chun Hepa, nangin nachate neilungset uva. Ka program ho hi Hepa, abul a pat a, chuti lom lom a, amerse le aphamo. Kinelbou tamna, kihetkhelna umlouva. Tua hi agei hethei a, achaina sethei a, neikoi jeh uvin, nakoma kipa thu seiyin, namin theng loupi tah kahin thangvah in ahi. Amen. Chondan neite kahiuva, kasam neite kahiuve, kati jeh uvin, Pakai, hiti chun man le mol thu jong kasei uvin, sathin salung saba ti jong kasei uvin Hepa. Hijongle hiche jouse kabol jeh uvin, nang kachunga taove vang kati pouve Hepa. Hiche kathilbol ho jouse uvin nang neilunglheipeh uva, neihetpeh uva ahile, nangma loupina hiding joh ahi ti chu keiho kakinep lou le, katahsan ahi jeh in, Pakai tuni hin, alou theilou a kakiseipeh to, kachanu chungchang thu a, man le mol thu kasei ho hi, lekha jong kajih pouve. Kajah uva kachin diu bou chu hi ahitah jeh in lungset tah in tunia, haosapu panna a, alang alanga, mi upa gel ahin, bebul tubul gel ahin, chule alang alanga pate, hitia hi kakihetto uva kaseikhom u hi, lungthima chintheina neipeuvin lang, hetkhen theina neipeuvin lang, henga chunga hi, tucha nupa kahinauva, khonung le kinelbou tamna, aumlouna tete dingin, kakilungset uva, kakingailut uva, tunia kaseipa uva hi, kachenkhom uva, kanehkhom, kadonkhom uva, nangma kahoukhom uva, nangma kavahchoi khom theina ding uvin, tuni kathilbol u hi Hepa, nangin neilunglheipeh teitei uva, nangin phatthei neibohpeh diuvin, nakoma kataovin ahi. Thil le lo jong Pakai, pute hina in tamtah in kapeh jou pouve. Mite ho kibolna banga, jeep le car a hita tol thei ding kapeh jou pouve. Hijongle kangailut nau hi, Pakai nangin neihetpeh uva. Hichea chu keihon imacha peh u hih jong uleng Pakai, katute hi nangin phatthei naboh a, ijakai kihei heina lampi hi nangin phatthei naboh a nahile, keiho thilpeh, keiho thil kan sanga hi, nanga kona phattheina diu chu kakinepnau hijeh in, nangin hiche katute hi Pakai, ijakai a inchen u alomau nang nahetpeh a, akineh holnau nang nahetpeh a, nangma loupina ding jenga chu, leilam hinkho, lei phattheibohna nangman napeh a, naphattheibohna hoa hi tonsot gam achan louna diuva, amaho tahsanna thengtah a tahsanna neiuva, nangma kibulphu teitei na diuvin nakoma kataovin ahi. Kachanu jong Pakai, numei lunglhom ahi e, ijemtia, amajon tia anga hi, ate khang lung atoh louna hung um maithei, aji lung atoh louna, u le nao lung atoh louna um kha jongle lungset tah in ngaidam in lang, ama jong kigeldoh a, hitabanga chu aphungchanna ahi, Pakai, te le khang lungtoh ahung hi a, u le nao lungtoh ahi a, miho dinga homtho umnu ahi a, ngai umnu ahi theina dingin, kachanu jong nangin hita chu phatthei naboh teitei dingin nakoma kataovin ahi. Tunin Hepa, chomcha a, chikoma nai thuchaina kati uva, kivailhahna a man le mol thu seilou kho a kasei ho sese uve, nangin Pakai hitia chu phatthei neibohpeh uva, kasei khel u, kasei dihlou um dan a nang neingaidam uva, alhinglel lam jongle khat le khat kakihetto uva, kasuhtoh kit uva, kinelbou tamna le lhasetna le ki-elpohna hilouva Pakai, lungtheng tah a tute hon jong hiche vah ni, hiche dihpoi atiu jongle asei uva, keihon jong hitia chu kaseito uva, kilungset tah a hinkho hi kamankhomna ding uvin, kathu hi nangman neihetpeh uvin tia thangvah toh thu a, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kei hetna na, kei ani chepi na na hi, ta se a chu. Naopui hi, ko apong kila ding na. Sum khum sa hi hap kila ding na. Nulam chopna hi hap kila ding na. Chuna sa hap ni le akong khat kapu ding keiho kei. Te chi dan cha hin na. Ahivang chu nulam chom te hin, nulam chopna chu asa lhahsam a le nulam chopna sa atha pa chu sa hap ma la be thei na lai. Ahi chu chanu te atha be ya chu na. Avat chan a la thei chu. Lana kan het hin na. Ahivangin alhangpi a hin, tunia hi puteu chonna chu ijui ding kati chu kei deina na. Nangman hitin kachon ve te, nangho chonna ijui ding. Eiho chonna chu eiho insung phat hi. Na. Nangho chu, nangho chu nabol phat, nangho chu kibol phat na. Ta hilai chu hin na. Tua, tion le isei u chu kitu alhang be adih na taute. Isei bang chun kei jong tuni in chulai a hin um lah e, pa te lah a henpin kai va hi. Keima hung chena mun a hi, lhangpa chu hah le chau hi, kei khang a hi kajah lou ta chu. Hia chu tuni a hi chu thu kana sei lou vai ta na. Hiche chu pute chonna iti le chun, keiho kai ti bou ve kata kadin chang kei te. Ahivangin, tuni chun ipi jongle, tute ho chun, nangho chonna khat a chu hah le chau kiti hi, ijemti le keiho langa chu ana um mai thei chu. Keiho khang a hung kiol suh mong mong jong hi mai thei. Kahet u chan chu kabol u hi chu. Alhingset jong kiti thei lou chu, kasam mong mong chu, tuna kei a dih chan kiti thei lou chu. Mun khat a jong khat a chom kit thei chu. Hia chu ipi jongle, idam theina diu hin tin, tute dam theina diu chun nangho jong akhuti mong, akhuti mong ti ra uvin lang na. Hah le chau ding chun sang khat hin peng katin na. Hiche chun nangho jong na, puten hah le chau jong hin pe uve ti chu report hin pe tauve. Chuti le insung a chu kivailut nom jep dam kati e na. Hiche chu hisap. Hiche hi na, ipi jongle, bepa na, na kivailhun nauva na. Hichu, keiho jong lang khat a chu ichonna, hiche chu, ipi jongle, tuchan, ipa a na. Kilungset tah dinga hin tu kimai a chu. No dinga, na kibai lhun, na dinga kati ahi tai o. Aman a mo sei le, kholang pe ang pha me thei na. Akhen khoi bol ahi tai o. Chi chu, hi chu hi sang tin. No, le jan na ching chi lang. Chi chu, hi jeng tin bui neo le, ti jo thil ho chu kisuto min lang na. Sa ho chu le, i sei mo min. Meu se kibol chu, alhing e, pute tin an bol e tin, na kibai lhun u le, chu kilungsetna pen u hita dam. Kati ahi, oh. Yan ta na khosung uva na kibai lhun uva chu, yo chan cha va ne chan le, i pute min chon na nei lou chu na ti, damsel ding ne. Boi le, amo chon na min hin khat chu hi ding mo chu me, yon kinel thei tu ti yang. Nei jong te tao nang kimai ta na. Ma si kyo. Pachan la. Tu tu. Kapute hi. Min man na hi jan khom ta. Yan si kan ban chu man. Ban chu man. Fix rate, fix rate. Sang ka ben. Sang kun ka le de. Sang khat ka bia, sang kun ka bia. Sang som a ding. Ding, sang som a ding. Kuti le va almera khat. Na. Almera. Sang khat ka bia, sang kun ka le de. Sang som tam va to. Ku la ko sang Sang nga hi ka ding. Chi pha le. Ka dalha pi. Ale nang ko le. Sang nga ni pi ba nang nang ta chi ham le. Ka dalha ta ve. Asam min hoi sa ven na abom ke pha le. Ang kita la dana ma sang ni yang kita inte. Ibu la se telam na ni sa. na che diu tam. Che ta. Chu huna, um tai na. Be pa. Thing to na. Thing to na, okay na mo. Thing to na. Chi ben. Chu nan la ro ba. Thing to na. Sen khat na. Thing to na la, thing to na. Sen khat khat he. Thing to na sen khat, thing to na sen khat. Thing to na ti. Thing to na ti to in. Amana ti na. Okay. Pon khoina na hap doh tu tu chu na. Cho, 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 chu na. He, he, he. Ai le, khol um nam. Isim na. He, he. Bright khat. Bright ni he, bright ni. Um nam. Ai, vang a chu, a hap doh, a chu sim sim hap doh, chat chat le na. Bright ni na. Ta chu a kisim sai si si na. Bel kang di thing na mo. Asa ni. Bel kang di chu. Bel kang hi le sa hi di, a bel pa hi le cho hi di, a pi tiam si chu sei. Kisi khen lou li thing na. A le. Chu bo nga ha ki ta chu. Ne kisi khen na. Basket thum. Na, basket. Basket chu dan hi na. Basket thum. Bichi, bichi. Bucket ni. Last set ni na. Ka thilu na ka u to. Ila bol na ha. Tin kong ni dinam. Eto, no. Ka hop ma khat. Chu dan he. Chini ke thum. Hoicha chini. Hoicha chini. Le, tu bun chini ke la ra nai te. Chi. Ale mo. Mo kham pon ve sagi. Sim pa, sim pa, sim pa. Oh. Mebel neo khat. Ha la chau. Ha la na, um ta na. Okay, complete, complete nam. Thil kan sim na ho siu. Avat um ham. Ji be di um ham. Cho chu. Nu lam ho ai long. Cho chu ai le. Amahon kepi diu ta chu. Eiho, eiho. Still camera khat. Ka APT tam. Pai thil. Agi kan si si. Ore, a chabi lo ong. Ei ni him, ei chok pa, langa pa na hung ga nai ti. Ai pi le. Ka be pa na ngong te, be pa na ngong te. He pa he. Na mounu na dei ba ma? Na mounu na ngailu na ngai la sa na u ki ba. Ki ko ko. Ipi na bol na lai vang min na tharu chai ta va. Hello, hello. Mounu na. Mounu na khan song lo le, mou pa na khan be ki na lai. Mounu sai ha va, mou pa sai ha tu ka. Mou pa na khu ke na ti ma la ka hai o na lai. Ki ma thum kang ta ong koi pi na bol den. Tua hi, tua hi, sum a ting lou a hin choi choi. Na mai jong jong bong ding, na ding jong jong san ding. Jong a tham lou di, koima kikhuto lou di. Na lungset lou. Ka lungset chu ahi vang ken sei nge na. Ka mo dalha di ha ka hi lou. Oh, na lung hai lou. Ka nau chu ka sei nge. Nau sei chu la. Nau sei chu ngai ta. Na kilungset uva, na kingailut u, keihon jong ka u nu, ka nao nu hi ka lungset uva, ka ngailut u. Hijeh a chu, koi jong koima na tham lou di, koima akibat tom lou di, ol a kihou diu, athu a kihou diu, koima kibol to lou diu, ajeh chu koi mi sim nei. Anu na, hi cha ai na, na, Ka touna ka kul chu, an ne yo, kuri kum langa chu, ka kom dia lo, ti ha. Na ba dam ka touna lang ka ba la dam ma ka ti le be. Nun pai mong be be le. Ka le ana, chong neo ka boipi sa chu, ei banga hi chu ho chu. Isun ni sa hi o. Chum liu liu a. Tu chum ka dam. Nung moi bo ve, ni pum be. Ngai tu he. Kei ka di mo. Ko ya mo. Di na wa pai sa. Vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, kan lou phatthei nei chansah jal un. Thil kibolna kitong jouse, Pakai jal in alolhing thei, haosatna chihna le thepna, Pakai panna chul lou ding. Lansang e nei vangboh nau hi, insung houbung dam a lamkhomna, phattheina ho sim jong thei dia, kan lou phatthei nei chansah jal un. dam a lam khomna, phattheina ho sim jom thei dia, tan lou phatthei nei chansah jal in. Cha, mi li mi nga ka kiloi khom uva, memorial dinga, henga ka pe u ahi e. Kipa me, hijat ho jouse chunga kipa thu ka sei. Tan lou phatthei nei chansah jal un. Pakai, nei hinpui dan ho ka gel in, nacha hi ka chan dinga lom lou beh, ngailut phattheina nei chan hi, nei ngailutna ka gel chun kap lou thei ka hipoi. Kap lou thei ka hipoi e, ka hinkho hi. He Pa, i dinga hichan lom a, ngailutna nei chan a ka chan lom lou. Ite maiya nei hin dinsah ham. Nei pui dan ka gel in lom tin ka lom. Neocha in nei sempoi lengvai kei. Muset thei hinkho hi nei chu jing e. Genthei nin nangma nei dinpi e. Keima nei ngailutna alhingsel e kei ding. Ken nangma ka ngaina thodan ei lamhil e. Apa He Pa, na kom ka nai jing. Nei ngailutna ka hetchen be chan in. Son ding ka nei jou poi, Pakai nang lou. Sunggil lam hetchen ka dei le ngai. Seiset le japina nangma jou lou. Ka mitlhi thehul ka leng Jesu. Keima nei ngailutna alhingsel e kei ding. Ken nangma ka ngaina thodan ei lamhil e. Apa He Pa, na kom ka nai jing. Nei ngailutna ka hetchen be chan in. Khankho theinan ka nei in ta jou lou. Genthei cha ka te dia nang na um. Ka gel banga thilpha bol jou hileng. Ka min kingaisetna nei ponge. Keima nei Jan a chu, nung vai lhun ma chu, hung ding, pe ding ding na. Hol ding. Chang hiu le, pao kino, pe pao kino, pasei kino le. Macha chu, hol ding na. Jongle, U Pau, sei, sa ding to, sei, sa ding to na. Yo, hol, hol, ni ki, thil ipi i vang, na hol, ni ki na. Inang chan. Ding ma, ding e la. Ding ta mo. I ka U Pau ahi. Sa ding ni pa. Hui, hui, pang, pang, kiti hung kikhen nung ji le, thil kipe diu le, na. Ngailut, ahilou le, kasong a, kibol ding lou lou le, akijui, akiche lou le. Mipi kikhen nung a kipe ho, thil kichom in um tabang in um jin, kasong kipe vang, kasong jui ti che. Mi bol le, Tuni pa chu, i lah uva, i na che ti, bol le thei lou hi. Jan ha chun, kimu ti jan ha chun, lungset kigel a chun, kihou ni ma, bol ni kan ti. Kinong ani pa chun, mi kinong, mi program chu la in, ka kiting tete thei lou ahi, koi jong ti hoi mo se. Achang ding ho jong, lungmon nan sa hi in lang, Ipi le, akibol kitong chu kachang nai tia chu ikilah soh kei diu ahi ti chu, kasei nom in, ipi jongle, henga in, bu chu, abe ding cheng cheng chu, ati na. Kin kan ko ni ji na. Ni koi nu lam lo ya na. Ani chong nong ding o. Ata, ata, ni pan ken na. Ni pi ta, ni pi ta. Hoi mo ri yong le, no ti ho. Chu ama, am si. Abanin, hadi lang nung ding o. Ko lo lang ken hang nung na sin. Ti dan chu a ka lo ta kitu chat chat chu. Na theng thiam bou ve. Kipah e. Au, tin lang nu le ni hoi nu hong lo jin na. A thiam ni tu koi tin lang na. Au, tin lang nu le ni hoi nu na. Symbol. Hong koi hong nu. Koi na pang. Nan lang ni khat hai. Oi, ja la pi kit ne. Oi. Ni nei ung ding o. Ni nei ung ding o. Na, an chun chu se ba ka thama ki ba ka to lei ji ma cha pai chu. Nan lang nei che, ama cha pai di se ki de. Oi, che, che. Ni chang bong nei mo. Pau Tin Lal nu le. Ni hoi nu hung lo vila. Mi gup na ibang kata ka sim chun. Ina, ina chu. Tun, wa pha hung ding. Ma hi tu ka bul hina. Tu bul hina. Enga ngailut thilpeh a nan pe e. Kanu tu chabul a pan pan ding ka tha lum tama. Chabul a pan pan ding ka tha lum tama. Alang nei ne, alang nei. Ta pan a tu chabul a pan pan ding e. Pa e. Ko ham da chang lo tu. Da chu he pi lam le. Na u lam. Ma ni chu. A che. Boi, boi ni le, chang nia. Ready. Ka kang mo. Ni, a thua ka sei ni chung. Na chan ni, na chan ni, na chan ni, ai wa thua ka sei ni. Ama hi, Pau Thangtum le Phari hin, ama hi, sungkan bial chu ama chang ding ahi na. A bial chu ja lo, i chu. A bial khel a chu, bial ma ipi du han tu a, lim la pa mu le. Le la lu le la la mu ba. Awo ka tin la mai mai ba na kam do thei ding na. La, a ja bo ko ko ma ho ko la. Chi la ho ko la. Chi la ho ni ko ja. Ma thil cha ja ya na. Chao sa ko no. Ki kim kham ta hoi pe ne. Tu kun le ta. Ki kim ma kai. Ko ba pha he. He ba pha. Ta te dong pi ke dong ta. Kim le ya sa do la, wa kim bi sa. Wa kim. Sai sa an la. Chi ma ba khui kham mo. Mai na i ha ma ma si. Chi hi. Pan na chi pi sungkan bial kiti chu chi hi. Ni nu. Ma hang chang ne. Nang na kan ni ta to na bia jang ni pi chila. To na ko ni ta kipi lo pia nang na kipi. Bia khana chu min si jong na kihon tha ding. Si jong na kihon tup ding. Liu jong na liu ding. Chu hi nu hi na. Kipa min na. Hung thei lou te ni chu. Na thap ni na koi na pu sa ding na. An se thei ding na. Te ni la ma ding chu. Ai ja chu pau kin la nu ni en ta kian la hung te na. Hung ta jong la. Chu chu ki ta ding chu. Chu bol ni to du chu ka thong ma chu hi ni na. Bol ni sei ke ding on ko. Chu bol ki la ki sei ki la. Pa ya hung ni. Ang yang ang min sei ngam. Bo na wa. Ya wa ko ya ko in ding. Sei chin te lai na. Chin na ni ko ma ngai ko ma hin. Sei ning nga long. Ang ki bung lo si. Ai ni ni chu. Ai le da ye na ko. Na si. Kan te. Be chu nidang phat i vet diu ta chu na. Be chu, be tu nei nai lou ni, nang ne tu nai hi. Be tu na simpi ding, inpi sunga chu na. Tua pat a hi, be le tu hi, ama hi, kibui ding. Tu chu nei tan. Masanga be jong hi ana nei ahi, ahin, abe pan, ahin da phat na chu. Tu chunga hi, upa be ana kingai ahi. Tua hi ama in be hi, dei ama hi, in kipe ahile, insunga, an ko ham khat a, upa pa thong ko a, in kin ko a chi, insunga be a kaman kai tai. An hi sa, an na, chu, an nei ko ta tu. Hiche be le tu kiti hi, kon khat chu mo hina Meitei kom ham hina hina mo hina. Eimi te la chu. Eiho hi custom nei te kihi chi hin. Meitei kom ham hin kihi te. Leitu let ni amin, chutah le, bu hen lha ni amin na. Hiche jouse a chu, i u i nao chu, imo lang thei lou hi. La, ahin vai lou ding, ahin vaisah ding chu ipi ham itile, i tu be ho chu. Hiche chu. Be kiti ding ding hi, eima khel a, thingam ahilou le, eiman kin hi, i be pan a po na. Khonung le, itia chu. Adjust kibol tu, ita chan dia chu be kiti. Insung toh kinai, mi chung pha in chung ta le, sei jong, sei thim jep. Ahung pha in, be kiti. Eima i khel a hung ding ding hi ji. Chu, na kihol le. Le tu kiti hi, eihon tu iti le, masang te se ho chu, tu hi, ama chanu ngel ngel chu, tu la ahilou le, insung mi tu la an kima ho hi. Thi ni man ni le, pan a hi. Amaho chu, atoh in kitoh thei talou na, avaihom ning hol thei talou. Chia chu, gammang hi hi va, ti chu, chi jong le na, chanu te, ka bang lai, kiti chu aum e. Hiche chu ana mat le, atu bula ana mat le. Eima kikap hen lang, kihasi hen lang, ahilou le, kichat thei, tubul te ho chu, insung vai chu ana toh, ana toh chu, akin chu ache lhahna chu hichu. Hijeh chun, tubul kiti be kiti. Be jong hi, eiho hin be khat bou inei. Ahinla, mun dang a hin ve le be thum nei loi, be ni nei loi, hita chu um loi. Be hi. Salang, Tapu lang di dia hon be thum be li anei. Ahin a be neo pen pa chu, be neo pen pa chu tucha tah ahi. Be kihouna ding ama jong le be neo pen pa chun, adang sese chu ahin kou khom a. Aban ban ahung kihetsah. Chanu dohna ding hihen lang, ahilou le ki-inlutna ding hihen lang, ahilou le, kiphonna ding hijong le. Ka ong hi lai ve. Ama chun ahin vaisah ji a, tia chu, insung hung kikeu khom ji. Eiho hin, anu, be kiti hi, anu hi, ni nei chu aphamo deh pon, thum nei jong aphamo deh pon, ahin, alou thei lou a vang chu be khat nei chu, mihem hina custom hina chu, inte te hi ti chu, kasei lou ahi. Hijeh chun, tuni nikho hi eiho a dinga, insung jong, itile, Senpu teni tuna hi inpi nadalhah nahon chu hung hi ding ahi na, tuni a hi, masang lai ipu ipa ho chonna hi na, inpi kidalhah ni chu tuni chu hung hi ding ahi. Hijeh chun, tu le be ho toh nan sempi ding u teni, tua le avan ho jouse chu, tuna hi nangma in nakipoh ding, umcha velcha hihen lang, songpu hihen lang, hijongle, hena tuna hi nakipoh a, chomchen kiti pa chu nahi chu ahi. Tulai hin khantou dungjuiyin, mi khat chu ki-inlutna, sa kitha ahile, sum kan nong tampi pi um tan na, thil kan nong tampi pi um in, chujongle, ipi ham, mu kham nong kham kiti ho jong hi, masang lai ipu ipa chu, ichoi jong hi anom behseh, tulai hi, akijep mai na tampi hi aum ta. Meitei chonna ho in. Hijeh a chu akibol ho jouse hi, itam hana, akibol khel a le, ani hana khat jong chu lhase thei hina. Khat jong chu ana mu koi mai thei. Jong chu ana um ji. Adang jong chanu tampi inei uve. Pathen lungset in. Chanu hiche vel a tuna chan ho chu ivet ahile, kei bon hin kagel a hi, tua hung ho jouse, akihe tou tampi um chu hina. Hiche jouse hi ani kila han lang hina. Ama chu hiche a kona chu cha hi, ama kona chu hi, hiche hi, ti ho jouse jong chu kihe soh kei hen lang. Hile chun, dei um kasa ahi, ani hi, bepa vang chu um ta pon. Hijongle, insunga dinga upa kiti le, ei mipa kihi vangin, meilhou thusei ma le. Tangtah pa kiti le, ahi pentah chu, mipa kihi vang ahi chu ahi, kimopo jou lou ahi. Na, seinom um in, phunthang um in, pa thum lhah a chu, amani hi um nalai hon in, Pathen lungset in. Nangho a dingin jong nakisel nau, chutah le, nalil nadai a ding uva chu amani um nalai in na. Apa phamo ho jouse, amani toh nakijah tou va, nakisei tou ding u chu ahi. Hijeh a chu, ei hepa hiche ham tai ti le, akihou chu alungthim kahi. Tua hi hung kisei sao jep le, ipu uva hung kikhen ahi in na, ipa uva kikhen hilou, ipu uva hung kikhen ahi in. Insung kinaicha chu kihi nalai ahi. Hijeh a hi kipai thei lou, kikisah thei lou, kiki thei lou ahi. Napen masang u kiti hen lang hile, neokhat, Boilen vang pen, Senpu vang peng tan ti, Boilen a pat Noilangse kiti. Hiche sunga, nanu le napa umchan ham chu kangaito ahile, Vankhoneng le Sonthang hin human chu, jan hi jong chun, mi jal a chun kasei nom in, ahinla, kisei hen lang hile, lang hana sei dinga chu, keiho kin bolna nangho, insung thusei ni nang hi kiti khan te ta, kasei nom lou ahi. Pathen jal in, nanu le napa jal in, nangho hamphat nachang te, na, tin kate. Nanu le napa jal a hamphat nachang ahi. Nanu le napa in, thil dang ana bol hon pon. Cheng le lhan lang kilal bol. Pathen in ana bol hon, Pathen a kibulphu na le nei hon. Pathen a hung kibulphu jouse, kahet jouse. Amang a kachenna mun jouse ahi. Pathen a hung kibulphu hi kavet na hile, aga ju ho hi na, hin phasoh kei chu. Amavang in cheng hen lang, hou le lut hen lang, nei le lut hen lang hijongle, Pathen hin helou te ho vang hi, hoiya vai kithia, helou jouse hi. Hin tuni nikho hin, ka u teni, kon khat lou in ka u teni, Pathen hou chu, kon khat lou in, theida tina jong nanei chu. Nanu hi atao phat le, pung makhai lou le pung khat ti hi tao ji hi chu. Ahivanga, khodang nupi ho atam lou chu, Hatkhu ni hi atao sot behseh ta na, na phun loi lou na mo hi chu. Ahivanga tuni nikho hin kangaito ahile, hichu hin deilhen phai amin, ikenga elgam nom jal na. Hichu jouse hi, khonunga, Pathen in ken hung gim. Tun Senpu jong haosa hilou vang, insunga dohthei tum thei in um e. Boilen jong nahin, chutah le, Somin jong. Napa hin insunga nangailut jal hin, achapa hung pen, iphung nunga naputsah ahi na. Hiche jong hi phattheina nasatah a chang kati chu. Hijan ho hin, ama sanga upa chu tampi tah chu ma chu ahi na. Ahivanga acha aphung putsah um lou pi chu. Ama saokhena pen hi chu, ama hi, phung sunga dinga saokhena, na kio a dinga chu saokhena ta chu, aneo pen a phung pen tina chu saokhena. Phung sung hung kilhou phat na hile, masang lai pu ipa chu phung sung hung kitoh khom a kilhou le, ama hin, pi a, aneo pen na, hiche saokhena kiti. Hiche chu, napa hin, an pu ngailu. Acha neo pen, pu nan pu sa na, ka kipa. tin. Hi la ka phatthei boh in na. Ama chomcha in ahinkho la chom ham. Ama phatthei boh in. Kan pu. Phung a ngailun, kiloikhomna ngai. Pathen a tahsan in na. Hiche hi ama ding. Amang poi. Tuhin um hen lang hile. Nikhat na, Jammang toh ka kihou hen. Mang, tuhin napa damna lai hen lang hile. Kipah taman ti na, ahinkho nom in ti na kati. Eo sei hi. Tua hi, kapa hin, athi kona uisa ngaichatna, hila thi tabang ahi na. Tuhin kapa hingna lai hen lang hile. Muanleng chunga katou te ti chu. Alunggel chu kati hi. Tun jong, nangho jong. Nahin gel ding u chu, kangaito ahile. Napa chu hingna lai hen lang. Iti, na umsah diu em ti chu. Nalung a chu nangaito diu chu na. Mo ti ho jong chun, katepu chu nahing hen lang hile, ti chu nagel ding ahi. Hijeh chun tuni hin insung mipa aum talou vangin. Chate ho. Tuni ama chu man lang hile. Kipana mitlhi a houlim in kati. Hena. Tuni hin ama hi man lang hile. Amitlhi soh teitei ding chu. Chu mitlhi mantam kipana mitlhi hin kati. Hijeh hin. Chate ho. Damthei uvin lang, vangpha uvin lang. Katute ho jong. Dam uvin tin, vangpha uvin tin. Insung hi, mo in, khaila in, pi khat hen lang hi, akikhen thei kihi nai poi. Hijeh chun. Tua hi, keima hi, napa paneo le, kei hi, thinglang hi lang, pa ti ding hi, nahin hol mo ding ta chu. Nangho chunga hung chu le ta chu. Pa nahi na. Nangho chunga hung chu. Hijeh hin, hung to. Ata chu, pa nahi pouve kati nahi pouve. Tua hi, keiho hi kahung ti uva ahile, pa dinmun nan. Hijeh le, tua keiho, keiho lunggel hi, nathom hao ding dan. Kei ta hi, kei kathom hao chu. Kachunga kadoh ding aum talou jeh hin na. Pa ti ding ahilou le, ti ding, ti ding hi kanei talou phat na hi, kei hi nasatah a kathom hao chu. Hijeh a hi, kasei khel khat um a le, kacha chu, lhaset na. Kabol khel khat um a le, kacha chu, lunghang ding ham. Ti pa hi, kachunga pa na hi. Pa hina dinmun hi, ahah mama jing, ahilou le, kei hi, kahung mo phat le, nangho pa hi, hina dinmun nahin tup ding ahi. Hijeh a chu pa hina dinmun hi, thil bai hipoi, ahi e. Chate ho, hijeh chun, tuni nikho hi, kangaito ahile, phat mantam um kasah in, kipa um jong kasah in. Sente nupa hi, tuchung, navaikon, navai, kivailhun ho hi. Ipu te hovin jong kilom tah in hin bol uvin hina, kipa um kasa mama jeng in. Eiho jong ivaikon u chun lolhing tah in ipon uvin, ama jong, amahon jong lolhing tah in hin bol uvin. Kipa um kasa mama jeng in. Ahinla jan hi chun, sakong a chun thil neo khat, akicheh lou khat, ti chu, na upa uvin ahin pol. Hiche chu, jan hi, samun a chu ana sei ding ahitai. Jan hi samun a chun, hiche hi ahile, hina, sakha chu alhing poi ti hin ama hin, ana kon cha kei hen lang, bepa toh chun, ana ding hen lang hile, jan lha kasa chungchang thu a chu hina, hiche chu, sakong a chu, kisei lou ding ahinla, ama, ana nil jong pa chun, ani khat ahile, sa chu ani ko ti kati chu. Min ama abol ahi phat na chu, ama bol bol na chu, ani kiche hi. Asei le ma chu. Custom chu ahile, custom chu, alhangpi a chu, hung soh kei ahi. Ahin, ama bol bol a chu, ani kiche hi chu, alen pa chun, amosa in, ahinla chu, jan hi chun, sakong chu, akisei tu in, chu, eijong, kilungdampina, ana kinei a, athu chu hung kisei tu, ana chu kilungdampina, um ahi tai. Hiche hi, Hiche uva na upa ven asei chu satha chu hitabang ahin, hiche hi tukal nung lama le nahon, kei kajao louva nahet nom ahile, hiti ding ahi ti chu nasei ta chu ana. Hiche chu nakihet uva nakimelchih u chu hiding ahi. Nung lama le koiman hiche hi inungsei uva, lungdam mopina hina, lungdam mopina inei u ding ahi. Jana chu sukun kula chu kisei chai tai. Chun le mi chapang in ana sei a, mi khat in mi in lungmo sahna chu nei ding ahi. Chu ahi, sei ta chu ahi. Akichai chu kichai tan, jana chu sakun muna kisei lha a, haosapa ma, nupa ta chu, kinei tai. Tuni nikho hin sei ding, bol ding, vet ding chu, behseh pon bol ding, sei ding, bol ding tan, pe nu a kipe jou tan, kikop ding, kikhat jou tan. Chu jouse hi insung mi upa in ahin sei a, ahin bol jouse, ahin sei u hite. Tuni nikho hin kisei ma bangin, ka u chu dam nalai hen lang hile. Tuni nikho hi akipa nalai hin, chu ijou seh chun, kalung hin asulang kei chu, aumlou chu, akikah a jong, aum ding chu, jong chu ahi. Tia chu, tuni nikho a hi, bol bol itoh ho jouse hi, keiho lupeng te ho hi, ami lhom chu kihi na, ahivangin akihou poi. Tua jong hi ahung lou tampi um lai chu na, ahivanga chu, itu ti jal uva hi, mi hina, kiti le, insung pachanna chu inei chun, tuni nikho hin akihelou jong tampi um ding ahi, tua kasei ma bang chun kisei ngan ama hi chi, ama hi chi, ti chat chu na, kihet to an hile chun, he ding ahi. Chula, nam thei ta tin, an ne tui don, vaisatna ho jouse chu, lim tin, ni ma ho jouse chu, tin. Sa chu ya nang chomcha thong houlimna. In neipa chu kum lou ta, tun hung hung. Ama jong asei lou ma le, in ding ahi, asei lou ma jong le, ama jong. Lim tin, keima hung hung ni chu tante, asei chu ni ngai ni. Pathen dinga eipui Pathen thangvah in lang. Tuna jong, anu le te ding hin, kapi ma kanu na hin, chuteng le kanaote, na hin kin chuteng le, pi khong pi chat. Ni ni le khong boi ni ni chuteng le. Sunga, nu bang, ipi bang bang a, hung pi sin, ai, Hitabang hi bol nom lheh jong, akichen, akihahsatna hile, imacha kibol jou pon na. Ahinla Pathen, tunia, ei kham kham a bol jou dinga Pathen in, hitabang nei le gou, sum le pai, bol theina, mo theina, ipi theina, pa Pathen in ba na. Chule, nu te ko dam, pa te ka cham te le, pa se na. Pa se, ila wa, pa ti na, ka hu ni jong hi, aman tama tama hin na. Hethem lou, het pon ti mi mai mai hin, ha ka, ka mai, pai tai ge le. Tuna ka jing thei chu hin na. Ian tun, kei tun hin, jingkah nilhah dingin, jingsun jansun neilou hita le. Senpu chu hin bol kibol jong le. Kei tun ki surrender mai. Umdan chu kati na. Ahivang le, tunin Senpu in kin adei bol nom hen lang hijong le. Ama chu nei, la le hen lang hile na. Ama chu kei chu an nei kha le. Ama chu kin. Thei lai hin na. Hitia chu thil um le le, ahin na Pathen in, ahi kham kham in na. Aman jong abol jou thei na. Pathen, Pathen in. Kei jong, hiche sa, kan chang, itu i chate ho, insung mi themkhat, u le nao ho, ngailut tah kikou ho, ahung uvin, ahung dinga kilom tah tah jong, a-on lou jeh a hung lou jong, kan ti amen na. Hung nom a hung, a-on lou jeh a, adan lou jeh a hung lou jong, kan ti jong, um lou. Chule, min pha dinga lom, ahi min pha khel jong, kan ti jong um ding na. Ho jouse chu, khonung le, hiche kin nia, min pha bol. Iti vai le chun, athing jou khun cha kin khun. Hia chu, athing lou ngen a kihi in na. Isei dinga lom tah khat jong chu, isei lou le mi khat chun nu mo na sa. Isei, eima sei dinga kilom lou tah khat, isei kha jong chun, chong chun mihem lungthim a khat te in na. Mi lungthim a min, achin jing kei thei khat chu. Thusi khat, min kisei kha mai. Kei jong hi choi jouse chu Pathen mina kingaidam diu ahi. Pathen mina kingaidam diu ahi. Keima mi upa khat hina umna chu, kabol dinga lom umna chu, kabol jou lou, katoh dinga lom katoh jou lou tampi um hin na. Hiche jouse chu nei lou lou, ji jong hin tin chu kit le, i nei lou jeh jong hin, chukit le i mol jeh jong hin. Thil tah sei ding chu. Tuni kisei hen lang le, hiti ho kin ahi, ka di ka da a kijao a, i di i da a haosa touna kitou na. Chu ahi gel a ahile, ka lungthim chan jong khat anop mo jin. Kei chu ka hina jong ahi pon, i da haosa kitung a, ani ahile, upa, hitia um na jong na chu, i pate chu, dam thei hen lang hile. Ei loi ho hi kingol thei thu din lai na. Tuna alungthang ka thei poi, achoi ka thei poi. Ei ho hi pate ho, an dam sot lou jeh chun tuna hi, ahi dan dan a. Mi. Ana gel a jachat ama um na. I jachat jeh a chu, eima in kibol thei ngai. Pate ho na sasa a kibol ngai pon na. Pate ho chu anung talou jeh a chu ei ho hi. Alou thei lou a, thing um louna, gu kimang tabang ahi. I khat nu le. Ama chu ken jong, ka sei dinga lom lou. Ka sei lou tampi um ding. Ka toh dinga lom na. Sum le pai hi jong le, ka poh ding, jan ka poh lou le, tampi um chu. Ama chu jouse ding a, tin. Chin ding tin. Kipah in, Pathen in. Enga le, Sempu damna tin. Kasam dungjui in, kipon uvin, kipute uvin, kipah tah in, in lhadoh uvin na. Na chu amahon jong, thil jouse chu, hoi, tadi hen ti vai le. Jan hi thu chu, neo kisei tadi hen lang le. Saha chu na chu, neo cha cha in tha pi va na chu, saha ni kipu sang va chu na. Ni ta han pu, in pi va na, chong chu, a phai vo kit na lai se ni. Ani sa jan tha pu le, na vo cha ne ve ta kidha thei pon na. In kasam an bol. I kipah uvin na. A kia jong mi in su tho tho uvin na. Ka mo chu ma jong pa thu sei uvin. E jong chin an sei ta un tin na. Ka sei ta. Kan sei le. Mun sei ding. Jouse ja hai. Jouse chu sei tan. Na sei hon tan. Thu hi. Keima ka sei chu hile. Ka kipah uve, ka kipah e. Inu teu tuni chan geiya, inu thum hi dam le le a um uva na. Tunia, amonu kilha na sa, ka thei dinga um u hi na. Jong Pathen thangvah man lang. Chukit le achate keiho chan jong, um na jingsun jansun nei louva, anam louva tunia, a unau hijat toh, an nekhom thei, nekhom ding, a unau te toh, nekhom kham, eina pe jeh in na, Pathen ka thangvah na. Le, chu pi han, chu sei nom tin, sei nom, sa chu kha te ki pe. Ka sei dam ha. Ile. Bering tin le. Deisa. Nidang lama ni ko tang ti su. Painting. Painting. Deisa sei in na. Wai. Ti jong, ti hol dan, ti dan jong, ti hol. Ti hol tu masa, na hol le, sa le, ti hol, na ti le, ti hol, na. Na deisah mo, tu mo sei le chu. I bol thei na. Na deisah mai lo. Am ta han nangin na kin bol ni. Na hol dan. Heta na ki. Ya, kan ni ta na ki. Na he na. Ni lo bia se cha bia cha na. Ya ka sa na na. Hoi ding chu yem ti le. Ni ko. Ni sa na. Ni. Yamcha, tuna, kaisa, i a pau, na nunglon. Chenna jong la hi, kha hi la ka cheng ni ti. La ka cheng ni ahin, jong le, chenna chu, ka cheng ho ti si si, kha hi si. Chenna jong ni ha ta le ta sa ba. Na, a ke, ai le. Chu. Nung le, na ti nung le, na chenna jong la, na chenna sunga chu. Ki ho ni ho ba. Pha la sa vang, sa tha jouse, pha la sa vang chu. Sa sa ba, so ma um ding. Pha sa, na sa, chu, pha la sa, na ko sunga chu na, i ma di na ya chu. Chi vang chi te te den, na. Koi ta vang ki tha jouse chu, na ko sunga ki tha jouse chu. A sa lo ho ba ka ti ai pui. Ko sunga an tha wa, sa ha hung ku si si chu nang. Hung khai sa. Chi de na chi, mai de na. Bol vang hi, kon kan ka he kha poi ti. Chi he kha lo chu, a chen na cheng da lo ni a lo. Chen na gi na ki tu lo na. Ka sun na ki tu pai. Ya tu na ki na tu. Ka chen. Ni na nau tam ta. Hung khai ya ma na chen lo ma ya tu. Ni na hung ki khai. Asa ba he ti na ka ne, a ti na le. Ni. Ti jong le. Se ti lo se wa ki chai tan na. Mo ni lo se wa ki chai tan. Nga se wa ti mo na. Ti sa ti tan ti. Ka se ni. Le, i, tong kyo lim ta tong. Kyo. Ta chu, thang ko. Tong ti. Na, nangma hetpi ngai ta. Nang chu ta koi kilhan lang jong le, nangma hetpi ngai ta. Na, thu chu, na. Na het lou khan, na bol ma hi le, hiche hi, custom hi na chu. Ti chu ve la ki ga ti chu om chi. Hichu, haosa hetsah louva na tong ti, hichu chu haosa nuisat na ti chu. Chu na chu na. Hichu chu hin tin hichu ta chu na. Chule, tua hi, ipi ham, pu pau ting te, Sengam hi, aji nei ding in, aum tapon na, tua jong, nanu jong, adam nalai in, aji nei ding in, aum tapon. Hiti lang hile, Sengam koma solkam hi na kilah hon ta chu. Hichu, haosa dinmun khat ahi phat na chu hina, solkam hi na kilah hon ding, tua hi. Hi lagao jouse nangin na pu hon ta. Athil chu, tuin, kisem na hile, Sengam in thina bang hin nge na hile, abana chu hung hin ta chu. Na. Ahile, Sengam in, ana pe lou chu, Lhunthang in ahin pe ding chu, thil hah khat hi chu. Anam lou vang hin na hile, Lhunthang na pe ding chu. Hijeh a chu, solkam na la, na sim tu san tai. Tuhin, chenna gena kitu hi hen la hi jong le, hiche hi, ahin na chu, ngai e. Chenna gena kitu man la hi le, phone nam lai na man, um tum nam man lai hi hen la hi le, hiche hi, la no a bol mai tai. kasei, kahin sei lou ahi hen lang. Ahile ijeh a isei u, ikhosung umdol, umdol kiti hi. Nang hi, pian akah kah le, donjap nejap jong chu nahi, chule loi le pai hao le nang jong. Nu kasei ma bangin nang hi mihao khat nahi. Nanei, neitam hi chu. Mi hi khat nahi chu nang jong, social media khat nahi. Hijeh a, tulai a hi mihem in ipi ham akidou ma kiti chu. In ve na, ham na, ham pau hi, mihem a dinga hi, apha pen jong hi, akhoh pen jong hi ahi chu. Tubangin, Senpu ho, adang ho hin, ei, nang, nalusang kaboh keh ra, atoh kapen a kadel doh ti jongle na, nalou chu. Ahile, khochaga ho dang ho hin na, ei, nalou chu. Nangin, khochaga khat chu itiham a chang khat nahou khel a hile na, mi lhase thei na, mi nu thei chu. Hichu hi, hichu hena nati. Adin chu nan thu ahi. Nang chang nasei khel chu mi a dinga. Jisa ma chu, isei san, hei, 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 hichu chu dale naphal poi, hichu chu, chenna gina naphal poi ti lou chu na. Hichu, chu. Mihem kiti chu, khocheng khat vengcheng khat kiti chu, aita Meitei ho haman um lou kahi kiti thei lou chu. Nang asei ding bang chun, khorang hung kihal ding chu koi a hen, ineo lai khorang nop dan dan chu, pol hung kihel e kati na. Hung kihal ha phat na ta hi. Kinungchen thei dia, kinungchen thei lou, kihe talou chu. Na, manga mat, manga jong mat pha talou chu. Talou. Ya chu. Chen khat, chen khat kiti hi, thil nom ahipon. Ya chu. Na kigel a jongle, jan le, na kigel na chu na imu lou na tam lou ahi ding. Nalup jongle nalup thapi, bu naneh jongle naneh thapi. Jongle, tol le tol a nache jongle nom sot thei lou. Nakhosung nadalhah thei lou, hijeh chun mopo khat nahi. Chate nate, kiti le, hiche chu neocha chu na. Khosung vengsung kiti le lentah chu na. Khosung vengsung, kho le veng nan hung them a. Khonu khopa chapang hi, khonu khopa hi ta. Khosung vengsung nan hung them a. Ni na. Kho chu, achang a sei lou a chu, khang ding hi. Nangman sana dangka ijat sum han na hin chu, athil, athil lou le, phachom lou chu na. Kamchang pao. Ham pao nun la khanan chu nan hui them a hi, la kho chu sana soh hi. Kho jo hi, chen na, chen na, chu amin. Khan, na, kisem na hi le, ma chu, hil na vang chu hi poi na, um dan chu kasei hi. Wan, hil na ti na thi, um dan chu hi chu hi. Tuhin, tam nei ding. Cha, numei nahi ding chu. Tampi tah nanei chu. Pathen, Pathen na bou a na. Lung chang chate, nang chate, ei chate, nang a hung ta chu. Chate tampi tah nanei. Anei thi. An kong tao na, an kong tao. An kong tao na. An kong. Taona mang ding uvite. Taona mang ding, je, namun cha Pathen na ja bol chit te. Van le leiset in sem a keima ho jouse jong eisem uva tuni chan geiya. Neh le don kijon khom thei nalai le pi le pu kihettona kin ho bol thei jing nalai nei koi nau chunga nahin kipa thu kasei, namin loupi kathangvah nei. Tuni hiche insung nangman phatthei naboh a, u le chate ho hitoh nehkhom donkhom ding abolnauva, hiche a ana ding ho jouse a dingin jong thisan le phe le vava panga, athenglou jouse nangman nasuhtheng a, phatthei neibohpeh diuvin, ka Pakai u Jesu Christa min in kahung tao ahi. Ilei hin nikho, nikhat ni tengle hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilhagao. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou diu. Lei hin nikho, nikhat ni tengle hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilhagao. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou diu. Chungvan in mun nom ilhun ni teng chule, tonsotna nop isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah dingu. Chennau leiya lhahlel thei ding ima umlou. Idalhah diu inei igou lamsa chengse. Lei loupina hon van chunga mun anei poi. Khut a sah lou khopi Pakai in asemsa ume. Sei tan. Ha, ka sei di. Ha, ka ta sei di. Tuni nisim 16, alha, lha 12, kum 2024, Pi Henga Sempu loinu, sakitha, sahap khopna jing, atu acha ngailut chang in kitoh dela an kong a um pet na jingkal ahi. Bathano mun, Pakai in mun asem jou tai. Nikhat ni tengle eiho jong puiya hung ding. Leiya mun neilou le lengvaiya umte ho, ilhandampu angsunga kipah in leng tauvinte. Chungvan in mun nom ilhun ni teng chule, tonsotna nop isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. Tanglouva isah dingu. Chungvan in mun nom ilhun ni teng chule, tonsotna nop isah diu. Ngailutna sangpen a eingailupa melmu in, galjol a ngai isah diu. tanglouva isah diu, galjola ngei isah diu, tanglouva isah diu. Tuchan eipui kabel Pakai nang bou nahi. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, naphatna le neikhotona aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsa aneitu in neikai hoi le, golse changse ho kon eiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi.